Bore da gyfeillion a chroeso I Prif Gylch yn sioe Cymru a'r bore diwethaf. Bore, Dydd, and Gymraeg yn Gymraeg. Very warm welcome to you to this sunny, very sunny Mainring on this Wednesday morning, and you've been enjoying the wealth of a breed of Welsh ponies and hogs. Felly, gwybodaeth, for your information, as you're aware, all the seniors of the D's and the A's will be judged this afternoon. And the junior sections on Welsh ponies, section B's. Ac yn tywyd ni drwyddo'r adran A bore yma, mae Rhyddian Davies sydd yn rhaid siŵr bod yn cael y canlyniadau a cael popeth yn y drefn. Rhyddian Davies will be taking you through the section A this morning, and they will be judged on the BBC side of the main ring. Yn y canol felly, mae'r Cofiau Cymreig, yr adran B yn y Cofiau Cymreig, ond gyda ni nôl gyda ni Lenny, mae Mr Dai Harris yn mynd I dywyd chi drwyddo dosbarthiadau bore yma a We have back with us this year, gentleman, Mr Dai Harris, and he'll be taking us through the Welsh Top Senior section this morning, and of course he'll be back again for this afternoon. And at the far end, in the member centre side, at Cnolfan ar aelodau, bydd adran Merlod, sef yr adran B. Section B will be judged on the member centre side, and taking you through the section B's both today and tomorrow. We have Aaron Lloyd, and assisting them here in the box is Mary Jones. So I will hand you over to the very capable hands and enjoy the sunny built wells this morning. Good morning, bore da to run our Wednesday, and as we'll see in the first class of today. Noddir y rhaglen hon ar S4C gan Goleg Glyllifon, un o gampysau grŵp Llandrillo Menai. Wrth i'r cloc basio 8 o'r gloch y bore, mae'n bleser eich croesawu chi gyd I drydydd diwrnod y cystadlu yma yn sioe Frenhinol Cymru yn Llanelwedd. Di Mercher, diwrnod mawr y cobiau. Ac yn dilyn traddodiad y blynydde y prynhawn yma, fyddwn ni'n gweld y prif gylch sy'n o'n blaenau ni fan hyn yn agor yn gyfan gwbl mwyn croesawu'r meirch hŷn I gystadlu. Ond fel y gwelwch chi, peth cynta bore yma, mae wedi'i rhannu yn dair.
Eto heddi, wi ddim ar ben yn hunan. Mae Rob Jones yn gwmni fi peth cynta. Croeso ato ni, Rob. Diolch, wyt ti ddim yn saff wyt ti'n anw ti. Mae'n rhaid carwyn, man. Yn union. Diolch beth amdano chi fyd. Ac yn cael sioe dda hyd yn hyn 2023 yn diblesio di. Un o'r gorau yn y farn ni ar ôl yr claf Covid. Fe welon ni ambell i flwyddyn bach weddol tywel. Ond na, flwyddyn hyn, mae fe nôl gyda bang. Odi, ym mha ffordd wyt ti'n gweud ni? Nimerau, safon, a'r dorfyd, wi byth wedi gweld cymaint o bobl amdano'r maes yma. Mae fe'n llond i hot. Mae bobl o'r wlad hyn a digon o bobl tramor wedi ddod i gael cipolwg ar y ponis Gymraeg yma. A mae'n ddornod mowr i ti fel un sydd a'i fryd ar yr adran B. Heddi yw'r diwrnod cynta le fyddwn ni'n croesawu yr adran B i'r Prif Gylch. Ie, y cynta o'r ddoi ddwrnod wrth gwrs, yr adran B. A fe welwn ni'r cyfle ifanc yn yr adran B. Ond ar adran A, ar adran D, fel welon ni ddo, cyfle ifanc ddo, ond heddi yw amser y cysig a'r merch. Ond i ni'n dechrau bore yma yn canolbwyntio ar rhan ogleddol y Prif Gylch, le mae'r adran A. Y merlod mynydd Cymreig wedi dechrau'r cystadlu, wedi dod o'r cylch casglu mewn fan hyn. Yr cesig gwag neu'r adfeirch, 4 i 7 mlwydd oed sy'n cael ei feirniadu a'r beirniad yn y pinc, yn edrych yn fendigedig. Mrs Julie Perrins o Swydd Efrog, di cael dornod prysur iawn y ddôn yn beirniadu. Fe nath i waith da, mae rhai gweud i'r Brydfa Heaton, fel o ti'n gweud, o Sir Efrog. Oedd sawl dosbarth da gyda hi, a digon o ddewis yn y diwedd, a gweld ebol 3 blwydd yn cael ei goroni fel y gorau o'r cyfle ifanc ddo, so fe welwn ni fe to heddi, amser fe ddewn ni'r prif bencampwriaeth. Ond am nawr, y cynta o ddoi ddosbarth casau gwag neu adfarch, mae yna un oedran, mae'r ponis yn gofod bod o dan 7, a wedyn bydd y dosbarth nesaf, mae rhaid o fod dros 8. Ddoi ddosbarth, achos mae'r adran hyn yn gallu bod, mae'r dosbarth hyn yn gallu bod yn boblogaidd iawn. So maen nhw wedi rhannu fe wrth oedran. 19 yn y dosbarth hyn ni'n gweld o'n blaen ni bore yma. Ac o'n i'n trafod ddo, Rob, yr adfeirch, ac cymaint o gynnydd nawr a phoblogrwydd sydd gyda'r adfeirch. Holl bwysig, achos ti'n gwybod fel beth sy'n cael ei geni hanner gwrw a hanner y mercher, wrth gwrs, a dim pob un o'r merch yn gallu bod yn falch da. So mae'n bwysig bod yna adrannodd a pwrpas i'r adferch hyn. Maen nhw'n gwneud gwaith diafyd. A ni wedi gweld sawl un yn y cylch yn ddod, mae'r gyfle ifanc wedi cael ei torri, fel ni'n gweud, yn dyfed, os dim ffordd arall i weid e. Ond wedi cael ei torri a paratoi erbyn gwaith da. Ond mae'n dda iawn bod yna ddosbarth iddyn nhw gael i gael ei dangos. Ie. A mae'r gymdeithas yn rhoi lot o gefnogaeth nawr. Mae nhw, os mae yna bob sort o wobrilion i gael, am bob oedran, mae fe'n fyw yr adran hyn, mae rai gweud, mae'r adferch yn bwysig, dim wared yna beth sy'n cario rhan fwy o bobl trwy bywyd. Felly'r cesig gwag a'r adfeirch yn cael y cyfle i fenni llygad Mrs Julie Perrins, y beirniad am y tro cynta, a mae hwnna'n bwysig iawn yn dywe, yr cyfle cynta yna i ddal llygad. Bron y bod ti ddim eisiau'r beirniad i byd o dy anghofio ni, byd o gallu anghofio ti. Na, mae'r amserlen yn eitha teit yn yr cylch hyn. Ie, does dim lot o amser, fel welwn ni fydd bob poni yn cael trot i flan. Y beirniad, a dyna beth yw yr amser bydd hi'n goffod dewis. Oeddi we'n cael aros mewn, neu falle cael ei dwlu mas, neu oeddi we'n dod i'r cynta, i'r llinell fach cynta yn sy'n o'r bwysig yn y dosbarth. Na, ac dod i'r cylch beth cynta yn y bore, wedi trefeilu'r poni i'r sioe, mae fe'n gallu bod eitha halad ofan yn o'r cyffyle yma, ond mae gofyn bod nhw am cadw i drad ar y llawr, gwrdd trot a dalai llygad i. Am beth wyt ti'n credu fydd Julie'n edrych yn benodol o, a ti'n pwyso mesur, cesig gwag ag adfarch? Ie, diddorol iawn ddo. Wy'n credu mae'n edrych am rhywbeth sydd yn gallu symud. A dyma bach o hyd cario'r cyfrwy to, mae'n edrych am rhywbeth archogaeth.
Felly, ti lan i chi nawr, mae dosbarth 15, casau gwag, nid adfod 4 i 7 mlwydd oed. Dydd Mercher yma yn y sioe frenhinol, mae'n ddornod enwog o ran y cobiau. Dyma'r disgwyliadau gyda'r rheini sydd â'i llygad ar y cobiau Cymreig yr adran byddwn ni yn croesawu y meirch mewn i'r Prif Gylch yn nes ymlaen y prynhaw yma. Ond y bore yma mae'r cylch wedi'i rhannu yn 2. Ac fel arfer, mae 'dy fi gwmni yn edrych ar y cwbl, Rob Jones, croeso ato ni, Rob. Ie, diolch yn fawr ti. Da iawn. Ac clywed bod 'da ti gwmni o Awstralia ar wythnos yma. Ie, wel, jyst dim neu gydres, mae'n credu maen nhw gyd yn aros gyda ni. Os maen nhw rhyw ddeg yn aros gyda ni, lot o bobl wedi dod i fel yr adran B blwyddyn hyn, ond fel arfer yn y sioe frenhinol, mae digon o bobl tra môr yn trafeilu draw i gweld bob adran. A pleser gweld nhw, Mafyd, pleser gweld nhw. Os, mae lot o bobl yn dewis trafeilu nawr i'r sioe flwyddyn hyn. Ond yr adran B sydd â diddordeb, ond fe ddewn ni nôl i hwnna falle. Wi'n gwybod dy ddyleit Stori fach yn dod fyna. Ie, dy ddyleit di gyda'r adran B. Yeah. Ac fyddwn ni'n gweld yr adran B nes ymlaen, achos dyma y diwrnod cynta lle ni'n croesawu nhw i'r Prif Gylch. Ond ar hyn o bryd, ni'n canolbwyntio ar ochr ucha y Prif Gylch yn y gogledd fyny, yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, a'r cesu gwag yr adfeirch 4 i 7 mlwydd oed yn rhannu y dosbarth yma. Mrs Julie Perrins, oedd yma ddo, ac bydd hi'n beirniadu ddo nôl heddi yn beirniadu. Ac braf gweld yma ni, Julie yn y pink. Yma hi, ie. Braf iawn gweld cyment o fynd a cyment o gefnogaeth a bri nawr ar yr adfeirch. Yn sicr, maen nhw'n holl bwysig, mae rhaid gweud. A mae rhaid gweud wrth gwrs yn y blynydde cynt, oedd yr adfarch, oedd e fel bod e ddim byd yn maria fel march neu caseg. Ond fel o'n i'n trafod yn gynharach, mae'r rhan fwyaf o'r gwriw sy'n cael ei geni yn mynd i gael ei torri. Maen nhw rhwyddach, ti'n gwybod, march yn gallu bod tipyn o drafferth. Rhywun sy'n briod yn deall ni. A ti'n dofi nhw wedyn, dwyt? Wyt ti yn, ie. Wyt ti yn, oed. Ond, a maen nhw rhwyddach i farchogaeth neu ddangos, wrth gwrs. A pleser gweld bod na ddosbarthu i gael sy'n dangos. Ceffil bach hyn yn mynd i ddalad llygad, Julie Perrins wedyn ni. Mae'r symudiad oedd hi'n edrych am ddor beth yn rhydd a symud mawr ti blaen. Neu beth welys ti fel patrwm gyda Julie ddo? Pawb yn cyflwyno cytuno, oedd na batrwm bach i gael, oedd rhaid bod e'n gallu symud yn bendant. 19 yn y dosbarth yma, rhwng y cesu gwag a'r adfeirch. Ie. Yn ogystal â'r symudiad yma, wyt ti'n credu bydd hi'n wylo am rhywbeth penodol? Ie, wy'n credu mae'n edrych am rhywbeth, a tyma bach o hyd, rhywle i rhoi'r cyfrwy, wrth gwrs, bob ceffil, poni Cymraeg, neu ta beth yw e. Mae gwaith dyle fod jobyn o waith gyda fe, os yw'n tynnu gerbyd neu cario rhywun, wrth gwrs. Mae eisiau tyma bach o le yn y cefen a yn y canol, fel ein gweld fan hyn, bod ti'n gallu rhoi cyfrw a bod e'n gallu dala person, ynddo fe. Ie, na beth wi'n meddwl, sy'n ni'n meddwl i de, ond pwy sy'n gwybod, ynddo fe, o'r pellter, na beth mae'n disgwyl. Ie, mae yna bwrpas, bod yna bwrpas. Ie. Felly maen nhw'n cael y cyfle cynta i ddylai beirniad hi. Maen nhw'n gweud, ti'n cael ail gyfle i wneud yr argraff cynta yna, a mae hwnna mor bwysig ar y dechrau fan hyn, bod ti bron a bod ddim eisiau bod Julie yn gallu danghofio ti. Ie, yn bendant. Dyna beth wyt ti'n moyn. Dywe beth o hyd yn mynd i'r plan. Ond mae rhaid bod hi'n cofio ti am y bwrpas ffrind. Dim y beth rong, ac effil y rhydd o redeg yn bob man. Na, ond does dim lot amser rhyw hanner munud sydd gyda ti. Hanner munud sydd gyda ti i ddalai llygad i. Felly pob un ohonyn nhw yn cael y cyfle i gael y tro cynta o gwmpas rhan o gleddol y Prif Gylch gyda'r Merlod Mynydd Cymreig, ond tipyn mwy o waith o flaen y beirniad, Julie Perrins. Felly o'r beth wyt ti wedi weld hyd yn hyn, Rob? Wedi dy blesio? O'r adran A? Wy'n credu mae digon o ddewis gyda hi, wedyn ni, digon o ddewis. Mae'r cesu gwag hyn yn disgwyl yn dda.
Mae fel bod bobl yn paratoi, ti'n bod, y cysig gwag ar adfarch nawr i ddangos. Blynydde cynt oedd e just fel rhywbeth o ti just yn dod mewn, dod â fe o'r car, twli fe mewn i gael diwrnod mas, ond mae'r safon yn gryf iawn, mae rhaid dweud, a mae'r symud yn arbennig yn y dosbarth hyn. Wi ddim wedi gweld un sydd ddim yn symud ar hyn o bryd. Ac yn dangos mawredd yr rhai sydd yn tywys, y sgil sydd i fod yn dywysydd. Odi, o na. Pob parch i nhw, pob parch. Penny down Alan Shee fyna. Coed y llan swynol nesaf mas. O'n i'n gweld bod Mrs Perrins yn dewis bob lliw, ddo. Oedd yna balamino i gael, oedd bythach tywyll, ti'n bod, dyw'r lliw ddim yn mynd i fod yn rhywbeth mae'n edrych am, ond tipyn o gwytholeg glas mae heddi yn y dosbarth cynta. Felly'n canolbwyntio mwy ar ffurf y geffyl yn y Dyna beth bydde fe fod fyd, ie, wir. Julie Perrins, wrth gwrs, wedi bod cael digon o lwyddiant fe oedd hi'n brif, bencampwr yn yr adran gyda caseg gwag. Yn y diwrnodau oedd caseg gwag yn ddim byd yn y sioe frenhinol, ond fe ath i mlaen o dan y berniad Jocelyn Price, brydfa Courtway, neu Cewsop, i gael ei gyronu y gorau yn yr adran gael ei dangos gyda'i mab Will Perrins, oedd e mewn potsyn fach oedd e, rhyw grwt bach oedd e wedi dala calon pawb. Ie. Ond fe oedd hi'n dangos, ti'n bod, bod hi digon dewr i ddewis caseg gwag, so falle neith i fe, ti'n bod, hi gath y gorau yn pyrnu, falle roedd i'r goron i gaseg gwag neu adfarth heddi, so ti'n gwybod? Da. Bydde ti'n gweld cyfnod le fyse y cysig gwag yn cael adrannau hunain ac adferch yn cael adrannau hunain? Mae yna un i gael. Ar oedran yma? Ie, mae yna adran arall fe gath ei ddala neithwr yn Cylch y Cyffyle ar y maes, yn rhywle arall ar y maes, a dim ond yr adfer sy'n cystadlu fyna. A mae hwnna'n beth da, fe do'n nhw'n llond dosbarth yna. Bob un o'r adrannau y Cymraeg. Achos, wel, yn yr adran gwad, fel wedyn ni'n mynd i weld heddi, yr adrannau magu, mae'r adferch yn gallu cystadlu, fel ni'n gallu gweld, ond maen nhw'n mewn ar cysig. So mae'n adran ar wahân iddyn nhw a gath ei redeg ddo. Nawr te, dechrau dewis, mae pawb wedi cael. Trot i flan i'r berniad, Julie Perrins. Ti'n gweld nodweddion yr adran A yn glir fan hyn yn dwi ti pen pert. Pen pert. Ie. Ond mae yna gysig da yn y dosbarth hyn, dim chwarae. Fydd hi'n anodd ddewis. I ni'n gweld yr tywyswyr ac wrth gwrs heddi byddwn ni'n gweld pencampwriaeth y tywyswyr hefyd yn nes ymlaen. A digon i trafod fyny yn dos o ran gyrfa ac pan wyt ti'n rhoi a dangos ffydd yn y tywyswyr ifanc yma a bod gyda nhw i bryd ar fynd i'r byd yna mwyn creu gyrfa. Mae'n wych gallu rhoi'r cyfle yna iddyn nhw i ddechrau llwybr. Ie. Wel, ni wedi gweld siw gymryd o blant ifanc, a ifanc fyd yn y Cylch y flwyddyn hyn, mwy nag arfer wedyn ni. Odi, mae'n disgwyl yn dda. Bydd digon o bobl i gael i drafod yma. Cyna ni. Credu mai Thistledown Hawk Awl basodd y camera gynne yn eiddo Mike Clark. Allan o'r march Thistledown Esteem ar gaseg Thistledown Snowy Awl. Yr un ysteddle yn Llanw'n barod ag o gwmpas y Prif Gylch. Mae'n gynnar bore yma. Ydi. Ie, meddwl i fi, falle yn y dosbarth hyn, cysig gwag neu adfarch, fel ni wedi trafod yr adfarch bod e'n cael ei dorri, caseg gwag, dim ebol, dim byd i achosydd i fecso gormod, bod yr ebol dim wrth i ochori. Falle'n rhwyddach i'r bobl ifanc, mae i ddangos i ddechrau y siwrne yn y Cylch. Mae dewis wedi bod. Fe oedd y gaseg fach hyn yn dylan ligadi, mae'r rhaid gweud oedd hi yn disgwyl yn bictiwr yn yr hael peth cyntaf bore yma, yn y dosbarth cyntaf.
Dyma ni comedi i bedol, ie? Comedi i bedoli Seredenad, wrth gwrs, wedi cael ei fagu, wrth gwrs, gyda Rod Lewis, ger gyfyrddin, heniath i Aragren, y march, a comedwi Lonawr yw'r gaseg. Oedd hon yn disgwyl yn bictiwr, mae rhai gweud, ac yn batrwn, fi'n credu bydde Mrs Perrins yn hoff iawn o. A'r symud yn dda? Oedd hi'n symud yn dda, fe gethon ni olwg arno ddi, oedd y coesau blaen yn tu blaen iddi. Ie. Yn ymlaen iawn. Twli nhw as. Hwna'n ddechrau da. Ydy. Well yn mynd tu ôl iddi, ni. Ond ar ôl ni, mae yna sawl un da gael. Bydd y dewis yn galed wedyn ni i gael drydydd ail. Dyna beth yw ei gwaith i. A mae'r niferoedd yn gyffredinol di bod yn dda gyda'r cystadlu? Yn bob adran wedyn ni, mae fe wedi bod yn dda. Yr adran Burn, ni'n deall mae'r nimerau wedi dwblu mewn ffordd. 38% lan ers y llynedd, yn sicr. Mae'r tu flaen i ni, mae hynna lot yn well blwyddyn hyn. Fi'n credu ar ôl y claf a'r Covid, oedd bobl jyst ddim yn... Oedd ddim wrth gyda nhw tyngfod, a nhw ddim yn barod yn dife. Ond dyma ni, mae'r flwyddyn hyn yn gweld blwyddyn da iawn, mae rhaid gweud. Fan hyn, o'n blaen ni, Thistledown Blue Suede Shoes yn eiddo i Sandy Anderson. Allan o'r march Thistledown Lord of the Flies a'r gaseg Thistledown Peggy Sue. Ie, wir. Nesa, Brian a Jennifer Thompson, a grŵm Pennech Anastasia. Wedi magu ar gaseg gwag wedyn ni, Anastasia, ie, bown o fod. Wrth y march Pennech Romeo ac allan o Islyn Arian. Anamal iawn hyd yn hyn yr wythnos yma i ni wedi gweld y beirniad yn newid y safleoedd ar y funed ola. Maen nhw'n dieddol o'r rhoi nhw ac yn stico yn ei llefydd. Mrs Perrins yn sicr. Dwi ddim yn newid gormod. Fel arfer fe ar diwedd y berniadu fe halir ddyn ni mas toig a cerdded i gael cymharu a tymach o bellter yn ddo hi ar cyffyle. Ond fel arfer maen nhw'n dod nôl fel gydywon nhw, ond falle heddi, neiff i rhywbeth fach ar wehân, gen i weld. Ond ar hyn o bryd o beth wyt ti wedi gweld, wyt ti dal yn cytuno gyda'r safle? O, sicr, ie, na. Cynta'r ail, yeah. Stand-out sydd i. Dyma ni y cynta, i'ch atgoffa chi. Comedi i bedol yn eiddo i Seredenad. Allan o'r march heniarth i Araglen a'r gaseg Cwmeidwy Lonawr. Dim byd yn well fel beirniad na cael rhywbeth digon i ddewis mas o. Os dim byd yn wath fel beirniad yn bod yn y Gylch a ti'n meddwl mae rhaid i fi benderfynu yn o rhywbeth ond wyt ti ddim yn hoff iawn nhw. Os wyt ti'n cael digon o ddewis o gyffle da, mae fe'n bleser, ti'n modd. Mae'n broblem neis i gael mewn gwirionedd yn dywe. Odi e hefyd, achos dwi'n gwybod bod na wasgedd ariannol wedi bod, a mae hwnna'n effeithio popeth. Ac yn sicr yn y byd me, odi niferoedd y sioe bach wedi bod yn llai, ond... Sicr. Ie. Wel, blwyddyn diwetha, oedd e'n blwyddyn od iawn. Oedd bobl ar ôl y claf ddim yn barod i fi mas i ddangos ceffyle. Mewn ffordd, beth o'n i'n tymlo, ni'n pan rwy'n mi mas a hala'r arian mae gyd i ddangos ceffyl, ar ôl bobl i golli bywydau, oedd e jyst yn rhoi popeth mewn fel perspektif dyma bach, ond mae'r gwad, mae'r Cymraeg, mae fe'n dal lan at i to, mae rhaid i fynd mas i'r Gylch to, ond y sioe bach mewn ffordd yn neud yn well. Mae'r sioe mowr, mae'n gallu costi tipyn bach arian, i baratoi ceffyl, i dryfeili fe, i ddod â fe bwydo'r ceffyl. So fe welon ni blwyddyn diwetha, oedd yna lai falle yn y sioe mowr am y resymau ni, ond na, blwyddyn hyn, mae pethach nôl. I'r ni. Ond eto i gyd, pawb eisiau dod fan hyn. Mae'n gweud gymaint am y sioe ac am statws y sioe, a'r safon i ni'n gweld. Ie, y sioe frenhinol yw'r un i ennill. Does dim byd i gymaru, wy ddim yn credu o dan gyfrwy ma sioe ceffyl y flwyddyn. Ond na, mewn llaw, dyma le wyt ti moyn. Rhedeg y Gylch a rhywbeth bach coch wrth pen y ceffyl. Ie. Ac wrth gwrs, beth sy'n bwysig i atgofio, ti'n bod, Mrs Perrins sy'n yn y Gylch i berniadu heddi, a mae milodd
o bobl tu fas y Gylch. Falle bydd cwpl yn wain barnu y geffil, ond bydd pawb a barnu hynna'n tu fas wrth gwrs, a falle fori bydd rhywun sy'n tu fas yn beirniadu tu rhywle arall. So, ti'n bod, mae fe'n... Mae'n ffenest arbennig. Mae fe'n ffenest, odi wir, ie, odi. Cwmedi i bedol. A Julie Perrins yn cael golwg manylach. Cyfle i weld y symudiad yna. Mae'n ymateb yn dda yn dwi. Mae'n. Dim wedi cael ei dangos gormod dwi'n deall. So bydd hi'n ffres iawn, fel i ni'n gweld. Barod i fynd. Digon o ysbryd. Mae'r symud yn holl bwysig, Derek. Cadw dy drar ar llaw nawr, gwgel. Thistledown blue suede shoes. I Sandy Anderson. Brydfa Thistledown, wrth gwrs. Un o'r brydfeidd mwyaf yn yr adran diwrnodau hyn, wedyn ni. Thistledown Lord of the Flies, yw'r march. Gallan o Thistledown Peggy Sue. A'r adran A fan hyn gyda Mrs Julie Perrins a Julie hun ar hyn o bryd ar yw 5 i 6 o geffyle o'r adran A yn ei meddiant. Dwi byth wedi cael gormod o'n i feiled. Mae rhai gweud mae Julie That mod selectif yn beth mae'n cadw. Lwcus bod i mab, Will Perrins, mae diddordeb gyda fe, a mae fe'n dangos digon, ond fel o'n i gweud, Julie wedi cael llwyddiant ar Gastell Gwag blynydde cynt, a Will yn rhyw bodsy'n bach oedd yn arwen i wy'n cofio fe. Cofio fe fel ddo, ond mae hi wedi cael digon o lwyddiant a felly adran arall fyd fe oedd Popsters Megastar. March adran C wedi mynd mlaen mewn llaw i sioe ceffil y flwyddyn, tipyn o gamp, so mae'n brofiadus iawn. Di, a di bod yn aelod o gymdeithas Merlod ar Cobiau Cymreig ers 1964, felly mae wedi throchi yn y fe'n dwi. Odi, mae. Diddordeb, mae fe'n od, diddordeb y gwlad Cymraeg. Mae e fel claf. Mae e fel claf i wedi gwir. Unwaith mae yno ti. Odi. Does dim pils i gael. Ac yn ddifyr iawn yn rhedeg kennels. Ers rhyw 12 ar 10 o flynydde. Ni ddim yn gwybod ni. Ydi? O, wel. Odi, wel, meddwl mwy yn bwyty ddi, ti'n gwybod, mae ni'n amal yn gweud yn ystod yr wythnos bod dan ni y seddau gore yn y sioe. A mae hynny yn sicr bore yma wrth i ni edrych ar ganol y Prif Gylch. Dyma lle fydd cartre yr adran D am heddi, y Cobiau Cymreig. Ar hyn o bryd, dosbarth cynta dydd Mercher yw'r dosbarth ar gyfer y Cesig Gwag neu'r adfeirch 4 i 7 mlwydd oed. Wedi dechrau ac yn beirniadu yr adran yma fel ddo Mr Geraint Davies o Gwm Gwili, Brydfa'r Hyd Ddu yn Sir Gyfyrddin. Gath ei ddornod prysur iawn meddo a mi fydd heddi yn sicr yn codi stêm. Rob Jones yn gwmni fi ac yn edrych ar y cystadlu.
Ag odi, mae'n mynd i fod yn ddornod mowr iawn i Geraint heddi. Diwrnod mwyaf i fywyd wedyn ni. Wrth gwrs, fe welwn ni brif bencampwriaeth o'r adran dy. Rhai'n gweud, wrth gwrs, dyna'r dosbarth gore, yr hanner awr neu'r awr gore yn ei bywydau nhw. Ond ie, y prynhawn yma fe fydd Geraint Davies yn goffod dewis y gore o'r copiau Cymreig. Geraint i dechrau brydfa'r hyd ddi yn 1979, pan briododd e a Mandy. Ac wedi beirniadu a chystadlu gymaint ers hynny. Ac mae yn beth teuluol gyda'r plant Rhys a Catrin, hefyd yn rhan o'r byd ceffylau. Felly o'n blaenen i fan hyn, Tysilio Branwen yn eiddo i Anna Chaplin a Ross Keys, allan o'r march Brynitho New Image a'r gaseg Casgob Lili. Enwog iawn fan ni. O, ma nhw, ie. Dosbarthu da to, mae'n rhwydd i weid ni, ond fel ni wedi trafod yn barod blwyddyn hyn, yn blwyddyn dda yn y brif Gylch yma. Davies, wrth gwrs, wedi cael diwrnod ddo yn canolbwyntio ar yr copiau Cymreig ifanc. Ar diwedd y dydd, y gorau o'r ceffylau ifanc bydd Fronarth Brenhines ar ail, wy'n credu, i Taylor Jones. Brydfa Fronarth, geffil D, pert iawn. 19 yn y dosbarth yma bore yma, ac yn olygfa gryf iawn. Felly, o edrych ar Geraint, beth welon ni ddo, ag yr hyn sy'n o'i flanau heddi, beirniadu y cysig gwag a'r adfeirch, y ddoi yn rhannu'r dosbarth, a'r oedran me hefyd 4 i 7 mlwydd ddod. Am barin weddau fydd Geraint i'w hilo? Anodd i fi weid i wedi gwir, weles i ddim lot o fe ddo, ond mae yna batrwm i gael, mae'n anodd i roi mewn, mewn i eiriau mewn ffordd. Sia, cer amdani. Eto, rhywbeth sydd... mae eisiau corff i ty bach o waith, fi'n credu. Mae'n ambell, mae'r copiau yn gallu bod yn eitha, pwt, eitha tin ag yn fyr, ond mae Geraint yn edrych am rhywbeth sydd at yma bach o hyd. Y symud, wrth gwrs, yn holl bwysig. Mae'r adrannau Cymraeg i gyd. Mae pawb yn cofio y copiau'n Cymraeg am ei symudiad, wrth gwrs. Asgwrn, coesau da, fi'n gweld mae'n edrych ar y coesau, tipyn bach, trwy berniadu fel ni'n gweld fan hyn. O'n i'n gweld, so ni'n gallu gweld i wyneb, mae'n edrych lawr y gos, edrych ar y carned, yn sicr bod e'n edrych am traf da. A'r symudiad bod dim yr disio? Ie, fel ni'n gweld fan hyn, mae bob un yn cael dy mas diflan iddo fe, a fe gewn nhw gerdded wrtho fe, troi fel ni'n gweld fan hyn, ac a mynd am drot nôl at y beirniad, fel bod ydych gweld bod y coesau yn symud yn straight yn dyfen, yn syth bod dim byd yn mynd i daro mewn i gilydd. Achos eto, bob geffil, dyle fe wneud jobyn bach o waith, a os oeddi'r coesau ddim yn syth, maen nhw'n ei achosi bach o los iddi gilydd. Na ni rhisiaeth Max Kirsty yn eiddo i Beth Hill. Allan o'r march, Llanlligan Mike's Lad a'r gaseg Trafais Elen. 18 yn y dosbarth yma. Ac yno yn pwyso a mesur mae'r beirniad, sef Geraint Davies.
Golygfa hyfryd fan hyn ar fore Dydd Mercher yn y sioe fawr yn Llanelwedd yn 2023. Mae'r elfennau a'r tywydd ar ein hochor ni. Ac yma yn y Prif Gylch wedi rhannu'n dair i ni'n edrych ar yr adran A, yr adran D. Ac wrth gwrs ar fore Dydd Mercher i ni'n croesawu yr adran B am y tro cynta. Hwre, hwre, medd Rob Jones. Diddordeb nawr, ie. Dyma dy ddileit. Ie, mae'r adran wy'n cadw wrth gwrs, ac y flwyddyn hyn wrth gwrs mae tipyn o diddordeb gyda fi just i weld beth wneith y beirniad. Stephen Howard o Brydfa Boston yn y cylch. Fel wyt ti wedi gweld gweud heledd, dyma dachrau golwg cynta heddi ar yr adran B, ar y ceffylau ifanc. Welwn ni heddi. Beth yw e, neu beth oedd e am yr adran B nath gydio yn y ti am y tro cynta? Wy'n credu mae'r adran B wedi cael ei fagu am farchogaeth, a fel dyn sy'n reido, dyma beth oedd y diddordeb oedd gyda fi, rhywbeth Cymraeg, ond rhywbeth dwi ti yn gallu reido fel plentyn neu rhywun yn henach wrth gwrs. Wel, y newyddion da yw, Rob, wrth i ni ymuno ar adran B ar dosbarth am y tro cynta, mae'r het wedi i ddiosg. Mewn amser, Jan Pete Moonwalker yn ennill y dosbarth rebolion blwydd i Janet a Steph Mansfield. Yn ail, Iarth John Snow yn eiddo John Llewellyn James, allan o'r march Adagio de l'Aurore, a'r gaseg Iarth Cira. Wedyn yn drydydd, y ceffyl melyn, 4-1-3, Thistledown Kingfisher i Sandy Anderson. O'n i'n gweld un o'i adran A yn y cylch arall yn gynharach, Thistledown Arctic Tern, so Thistledown Gala Queen. Ac y ti'n gweld pam mae Jan Pete Moonwalker sy'n o'n blaen i fan hyn sydd i derbyn yr hosglwm goch. Oedd i disgwyl yn dda ar y diwrnod, ond mae fe'n adran B, mae fe'n boni adran B sy'n Gymraeg. Fi'n gallu gweld y coesau, bobl sy'n nabod y poni sy'n tipyn bach o asgwrn, dim rhy ysgafn, canol yr hewl mewn batrwm wedyn ni, a dyna beth dwi'n expecto bod Stephen yn mynd i fynd am. Dim byd rhy gryf, dim byd rhy wan, beth sy'n ti flan i ni, rhywbeth fel hyn. Y gwedd weddol fain sydd fel arfer yn perthyn i'r adran B? Mwy main na'r adrannau arall, falle. Ond, na, mae eisiau bach o asgwr, mae'n y Gymraeg, eisiau bach o drwch yn o'n i gyd. Cadw ni'n dwy yn y geiad, Ie, wrth gwrs, wrth gwrs. Ie, dyma ni Steph Mansfield yn arwen ar enillydd. A dyna ni Steph Mansfield. Llongyfarchiadau mawr iawn iddi hi yn tywys Jan Pete Moonwalker. Yr un sydd wedi cipio y wobr gynta, yr ebol blwydd o'd gyda'r adran B. Which will be Billy O'Gelding. Billy O'Gelding will follow class 33. Many congratulations to you winning class 33 with the winner being exhibition of 420. And that is Janet and Steph Mansfield, John Pett and Walker. Yn yr adran o Gymraeg, gan i'n noddwyr, sef Freelance Insurance Services Limited o Aberystwyth, noddir ysbytiadau o... A mae Jan Pete Moonwalker a Steph Mansfield nawr wedi ffindo'i ffordd draw at hana. Well, llongyfarchiadau mawr, Steph Mansfield, many congratulations. I won't keep you long, I know you're in the next class, but tell us quickly, how does it feel to win with a homebred here at the Royal Welsh Show? Oh, it's amazing. No better feeling. So pleased with it. And what have you got in the next class now? Just a yearling filly, and then that's it. You say that's it? You'll have to come back for a championship. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn.
Y merlod mynydd Cymreig, yr adran A, y dosbarth i'r cesig gwag ar adfeirch 4 i 7 mlwydd oed, sydd yn cael ei ferniadu ar hyn o bryd gan Mrs Julie Perrins. Gate Farm, Swydd Efrog. Brydfa Heaton. Gawn ni weld beth fydd penderfyniad Julie gyda i dosbarth cynta hi ar fore di Mercher. Ac ar hyn o bryd, ar y brig, ond dyw'r berniadu ddim wedi bennu to, cwmeidi y bedol. I bedol. Oedd yn gynta. Ac yn ail pennech Anastasia, 2 gaseg oedd wedi sefyll mas, ond hwn i as oedden nhw wedi cadw llygad Mrs Perrins wrth iddi hi gael gweld rhywna yn agos fel ni'n gweld fan hyn. Fan hyn ni'n gweld gobel Elsa, David Thomas y perchenog, allan o'r march Friars Gucci a'r gaseg Betws Mehefin. Yn ddigon ifydd. O'n i jyst yn meddwl mae Elsa eisiau dy bach o drot yn o ddi. Mae wedi cael haf da wedyn ni. Digon o bwysau yma. Cer Elsa, cer o'n to. Ni'n clywed ti, Rob. Siwt haf mae'r un o'n blaen i wedi cael? Wel, ni'n werthu'n y bwyd ti fe, ond mae fe'n anodd iawn i gadw pwysau off adfarch. Fi'n gwybod ni nawr. Dim bod fi'n adfarch, ond fi yn gwybod. Maen nhw'n mynd yn hynach a dim ebol i dynnu'r pwysau off. Mae'r anifeiliaid hyn yn rhoi pwysau arno trwydd, ti'n gwybod. Mae eisiau bod tymach o farchogaeth a tymach o waith am ei mewn iddo fyd. Ydyn maen nhw yn magu pwysau'n hawdd? Odyn maen nhw, ti'n gwybod. Ceilan Marie. Perchenog yw James Baldwin, y march Western Distinction ac allan o'r gaseg Ceilan Mariah. Os oes na ormod o bwysau, os na broblemau iechyd yn gallu dod wedyn? Fe ddeith yn sicr mewn amser, ond mae'r ar y diwrnod, mae fe jyst yn... Dyw'r ceffil ddim yn rhydd iawn, ti'n gwybod, mae gormod o bwysau yn effeithio'r symudiad, mae fe jyst yn bach yn deit mewn ffordd yn dife. Wy'n cael siomi weld faint o bobl ifanc sy'n yn dangos yn y dosbarth yma, o'n i'n gweld iddo, mae'r cylch yn llawn bobl ifanc, a mae pleser gweld ni. Mi fydd pencampwriaeth yr tywyswyr ifanc yn nes ymlaen hefyd, felly fydd hwnna wych i weld. Dorothy Bufton, Belingair Briellen, Heniath Iara Gren, y march a medwi argraff y gaseg. Perthyn i'r un sy'n ar y brig ar hyn o bryd, chwmeidi i bedol. A dyma hi, mae wedi benni, cael golwg ar bob ceffil, un ar ôl llall. A fel arfer, mae'n gofyn iddyn nhw gyd i fi mas i gerdded. Oes. Dipyn o bwysau ar ysgwyddau beirniad pan ti'n meddwl am safon a calibr y sioe. Mae'r riban coch yn y sioe hyn yn gallu, ti'n gwybod, neud y wad i, neud y brydfa di, gwerthu rhywbeth yn dda i ti. Mae fe'n bwysig, ond un person, un diwrnod, mae rhaid fod yn resymol yma. Ti'n gwybod, i gwaith hi heddi a bob parch iddi, ond falle fori sy'n rhywun arall yn berniadu byddai'r ceffylau trefen yn wahanol, ti'n gwybod fe, ond na, i bar ni sy'n bwysig heddi. Ond fel y ti'n gweud, mae'n gymaint o oblygiadau, nid dim ond yr ennill a'r boddhad, ond beth mae hwnna'n galluogi iddyn nhw wedyn ni fel rheini sydd yn magu ac yn dangos. Mae fe. Un o'r hynna, wy'n gwybod mae sawl person o Australia yma. Lot o bobl yn edrych i byrnu ceffil. A mae hwnna rhywbeth special i hala ceffil mas i Australia. Mae'n olygfa hyfryd o'n blaen ni fan hyn. Yn y canol,
I ni mwynhau yr adran dy, y cobiau Cymreig, a mae'n bleser gweld bod yr het i ffwrdd. Geraint Davies, y beirniad o Brydfa'r Hyd Ddu, wedi bod yn beirniadu y gystadleuaeth yma i'r cysau gwag a'r adfeirch rhwng 4 a 7 mlwydd o'd. A ni wedi cael dewis, Dio Sophie Rose. Yw yr nillydd y dosbarth hyn i Lee a Howard Allen wedi magu. Yr gasau gwag wedi ni yw a henw Sophie Rose, wrth y march Trevalian Valiant ag allan o Dio the Goddess. A Trevalian yn frydfa enwog iawn i gyn ni'n clywed gyment amdanyn nhw. O, di'n llwyddiannus iawn yn y brif gylch hyn dros y blynydde. A pleser gweld y gwad yn dod trwyddo. Anna sy'n gyffroes pan ti'n gweld y gwahanol brydfeydd sydd yn cefnogi rheini sydd yn dod i'r sioe. Mae sawl person yn gallu bod yng nghlwm a un ceffyl. Oes, ie, wrth gwrs, a bydd perchynog y march yn excited mawr tu fas. Odi, dim ond y ceffyl sy'n ennill, mae dy wad i'n ennill fyd. Ie, so ni feddwl taw Lee Allen sydd yn arwen, wi ddim yn siŵr, ond Lee yn disgwyl digon calm a bwyty popeth yn dywed, os dyw e ddim yn i weld yn excited mor. Mae'n cadw ei gyd. Ydy, ma fe. Yn fewnol. Ar y ddwrnod yn mynd i fynd yn hir, so well bod e fel yna. Ydy, eisiau cadw'r egni. Ie. So, Dio Sophie Rose. Ennill y dosbarth cynta o'r ail ddwrnod yn berniadu'r adran dy cysau gwag neu adfarch 4 a 7 o bod. A gwych gweld y tywyswyr yn dod nôl yn aml iawn. Sawl un ohonyn nhw yn cael diwrnodau prysur iawn fel rhai sy'n arwen, achos na gyrfa lot fawr ohonyn nhw hefyd, yn dyfe? Odi, mae'r maes hyn eitha caled i ddangos mewn llaw arno, achos ambell i fel tyle bach i gael yma. Wyt ti ddim ar y fflat drwy dydd am sy'n ti rhedeg nôl ymlaen y stable, mae fe'n waith caled i'r dynion a'r merched yma. Gair bach rhwng y beirniad Geraint Davies a'r enillydd. Sgwn i beth sy'n cael ei drafod. Dim gormod fel beirniad, wyt ti'n goffod digon ofalus beth wyt ti'n gofyn a beth wyt ti'n gweud. O chwarae teg gair o lomgyfarchiadau siŵr o fod. Ie, wir. Put your hands together, ladies and gentlemen. Show your appreciation for this wonderful cast of Baroness O'Gilvy. Ie, uchelgais pob un sy'n cystadlu yn y Prif Gylch yw cael y cyfle i'r rhedeg o flan yr eisteddle fan hyn. Nychu olygfa hardd. Llongyfarchiadau gwresog i Dio Sophie Rose yn ennill y gasau gwag 4 i 7 mlwydd o'd gyda'r cobiau Cymreig. 1035 in 5th, 1025 and in 6th, 1031. Ni'n gobeithio bod na ganlyniad yn aros amdano ni wrth i ni roi'n sylw ni ar rhan ucha y Prif Gylch. Ydyn, mae'r hosglymau i ffwrdd ac wedi aros gyda'r un oedd ar y brig o'r dechrau. Ie, sef y denad neud i bedol sydd yn cadw yr goron ennill y dosbarth cynta, fel y welon ni yn y cylch arall, dosbarth cynta o'r cysig gwag neu adfarch ifanc te, welon ni. Ac yn ail, i Sandy Anderson, Thistledown Blue Suede Shoes. Yn bles iawn ac yn ail, i fod yn ail yn erbyn yr enillydd yma. Ac yn drydydd. Mae gyda ni Pennech Anastasia, i Brian a Jennifer Thompson a Grŵm. A mae tri, maen nhw fel, wel, mae'n batrwn i gael yma. Maen nhw'n agos iawn. Yn ei patrwn, yn ei symudiad. Mae dewis da wedi bod yn y cylch yn hyn. A braf gweld
y cydweitho ar gyfeillgarwch rhwng y rhai sydd yn dangos hefyd. Ni wedi gweld sawl peth fel ni, a sawl llun fel ni dros yr wythnos. Os wyt ti ar y brig, falle sy ti yn y llinell fasi ti ôl, ti ddim gwaith o'n apus. Ond ie, i fod yn y tri cynta, gallu ti ddim wneud y well. So ni fel yn gyntaf nawr, Seren Derion, Fe ddath canlyniad cynta yr adran A y bore yma, 19 yn y dosbarth, ond yr un ddath i'r brig a cadw'r lle. Dyma chi cwmedi i bedol yn mynd ar y wobr gynta. Please stand down. Stop judging, please. In the Welsh Cup section, could you come to a halt there, please? That this free-moving animal gets time to settle down. It really shows you the nature of these Welsh dogs. There is no malice in this mare at all when she's free. She will be caught eventually. And as we say, there's one thing about the Royal Welsh entertainment comes for free. Ar hyn o bryd, mae yna dipyn o dywelwch a phethau ar stop gan bod yna geffyl rhydd yn y Prif Gylch. Wedi dod o'r adran dy. Diwedd, dyle i penderfynu pwy adran yw e. Mae fe'n mynd o un adran i'r llall, ond mae fe'n dechrau tawelu. Geiff rhywun i ddala fe mewn moment yn gobeithio. Mae yna ambell un wedi trio i ddala'n barod, ond maen nhw wedi cael eu llusgo gwmpas bron. Un edifach, oedd hi'n... War y tig. Oedd yna digon o nerth, dau. Oedd. Fe ddalodd i arno mor hir y galledd i.
A mae still yn chaso. Odi. Mae'n un bach penderfynol. Ie, so dyma ni pawb yn gweld y dorf yn cael tipyn o sport. Wrth gwrs mae angen bod ar hyn o bryd mae yna 2 i 3 yn trio cael gafel ar y ceffil. Ond o ran i fod yn saff, mae rhaid cymryd gofal yn dros y pan mae'r beth fel hyn yn digwydd. Ie, mae rhaid. Mae yna rhyw 3 gylch yn ymlaen ar y prif gylch ar hyn o bryd. Ac, ie, rhedeg mewn y mas. Well, in the Welsh Cup section, A'r cobyn wedi ddala. of class number 86, Baron Mayor Geldy, 8 years old and over. And just a recap, just roi gwybod i chi yn y dosbarth Casau Gwag adfa. A dyma ni cwmedi i bedol wedi cyrraedd hanner par. Gynta o G5. Yes, you can bring it forward. Just all the excitement's got a bit much, hasn't it? Well, llongyfarchiadau mawr iawn I chi Freddie. Many, many congratulations. And of course, mae gyda ni y bridiwr yma fyd, Mr Rod Lewis. Ond ni ddim yn hyd yn oed gwybod bod hi'n dod heddi. So, I bedol yw enw I, cymryd I bedol. Mae bedol yn lwcus, a mae wedi ennill heddi. We're just saying her name is very lucky and it certainly was for you today. How are you feeling? Overwhelmed. My missus' pony, I bought it for her the year before last. And yeah, it's been a bit of a roller coaster. It's her first show, to our knowledge. She's an absolute gem. She's got an engine to die for. We just, we come here today, fingers crossed, to see whether we would even get in first row, to be completely truthful. Yeah, we knew she was a nice pony, but, you know, it's a lap of the gods in a massive show like this. You did just tell us as well when we were chatting with Rod that she's got even more she can do and she hasn't given you the best yet. You've got the championship to come. Let's hope we get a good show out of her and have a better show than we've had so far, which you know, let's hope. Pob lwc i'r championship, ynddo fe? Yeah, pob lwc yn wir. Many congratulations and good luck for the championship. Diolch yn fawr. Yn y dosbarth yma, with 39 entries in this class, another big class this morning in the West Lothian Pony section. Aml yn prif Gylch. Mae dosbarth Felly maen nhw yn gadael y cylch casglu I ddod mewn I ochr ogleddol y prif gylch. Dyna lle mae'r adran A yn byw heddi. Ac ni wedi symud mlaen at y dosbarth nesaf nawr. Cwmedi I bedol o benillydd y dosbarth diwetha, yr I bedol wedi dod â look, o'n I licio'r stori fach yna tu ôl i'r enw. Wi still yn wrthyn am y gair engine. Dwi'n licio glywed y boes o Ffinden yn siarad wedi'r adarnau Cymraeg. Digon o engine yn y geffil. Ie. A mwy ddod dwi'n deall fyd. Mae yna ddigon o engine di bod mewn bore yma. Ni wedi gweld un o gyffylu'r adran D yn rhedeg yn rhif. Ond yr adran A nawr sy'n cael yn sylw ni. Cysi gwag yr adfer hyn dros 8 mlwydd Dros 8 oed, ie. Ti'n gweld y cryfder, ti'n gweld yr eiddfedrwydd siwr o fod, yr natur? Ie, oed, na. Os mae rhyw 40 wedi intro, ond fe gewn ni weld. Mae nhw tipyn yn y cylch yma. Julie Perrins. Mae hi siwr o fod yn cael pleser bore yma ar dosbarth gynt. Yn y bleser wedyn ni I ferniadu, a mae'n disgwyl fel bod y safon cadw mlaen yn hwn yr ail ddosbarth o'r Cysau Gwag neu adferch. A fel wyt ti'n gweud, pan wyt ti'n cael llond cylch o dy flaen di, pob un yn safon, mae'n ben tost da I gael mewn ffordd yn dweud. Mae fe'n broblem da I gael, ti'n gwybod, wyt ti'n... Dyw'r gwaith ddim mor galed. Ti jyst yn dewis y gorau a'r gorau mewn ffordd. Ac ar ran y gymdeithas mae'n arwydd dda. Odi, mae fe wir. Na, dim chwarae, mae'r safon yn yr adran Y yn bendant, yn gryf iawn. Fyny o'n i'n gweld
Arad Cha-Cha. Allan o'r march Wayan Llanc a'r gaseg Wayan Tina. Lle'r cyfle cynta i Julie i gael cipolwg ar y cysig gwag a'r adfeirch hun yn y dosbarth my. Glibdale Isadora fyny. Allan o'r march Pendoc Jason a'r gaseg Polaris Isis. Eto, lot o bobl ifanc yn dangos. Mae fe'n batrwn yn yr adran A dros y ddoi diwrnod diwetha. Wn i, falle, achos mae bobl yn cofio Will Perrins fel potyn bach, mab Julie Perrins y Berniad, yn cael ei chans i ddangos yr gaseg Springborn Ellie, falle bod bobl yn deall bod hon yn deall fel i drafod plentyn yn y Gylch. Mae'n rhaid bod ti'n teilwra tyme bach os ti'n gwybod pwy sy'n beirniadu? Wrth gwrs, wrth gwrs. Mae yna... os mae tipyn bach o waith yn mynd mlaen, cyn bod ti'n cyrraedd y Gylch, wyt ti'n moyn gwybod pwy bart o'r poni neu'r dangos sy'n bwysig i'r beirniad hyn. Symudiad o'n i'n gweud yn dibeng yn arach. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n bwrw fi mae'n edrych am. So does dim lot o bwynt dod a rhywbeth sydd ddim yn symud i flaen iddi. Ti'n wastod arian mewn ffordd. A wedyn patrwn y poni ni o hyd yn falle yn y blynydde cynt ni wedi trafod bod na falle rhyw ddoi deip o adran A i gael. Mae fel ponis y mynydd sy'n fyrrach ac yn gryfach mewn ffordd a penne bach pert. Ond dim heddi. Canol hewl yw'r patrwn heddi. I ni'n symud mlaen at yr ail ddosbarth gyda'r adran A nawr. Yn rhan ucha y Prif Gylch, mae'n olygfa fendigedig o'n blaen i fan hyn. Yr eisteddlen llanw a pobl yn casglu o gwmpas y Gylch hefyd i weld beth sy'n mynd mlaen. Canolbwyntio ar yr rhan ucha fyddwn ni nawr gyda'r adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, o dan Ligad Craff, Julie Perrins, Brydfa Heaton, sydd yn beirniadu yr adran yma. Ac y cysig gwag a'r adfeirch eto yn rhannu'r dosbarth, a gyda rai hun. Rob, wyt ti'n gweld ei ddyfedrwydd o ran y corff a natur hefyd? O'n i jyst yn gweld y ceffil bach tywyll na'n trafeili tu flaen i ni. Oedd hwnna yn i fel sy'n mynd i ddod o brig gyda ni. Oedd y symud yn dda, oedd y corff fel o'n i'n gweud bach o hyd. Mae yna sawl un fan hyn, fydd Mrs Perrins yn gallu dewis rhywbeth wedyn ni fan hyn. Digon o ddewis. Wi lico pan wyt ti yn mynd ati ddewis, achos wi lico dilyn dy siwrne di yn edrych ar y cystadlu. Fel arfer, amser wi'n gweud hwnna, mae fe'n mynd ffordd arall. Dim tro dwetha, ges di'n iawn. O, dy fe? Do, yn i bedol, dy fe? Oedd y ddoen yn cytuno. O'n, yn sicr. Nawr te, Deborah Sullivan, Nantlais Sebastian, Adfarch, na bod y poni bach hyn, wrth mae'r Nantlais Solomon ag allan o Nantlais Fleur. Credu bod yn boblogaidd iawn dy'r dorf hefyd. Na, fi'n credu'r cobe sy'n cael y dorf yna. Fyny nawr, i ni'n gweld Dagil Athena, allan o'r march 3B Playboy, a'r gaseg Dagil Andromeda. Un arall bydd ar y brig wedyn ni wedi trafeili ar y diwrnod yn heiddi cael ei ffynnu mewn yn uchel iawn wedyn ni. 274 Laura Fowlis, Windmill Hazelnut. Lot o'r rhai sydd yn dangos yn ifanc. Ac oedi hwn rhywbeth i wneud ar ffaith bod Julie Perrins hefyd wedi... Wel, nath i mab Will yn dod ddangos yn grwtyn ifanc iawn. Do, a oedd e'n arwen caseg gwag yn y diwrnodau pa modd caseg gwag ddim yn boblogaidd iawn. Ddim yn ennill gormod, ond fe ath e mlaen, ath y gaseg bach na mewn dwylo Will mlaen i fod yn brif backup o'r adran. A Will, oedd dim oedran o gwbl yno fe. Fi'n gwybod cweit beth oedd e, ond oedd e'n ifanc iawn. Yn dwtyn bach. Oedd e'n dwt bach, oedd wir. A mae ti di dwlu yno fe? O. A mae rhaid bod ti'n teilwra tyme bach pan ti'n gwybod pwy sy'n beirniadu. Mae hwnna
Wyt ti'n goffod dod ar os paratoi a neud y waith ymchwil yn dos? Mae rhaid paratoi, ie. Mae yna batrwm y boni, neu part o'r boni fel y symudiad, neu cos ôl, neu hyd o wddwg. Mae rhywbeth, wyt ti'n gallu edrych mewn o'r cyffle, mae pawb a'i ffefryn mewn pwy bart, neu pwy symudiad, neu mae pethach wahanol yn bwysig i wahanol bobl. Ie, felly Julie, a beth fydd hi'n wylo? Symud. Fel welon ni ddo? Symud, dyma bach o sgop, hyd, a poni fel canol hewl yn y patrwm. A ti'n gweld y patrwm na'n glir heddi? Digon. Digon i ddewis, a o ddo ar dosbarth cyntaf, mae di ddewis yn dda iawn. Fan hyn, Lacey Melissa. O'r march Lacey Jensen ar gaseg Bryn Rodin Mini. Ligagi gyda Colin Tibby, wrth gwrs, Bryd a Lacey. Nes ymlaen byddwn ni'n gweld pencampwriaeth y rheini sydd yn dangos y tywyswyr ifanc. A mae hwnna wastad yn gyffroes i weld, achos mae yna yrfa'n gallu bod yn dos. A gweld gwobrwyo rheini sydd falle yn wharu'r syniad o ddechrau gyrfa fel sydd yn dangos. Mae dangos yn tipyn o grefft, a mae rhaid dysgu fe. So, mae'n dda bod yna gystadleuaeth i gael i ddangos y skills eisiau i ddangos ceffyl. Dim ond arwen wyt ti'n neud, mae tipyn bach o waith caled i arwen ceffyl yn dda. Pennech Ellie May, allan o'r march Fyrfeil Grened ar gaseg Pennech Ebrill. Ac ie, dosbarth cryf iawn. A tasg braf, ond digon heriol o flaen y beirniad Julie Perrins. Wel, dyma ni, dosbarth y merlod Cymreig, sef yr adran B. Y beirniad eleni, Mr Stephen Howard o Frydfa Boston. Yn y cylch ar hyn o bryd, mae gyda ni'r eboles neu adfarth blwydd, gyda Kerry Wainwright ar y brig ar hyn o bryd. Odi, mae Kerry wrth gwrs ar y brig fel arfer, sgelon Seville oedd y ceffyl melyn fe welon ni, y Palomino. A dyma ni yn ail ar hyn o bryd, Richard Miller, heniath Timeless, eboles blwydd, adran B.
wedi cael ei fagu wrth y march Tŵr fel Houston ac allan o heniad Tingaling. Tŵr fel Houston, mae yna ddechrau stori bach i ddod trwy'r diwrnod wedi ni. Tŵr fel Houston, tad yr eboles hyn wedi cael dod i'r wlad hyn o Australia. Wedi cael ei byrnu gyda brydfa heniarth. Felly'r gwr yma, Mr Richard Miller, oedd yn berniadu yma y llynedd, wrth gwrs. Oedd yn berniadu, Diwrnod Mr Stephen Howard yw i heddi, brydfa Boston. Oedd Stephen Howard yn ddyn diddorol iawn. Wedi brydfa Boston, fel wyt ti'n gweud wrth gwrs, ond wedi dechrau i siwrne ar adrannau Cymraeg fel plentyn bach wrth byw drws nesaf i fenyw Margo Rees oedd wedi dechrau brydfa Boston. Stephen fel pwtsin bach, planted, ffrwt bach iawn wedi cael diddordeb wrtho hi a weithiau modd fe farwodd hi ond fe gath Stephen y ffarm a'r cyffyle wrtho hi i gadw yr brydfa i fynd. 4-4-7, Jessica Ryan, Ferrywood Valentina, Waxwing Glimmer, y march a Cadlan Valley Josephine y gaseg. Felly eboles Palomino. Odi, mae'n Palomino David yn dwi. Mae'n sawl Palomino gwael i gael sy'n wan yn ei lliw mewn ffordd yma hon fel air yn dwi. Ydy, mae'n lan iawn yn ei lliw yn dwi. Dos yr un marcyn di arni. Mae'r lliw yn gyson iawn. A bosib bod yr eboles yma wedi bod yn cysadlu hefyd yng nghysylltu y Palomino. Wrth gwrs mae yna un addi, Wrth gwrs mae modd i'r cyffyle o'r lliw mae gysadlu mewn cysylltiaeth arbennig yn y Gylch cyffyle. Fel nes i sôn, mae lliw hi yn un da iawn gyfer y bryd, nid y bryd wrth gwrs, ond gyfer y lliw Palomino. Nid bryd yw Palomino wrth gwrs, ond lliw yn unig. Felly'r eboles yma sydd yn y trydydd safle ar hyn o bryd. Felly yn dod o ardal Rhydaman. Jessica Ryan yw'r perchennog. Nesa mas i'r Mansfields, Wester Elisha. Steph Mansfield yn dangos. Wrth gwrs fe enillodd hi y dosbarth cynta yn yr adran B. Ond mae nôl ar eboles flwydd i gael shot arall. Wester Elisha wedi cael ei fagu gan Mrs Julie Blackburn wrth y march Waxwing Arco ac allan o Wester Valentina. Mae hon yn eboles sydd wedi cael tipyn o lwyddiant trwy'r flwyddyn hyn. Ond pedwerydd ar hyn o bryd ar dechrau berniadu y dosbarth, yr ebolesi blwydd neu adfarch blwydd wrth gwrs. Diddorol gweld, ti'n gwybod fel mae trefniadau a siarad cyn y berniadu. Hon oedd y ffefryn mawr mewn gair wrth gwrs cyn y dosbarth, ond mae'n dangos fel mae berniadu yn gallu newid popeth. Pedwerydd heddi fe, falle fe ei ffilan? Felly dyma ni, Steph Mansfield, gyda'r eboles flwydd yn yr adran B. Hi sy'n y bedwerydd safle ar hyn o bryd, ond ferrydd bethau newid yn y munudau nesaf. Alex Williams, ringside flamenco. Wedi magu yr eboles hyn, sydd yn bymed ar hyn o bryd. Wrth y march, Walseca Colorado, fe welwn ni fe yn dosbarth y merch, wy'n siŵr. Mewn amser heddi, ac allan o Thistledown Golden Zumba. Felly mae Alex wedi ennill gyda mewn llaw yn yr adran hyn yn y blynyddau cynt. Dwi'n siŵr os yw'r ddau riant, mae'r tad Colorado, Walseca Colorado. Dwi'n siŵr bod wedi ennill yma'n y gorffennol. Mae fe wedi o ddim wedi bod yn ogystal ar fam Thistledown Golden Zumba, felly y ddau riant i'r ceffyl yma, sef ringside flamenco wedi ennill yma yn y troi frenhinol yn y gorffennol. Alex sy'n arwen wrth gwrs wedi cael digon o lwyddiant blwyddyn hyn a yn y blynyddau cynt o dan gyfrwy ringside Zoba, brydfa ringside ar marchogaeth y Cobiau Cymreig. Ond adran B mewn llaw yw'r dosbarth heddi.
Dyma bach mwy o waith yn gyffo rhedeg a cyffyle un. A dim just eistedd arno nhw. Felly'r beirniad eleni, Mr Stephen Howard o Frydfa Boston. Wrth ei waith bob dydd, mae'n gweithio i'r llyfrgell Brydeinig yn y sector gyhoeddus yn yr adran gyllid. Ddiddorol iawn hefyd, dwi'n meddwl mai fe yw trysorydd yr NPS, sef y National Pony Society ar hyn o bryd. Mae wedi beirniadu ymhell ag agos. Mae wedi bod, mae'n eistedd ar banel yr adran B yn ogystal ar dan gyfrwy gyda Cymdeithas Ymerlor o'r Cobiau Cymreig. Mae wedi bod i Awstralia, yr Unol Daleithiau, South Africa, De Africa hyd yn oed, yn ogystal â Ewrop. Mae wedi beirniadu yn Olympia yn ogystal â sioe ceffyl y flwyddyn yn y gorffennol. A di mae Stephen yn feirniad sy'n yn boblogaidd iawn. Felly, heddi fydd yn chwilio am geffyl fydd yn dal llygad. Fydd yn chwilio am gywirdeb. Fydd eisiau bod yna teimlad Cymreig i'r ceffyl hefyd. A mae'n gyfadde hefyd nad yw lliw yn dod mewn iddi pan mae'n beirniadu. Na, mae fe digon clir amdani ni. Wedyn ni bod Stephen tyma bach yn danto am yr ffasiwn o'r lliwau sydd yn yr adran B yn bell waith. Na, maen nhw'n gweud, dos ceffyl da ddim lliw gwael. Tracy Landon, Lynx Breed Dazzling Diamond. I a'i thad a'r teulu wedi magu. Dancing Diamond, wrth y march mynach Sea Scout ag allan o Lynx Breed Miss Polly. Y beirniad yn magu cyffil y rhanfryd, neu ponis rhanfryd, fyd wrth gwrs. Ac ambell i geffyl da. Dim popeth yn Gymraeg yn y ca gyda fe. Felly, dyma ni, y merlod Cymreig, yr eboles neu adfarch blwydd. Mae'r cystadlu yn gyflym yn mynd yn ei flan. Mae nhw wedi cael eu tynnu mewn i'w trefn, ond fedr y pethau newid yn reit sydyn gyda'r dosbarth yma. A nôl i canol y cylch, i ni mynd at y Cobiau Cymreig yr adran D. Ac yr ail o ddosbarthu i'r cesig gwag neu adfarch dros 8 o oed. A dyma dyn. Dyle fod fan hyn yn siarad gyda ni, dim yn ennill ar hyn o bryd, sefyll ar y brig y dosbarth, David Oliver. Ni'n gweld fyna. Ie, yn dangos dyffringoi Welsh model ar ran y perchennog Gwyneth Griffiths. Felly fel nes i sôn, David Oliver sydd ar y brig ar hyn o bryd. Y tad casgob Brynmor, a'r fam wedyn dyffringoi Cariad B. Le ysgweld hyn, mae Gwyneth perchennog, fi'n gwybod mae'n meddwl lot o'r y gaseg wag hyn. A fel David yn gobeithio fyd, so dachrau'r beirniadu. Wrth gwrs, mae'r rhaid cofio ni ar hyn o bryd ar y brig yw Pony Gwyneth Griffiths, dyffryn gwy Welsh model. Dwylo profiadus y gŵr bonheddig David Oliver wrth gwrs. Ni'n clywed digon ohono fe yn cyflwyno, os nag eich chi gweld e, dyna beth mae fe'n edrych fel. Dwi o hyd yn danto am sy'n mae David yn neud yn dda, deith e ddim nôl i gwaith, byth, ti'n bod. Wyt ti ddim yn gweld am y diwrnod. Siwr fydd David yn mynd yn syth i'r bar os fydd yn ennill y dosbarth yma, felly... Dim David? It's bosib. Felly, beirniadu eleni, mae Mr Geraint Davies o Frydfa Rhyddi o Gwmgwili ger Cyfyrddin. Dyma'r dyn bonheddig yn cerdded o amgylch yr un sydd yn yr ail safle ar hyn o bryd. Unrhyw batrwn yn beth ni wedi gweld o Geraint yn beirniadu ddo yn y cyffylau ifanc, wrth gwrs, Fronarth Boneddiges yr ail, ceffyl eboles ddi smart iawn gath.
i goroni fel y gorau o'r cobiau ifanc. Wyt ti wedi gweld rhyw batrwn o gwbl, Owen? Felly, dwi'n meddwl bod y teip sydd wedi dod o'i flaen wedi bod yn gyson. Fi'n meddwl bod pobl yn gwybod pa fath o deip mae Geraint yn hoffi. Mae wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol yn yr adran ec a'r adran dy, wrth gwrs. Dwi'n cysylltu Geraint gyda'r y teip ni'n gweld ar y brig, wrth gwrs, sef y teip traddodiadol hynny, yr pen yn Gymraeg iawn, y clusten fach, y llygad yn fawr. Mae'r lliw coch yn poblogaidd iawn o fewn y teip yma, wrth gwrs. Yn amlwg nid yw'r beined yn mynd am liw o gwbl, ond digwydd bod mae'r lliw coch yn cael ei gysylltu ar teip yma. Felly, mae Sylfelyn Emma oedd y gaseg na. Mae hi'n draddodiadol yn Gymraeg, wrth gwrs, a'r teip yn ei fydd Geraint yn chwilio am, dwi'n siŵr. Disgwyl fel pictiwr mae Sylfelyn Emma, a rhaid gweud sefyll mas. O'n i'n gweld bod Geraint o'n i'n trafod yn gynharach, amser ti'n gallu gweld i wyneb yn agosach yn y berniadu. Mae fe'n mynd am y trad. O'n i'n gweld e'n cael cipolwg ar y coes, ar y garnau trwy'r amser. Wedyn ni bod trod da yn bwysig iddo fe, trod sgwar a llawr yn dyfe. Dwi'n meddwl mai Mri Apicella, Abergavenny Iaris yw hon. Allan o'r gaseg Abergavenny Roxanne a'r tad. Cyn enillydd yma yn y sioe frenhinol Fronath Victor. Maen nhw gyd yn trafeilu, hyd nawr. Ac i ddod yn nesa, mewn drifen, Northwick Electra. Ie. Sam Cooper yn arddangos ar ran Lisa Breeze a Ernest Gant. Wel, Ernest Gant oedd yn berniadu yma y llynedd. O dde. Ond yn gysadlu eleni. A Sam Cooper yn arddangos Northwick Electra. Y tad Gwenllan Samson ar fam gerrig Unique. Oedden, maen nhw gyd yn rhydd yn ei symud, yn dyn nhw yr cesu gwag neu adferchyn. Mae hwnna'n taro'n yn feddwl i trwy'r amser. Felly, dyma ni'r gaseg Northwick Electra. Hi sy'n bedwerydd ar hyn o bryd, ond mae yna fwy gysadlu i ddod yn nosbarth y cesig gwag neu adfarch yn adran y cobiau Cymreig. Felly, dyma'r gaseg sy'n bedwerydd gyda Sam Cooper. Pumed ar y sgrin nawr. Joe Jimmy Lee sy'n arddangos ceffil yma. Lliw Llath y Cwrw, fydden ni'n galw yn Gymraeg. Llath y Cwrw, ie. Lliw dyn yn Saesneg. Felly, mae rhaid gofyn pam y lliw Llath y Cwrw. Wel, os ydych chi'n cymysgu llath gyda chwrw, dyma'r lliw wyt ti'n cael. Dwi'n meddwl bach fwy o lath yn honna sydd o cwrw o bosib. Ond Joe Jimmy Lee yn arddangos a Libron Golden Duchess, y fam Heigmor Myfanwy, a'r tad wedyn yn gynenillydd yma yn sioe frenhinol Danaway Flashjack. Dyna le mae'r lliw yn dod, wrth gwrs, yn dyfe? O'r tad, ie wir. Ceffil Llath a Cwrw neu dyn, neu yn Australia, maen nhw'n gweud buckskin. Ie. So... Rhaid trial cymysgu'r mix na hyn o, fi'n credu. Gyda gafi dyma o Llath a Cwrw hyn o. Georgie Mitchell yw'r gŵr bonheddig yma. Dwi'n meddwl mai casau Cwmffwrnais yw hon. Tipyn bach o wyn ar y coesau. Ie wir, Cwmffwrnais Sir Gan. Felly mae yna bach o wyn ar ei bolau hefyd. Ni'n gweld hynny gyda un llinell yn benodol gyda'r cobiau Cymreig. Mae'r march Meiarth Roel Eiddwen. Mi oedd yn ôl yn y 50au. Mi oedd gyda fe ddarn gwyn ar ei fola, a mae'r gaseg yma yn debyg iawn. Felly, yn rhaid bod y marcing gwyn ar ei bola wedi dod o'r llinach Meiarth Roel Eiddwen ôl y mell. Lowry Walters, Soloway Lowry. Merchfach ifanc, o'n i'n sôn yn gynharach, mae siwr gymaint o bobl ifanc de. Wedwn ni ddim plant, ond bobl ifanc yn dangos yn y cylch
y flwyddyn hyn. Pleser gweld nhw. Sylwebaeth lawri wrth y march carreg coch Chieftain ac allan o Abergyfenni Oriana wedi cael ei fagu gyda Mrs A.E. Waters. Felly dosbarth yr ebolesu blwydd, hefyd yn gymwys i'r adferch blwydd sydd yn y cylch yn y de ar hyn o bryd. Y beirniad Mr Stephen Howard, brydfa Boston, dyn profiadol iawn, dyn sydd wedi beirniadu ag urddas, wedi bod yn gyflym iawn gyda'i benderfyniadau, byddwn ni'n dweud. Mae yn eitha siarp a'i ddewis, mae rhaid gweud ond o'n i'n gweld o'r pellter, mae fe'n trefnu'r cylch yn dda iawn, mae fe'n iwso'r stiwardau i stopo bobl i gerdded gormod a cadw bethach yn daclus, a dyna beth sy'n ennill mae bach o amser wrth gwrs. So pob parch iddo fe wrth i waith i gael golwg ar pob un o'r ceffylau yma. Mill River yn neira, tu flaen i ni nawr, i Janice Allen, un o'r diwetha i gael ei weld yn unigol gan y beirniad. Tad y ceffyl yma, Cadlan Valley Glimmer, y tad wedi cael ei ollforio i'r Amerig erbyn hyn. Mi ath na rhyw 3 march allan i'r Amerig, rhyw cwpl o fisoedd yn ôl, a un ohonyn nhw oedd Cadlan Valley Glimmer, felly mae'r llinach, bod y ceffyl ei hun wedi mynd i'r Amerig, mae'r llinach yn parhau yn ymhryden. O'n i'n sôn yn gynharach, mae lot o bobl dram môr wedi dod blwyddyn hyn i'r sioe, a mae tipyn o diddordeb yn yr adran B yn sicr o dram môr. Ringside Rendezvous. Y tad, Walsecker, Colorado, a'r fam wedyn Northlight Copelia. Y fam wedi cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn dan gyfrwy yn ogystal â mewn llaw i gysyliaeth. Dwi'n siŵr os mae'r cydi neu'r price nath i cymwyso ond yn sicr fe nath i cymwyso mewn llaw i sioe ceffyl y flwyddyn rhai blynydde yn ôl i teulu'r Williamses. Do, blwyddyn diwetha, fi'n credu fe enillodd i'r gystadlu tocyn air i fynd mewn llaw i sioe ceffyl y flwyddyn yn sioe Sir Benfro, fi'n credu yn dyfe. Felly Kate yn y ddangos, i chwar i wedyn Alex yn y cylch hefyd, os dwi'n gofyn iawn, gyda ringside flamenco, felly dwy chwar Alex a Kate yn cysadlu yn erbyn ei gilydd. Wedi Alex, y chwar arall sydd yn mwy o diddordeb falle yn yr adran B, ond mae'r chwar fach yn goffod helpu heddi fyd. Rosie Clare, Apple Meadows Maisie yw'r eboles yma. Y tad Spring Classic Spellbound a'r fam Linksbury Jay-Z. A dyma'r diwetha mas i Stephen Howard gael gweld yn agos ac i atgofio yn y dosbarth hyn, dosbarth yr ebolesu neu adferch o flwyddod. Ar y brig ar hyn o bryd, Carrie Wainwright, Sgelon Seville yn ail, Richard Miller yn Iath Timeless ac yn drydydd ar hyn o bryd, Jessica Ryan a Ferrywood Valentina. Hwni a bydd Stephen yn penderfynu newid pethach, fe gewn ni weld. Sôn yn gynharach Owen, oedd Stephen yn lwcus iawn fel plentyn wedi dechrau helpu Margot Rees, yr enwog Margot Rees, brydfa Boston, ac chwyth am modd pan fe farwodd Margot Drian, fe gath Stephen y cyffyle ar tir fyd, wy'n deall, yn Lloegr i gario mlaen y gwad a'r magu. Dyna beth mae fe wedi wneud yn llwyddiannus fyd, fe fydde Margot yn bles iawn. Fi'n siŵr bod hi'n watcho rwle. Felly Stephen wedi bod yn gysylltiedig ar adran B ers 5 mlynedd
yn union. Mi ddechreuodd a'i ddiddordeb pan oedd e'n 9 mlwydd oed gan ymweld â brydfag Boston. Mi oedd e'n pwyso dros y gat a mi ddath Margo Rhys i'r gwrdd. A fel nes i sôn wedi etifeddu'r lle wedyn yn dilyn i marwolaeth nôl yn 96. A fe sydd yn cadw'r frydfa i fynd erbyn hyn. Ofio Stephen yn gweud oedd Margo a cyfle raso gyda'i. Ac mae fe o hyd yn werthu'n a gweud oedd hi ddim ond yn cael fi weithio na achos oedd e mor fach, Stephen, oedd e mor dynne. Y potsy'n bach, dim pwysau gwbl, a wrth gwrs oedd hi'n twlu fe ar y cyffyle raso yma. Hala ofan arno fe. Fel ni'n gweld, Stephen wedi gofyn i'r dosbarth i gyd i gerdded wrtho fe. Iddo fe gael tymor bach o bellter. Iddo fe gael meddwl. Pwyso a mesur. A gael dewis to. Hwni a fydd beth oedd ar y brig sgelon Seville ac yn ail hynny timeless cael aros. Wel, dyma ni. Mae'r cynnwrf yn codi y merlod Cymreig eboles neu arfarch blwydd. Maen nhw wedi cael i beirniadu yn unigol a mae'r beirniad bellach yn ei tynnu fewn i'r rhestr terfynol o bosib. Ar y brig ar hyn o bryd mae gyda ni Kerry Wainwright, sgelorn Seville. Hi ath ar sylw o'r eiliad cynta. Hi ath ar sylw'r beirniad Mr Stephen Howard. Hi gath i thynnu mewn yn gyntaf ac mae wedi cadw'r lle hynny hyd yma. Felly sgelorn Seville. Ac yn ail, Richard Miller, ceffyl bach glas ar cornel y pictiwr ar hyn o bryd. A hynny yw heniath timeless wedi cael ei fagu wrth y march dath o dramor i'r wlad hyn Twrafel Euston. Ac allan o'r gaseg, heniath Tingaling. Ac yn drydydd, yr Palomino i Jessica Ryan, Ferrywood Valentina. A na fi'n gweld 4-4-3 wedi symud lan i'r trydydd. Mae fe wedi newid rhywbeth de. Odi Janet Mansfield. Ceffyl Broc, yn dyfe, na beth ni'n gweud. Na beth yw'r lliw. Wester Alicia. Yr anifel, mewn gair, roedd pawb yn meddwl fe fydde'n ennill y dosbarth. Wedi cael tipyn o lwyddiant trwy'r flwyddyn, ond dyna beth yw beirniadu ar y diwrnod yn y Gylch hyn. Trydydd heddi, i sgelon Seville ac heniath timeless. Felly Kerry Wainwright sydd ar y brig. Hi sydd wedi bod ar y brig o'r foment gynta, wedi hawlio'r safle cyntaf hynny hyd y diwedd, ond nid yw'r desg wedi diosg. Nes i siarad yn rhy gyflym, mae'r het wedi diosg. Felly diwrnod Kerry Wainwright yw i hi. Hi sydd yn mynd ar wobr gynta, sgelorn Seville, y tad sgelorn Casanova, a'r fam sgelorn Chloe ni. Felly, pob llongyfarchiadau i Kerry. Kerry wedi beirniadu yma yn y gorffennol a wedi cael llwyddiant. Digon o lwyddiant yn yr adran wedi bod yn brif ac cymbwr a wedi cael tipyn o lwyddiant dros y blynydde a'r anifeiliaid mae'n magu yn brydfa sgelon. Dyma ni'r beirniad yn rhoi'r ail safle wedyn i Mr Richard Miller. Heniarth Timeless. A'r trydydd wedyn, Kate Mansfield, Steff yn arddangos, wrth gwrs, Smoky Cot Calypso. We have results in class 34, which is the filly or gelding, the yearling in the section Bs. And this class is sponsored by H. Vaughan and Co, incorporating Marsden and Co solicitors. And you can see David Lloyd presenting the rosettes.
sponsors for this class. And the first prize this morning goes to exhibit 449. And that is Kelly Wainwright's Skelhorn Seville. Second prize goes to 445, and that's Richard Miller's Henyard Timeless. With third prize going to exhibit 443, and that's Kate Mansfield's Smoky Cox Calypso. Fourth prize this morning goes to 446, M. Olsen's Cold Zara. And fifth prize to 447, which is Jessica Hean's Fairywood Valentina. With sixth prize this morning going to 451, and that's Alex Williams with the ringside flamenco. Many congratulations to you. Wel, diwrnod Ceri Wainwright yw i yn nosbarth y Merlod Cymreig blwydd i ablesu blwydd, gyda Sgelorn Seville yn camu ymlaen ac yn camu i'r brig. Fourth prize to 446. Fifth prize to 447 and sixth prize to exhibit number 451. We move on then to exhibit line dosbarth 35. Class 35 will follow, and that is the 2-year-old colt. Felly'r ybolion 2 blwydd. Dosbarth 35 ysgolch yna. Gyda'r adron A, y Merlod Mynydd Cymreig, y cesig gweigion hŷn sydd yn cystadlu ar hyn o bryd. Ar y brig, mae gyda ni eiddo y teulu'r Jeffreys, Dageil Athena. Felly hi sydd ar y brig ar hyn o bryd, gyda Adam Fletcher yn arddangos ar ran y perchenog. Y frydfa Dageil wedi cael llwyddiant yma ddoe hefyd, gyda'r eboles blwydd, eboles iddyn nhw fagu. Ond y gaseg yma, y tad 3B Pleiboy ar fam Dageil Andromeda. Felly'r beirniad, Mrs Julie Perrins o frydfa Heaton. Ac yn ail, Catherine Owens, dyma caseg wag oedd wedi delan llygad ni yn yr beirniadu cynt, Crwmpel Blue Lucy. Wrth y march, Crwmpel Lewis ac allan o Crwmpel Blue Lace. Yn drydydd wedyn ar hyn o bryd Arad Chacha, yr eiddo i deulu Thomas and Williams o Ogledd Cymru. Gyda brydfa Pennech wedyn yn bedwerydd, dwi'n meddwl. Pennech Ellie May. Felly dyna'r trefn ar hyn o bryd. Maen nhw wedi cael eu beirniadu yn unigol. Mae wedi danfon nhw allan, ac wedi ail tynnu i fewn yn y trefn yma, gyda y gaseg o frydfa Dageil Athena ar y brig, gyda Adam Fletcher yn cynhyrchu ac yn arddangos y gaseg. Cynta'r ail wedi sefyll mas heddi, dim chwarae. Fe ddath y ddoi i'r cylch ar ei gorau ac yn symud yn arbennig bore yma. Ond dyw'r beirniadu ddim wedi bennu to. Dyma nhw, y ceffyl glas, Dageil Athena. Ceffyl coch, fel ni'n gweud. Crwmpel Blue Lucy ar hyn o bryd yn ail, ond beirniad yn y pinc yn cael golwg diwetha. Felly Adam Fletcher wedi cael diwrnodau prysur iawn yn arddangos. Dyma, ie. Ddoi yn yr adran ifanc a heddi yn yr adran hŷn. Julie Perrins fel arfer yn crwydro y llinell yma. A fel arfer, dyma beth mae yn wneud. Mae'n rhoi sylw i diwedd y beirniadu o parch iddi. Felly 17 yn ymgeisio yn y dosbarth yma, ger bron y beirniad. Neu 18 hyd yn oed, mae'n ddweud fi. Felly mae'r het wedi diosg
A mae y gaseg hynny sy'n cael ei chynhyrchu gan Adam Fletcher ar y brig. Dagel Athena, Anita Jeffries yw'r un sydd wedi magu ac yn berchen ar y ceffil yma. Felly llongyfarchiadau mawr I Dagel Athena a'r holl gysylltiadau. Shown here by Adam Fletcher, so congratulations to the winner there, number 23. Felly, 18 yn y dosbarth yma, Rob. 39 wedi cofrestru, ond 18 wedi dod ger bron y beirniad y nosbarth y cesig gwag, neu I adfyrch 8 mlwydd oed a throsodd. Ond diwrnod Dagel Athena yw I. Gaseg yma wedi geni yn 2011. Mae'n gaseg 12 mlwydd oed. Tipyn oedran. Dipyn oedran. Bosib bod hi'n agosau tuag at diwedd I gyrfa, ddangos. Y picture heddi ddo. Yn edrych yn tu hwnt o dda. Adam Fletcher wedi chynhyrchu yn arbennig. Ond y gaseg yma wedi bod mewn amryw o sioeau, wedi cael llwyddiant. Cyn heddiw, wrth gwrs. Mae'n cofio'r un sydd yn ail. Cromwell Blue Lucy, ie. Dyma'n ffefryn fach I fe. Lodd hon yn lygedi, ond dyna fe. Dim ond barn y beirniad sy'n bwysig heddi. And 4 was number 298. And you can see Brian Thompson down the room with Penn Economy. 5th is 269. Diwrnod Anita Jeffries yw I. Dagel Athena yn mynd â dosbarth y cesig gweigion hun yn yr adran A gyda Adam Fletcher yn y ddangos. Congratulations to the winner there. D&H Jeffries, Gloucestershire, with Dagel Athena winning a lovely class of Barmere for geldings this morning. So felly, dosbarth hyfryd iawn o Merlon yn y Gymraeg yna, y cesig gwag 8 mlwydd y drosto. A gyda'r canlyniadau ar gyfer y dosbarth yna. Y gyntaf o'r 2-3, D&H Jeffries y Dagel Athena, ail o Catherine Owen, 290, efo'r cyfnod Blue Lucy o Sir Benfro. Ac yna o Godwen yn trydydd, 296, Pat Thomas a Vic Williams, yma'r Aren Chacha. Yn pedwerydd, o 298, Brian Thompson a Jennifer Bloom o Ardal Manceinion, o Penneth Ellie May. Well, llongyfarchiadau eto, Adam Fletcher, many congratulations once again. Your winning week is continuing. Amazing, it really is. This is bred by Dugdale and Darryl Jeffries. This is the grandmother of the yearling filly from yesterday. So there's a real family connection here of Royal Welsh winners. Yeah, she's just an amazing mare. We love her. She was champion of Bath West this year, so Dargale is the best kept secret in the world. Fantastic. Well, you've got a championship coming up. Yep. And yeah, we wish you the best of luck for the rest of the week now, and obviously to the Jeffries family as well, and more running around this main ring for you. Pob lwc a llongyfarchiadau. The brood mare, 47 years old, the dog full of fun. And this is class 18. Gyda'r cofiau Cymreig, dosbarth y cesig gweigion hun sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Ar y brig, Mr David Oliver yn arddangos ar ran Gwyneth Griffiths, Dyffryn Gwy Welsh Model. Hi sydd wedi hawlio'r safle cyntaf o'r eiliad gyntaf, ac mae wedi cadw'r safle hynny hyd yma. Ac yn ail, mae Sylwebaeth yma I Hayden Hudson ger Llandyfri. Mae Sylwebaeth yma enwog iawn fel caseg. Yn drydydd, Abergyfenni Iaris, eiddo Marie Apicella. Hi sy'n y drydydd safle. Ac yn bedwerydd,
Lisa Breeze a Ynys Gant, Northwick, Electra. Meddwl dyw'r dosbarth hyn ddim cweit eriod wedi bod mor boblogedd. Cysi gwag, mae'r numeren gryf ma, dyn nhw. Ie, bosib hynny'n arwydd o'r amser. Bosib o pobl ddim yn rhoi'r cysig yma yn gyfebol. Oherwydd gyda'r prysau, tanwydd ac yn y blaen, mae pobl yn cadw'r cysig yn wag yn lle magu wrthyn nhw. A felly mae yna ambell i newidiad lawr y llinell. Felly mae'r ceffyl Teraco Azarenka wedi dod i fyny un safle, ond yr un newidiad i'r safleoedd cyntaf hyd yma. Felly Dyffryn Gwy Welsh Model yn ferch i Casgo Brynmor ar fam Dyffryn Gwy Cariad B. Mae'r het wedi diosg, felly David Oliver, dwi'n siŵr, yn hapus i fyd yn wen o glistig-glist. Dyn amryddawn iawn. Wel, fi ddim yn hapus, mae rhaid gwneud, fe welwn ni byth trwy dydd nawr. Bydd e'n crwydo'r cylch yma trwy dydd yn cystadlu. Felly, diwrnod... Yn ôl, David. Ie. Da iawn ti. Gwyneth fe fydd hi'n llyfen yn rhwle. Mae'n meddwl lot o'r gaseg hyn. Pleser gweld yr ifan goch yn... Wel, ar ei ffenni, wi ddim yn siŵr. Mae'n agos iddi ffenni. Wel, beth mae David yn neud yn plesio fe fel na, ond... We have 1-0-5-0. Owned by Lisa Ynys Breeze and Gant with Northwick Electra. And in fifth, 1-0-6-6. 1-0-6-6 is owned by JJD with Ebron Golden Duchess. And we have to wait for a moment or two to know who exactly the switch is owned. Wel, os i'n gweud Owen, ie, merch i Casgob Brynmor. Y march digon enwog, allan o Dyffryn Gwy Cariad B. Gwyneth, wrth gwrs, yn magu adran C, a dwi'n credu yn diwy, a wedi cael tipyn bach o lwyddiant yn yr adran C, a'r gwr bonheddig David Oliver yn llwyddiannus iawn, yn arwen iddi hi, i Gwyneth, y perchynog. What a wonderful display of Baron Mayors H and Gelwyn 8-0 and over. Felly'r gaseg yma yn 10 mlwydd oed. Ni'n gweld y noddwr, Sir Rowland Williams o gwmni yswiriant Greenlands. Cafodd e lwyddiant yma ddoi gyda'r adran A, gyda'r ebolaeth flwydd, ond wrth gwrs yn un o'r brif noddwyr y cystadlaethau Cymraeg hefyd yn y Prif Gylch. Steward Alan James, fi'n siŵr bydd yn gofyn i David wneud lap terfynol, dyma ni. Put your hands together, ladies and gentlemen. Show your appreciation for this wonderful contrast of Baron Mayors and Gelwyn. 8-0 and over. The winner being number 1-0. Gwynef cyfarwydd yn mynd ar wobr gyntaf, David Oliver, yn dangos ar ran Gwyneth Griffith, Dyffryn Gwy Welsh Model. Llongyfarchiadau mawr iddo fe ar holl gysylltiadau. 1-0-5-0 in fifth, 1-0-6-6, and in sixth, 1-0-5-6.
Wel, helo David Oliver, unwaith yn rhagor. Ti'n alright? Fi'n gwyd. Sut wyt ti ar ôl rhedeg rownd y Gylch gyda'r rhifan goch arall? Mae'n gasig, mae Gwyneth, ti'n merch i Gwyneth Griffiths ydi a dyn ni'n ei lot o Gwyneth, mae'n merch, i march ei adre, dyn ni'n ddangos dipyn ydi fel un ifanc, a dyma tymor i cyntaf nôl fel gaseg, so mae Gwyneth yma'n ein. Mae'n dyn ni... Edrych mlaen yn falch iawn, ond y gwestiwn mawr yw, sut mae'r wasgod heddi? Oedd y botwm nôl arno? Beth i trwsio? Wel da iawn, botwm lwcus iawn yn amlwg. Ie, wasgod dyn iawn, reid, cofio. Wel, pob lwc i chi yn y bencampwriaeth a llongyfarchiadau mawr. A dyma ni nôl i'r adran B, a'r dosbarth yw yr ebol 2 flwydd. Ac ni'n gweld y beirniad, Stephen Howard, dim ond just wedi tynnu cyffyle mewn, a dechrau cagolwg ar ei ddewis yn agos, ac ar hyn o bryd moel fyw Thunderstruck i Robert Jones, sydd yn cael ei weld yma. Moel fyw Thunderstruck wrth y march, moel fyw Moonstruck, ac allan o moel fyw Cerian. Beirniad wedyn wrth gwrs Sir Stephen Howard, brydfa Boston, fe sydd yn beirniadu'r adran B eleni. Mae'r nifer yn yr adran B dipyn yn uwch eleni na'r arfer. Ma' nhw. Braidd a dwbli o blwyddyn diwetha wedyn ni. A mae'r pleser gweld ni fyd. Ni'n clywed cynnwrf yn y cylch ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod y cobiau Cymreig yn tynnu sylw yn y canol. Ond yn yr adran B, ni ar hyn o bryd wrth gwrs gyda'r eboles 2 flwydd oed, neu'r ebol 2 flwydd, mae'n drwg tyfu. Yr ebol 2 flwydd oed yn y merlod Cymreig. Ie, fel ebol 2 flwydd, fe nath Thunderstruck yn dda i gadw drad ar y llawr a'r sŵn o'r dorf. Nesa mlaen, Hayley Grota, Cadlan Valley Masterpiece. Y teulu wedi magu yr ebol 2 flwydd hyn. Wrth y march, Cadlan Valley Busby, sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn o dan gyfrwy. Ond nawr yn gydre, yn gwneud tipyn bach o waith wahanol wedyn ni, ac allan o'r gaseg mynach Sea Lavender. Dim wedi gorddangos y ceffyl hyn, disgwyl yn bictiwr heddi, mae'r rhai gweud, disgwyl yn dda, digon o gran. Hayley, merch Hywel Ifon Davies. Ger St Ogmels, fi'n credu i'w gydre, yn dyfe? Ie. Le mae'r brydfa. Heb bod ymhell o Aberteifi. O'r Llewn Cymru. Maen nhw'n lwcus iawn bod Hayley sy'n trafod Thunderstruck, Masterpiece. A'r ferch wedyn Libby, grwta hi'n adnabyddus iawn fel un sy'n marchogaeth. A mae, a digon o deulu i gadw'r brydfa hyn i fynd mewn llaw a o dan gyfrwy fyd. Felly Cadlan Valley Masterpiece yw'r ebol 2 flwydd yma. Gyda'r merlod Cymreig, sef yr adran B. A dyma ni, Moel Garnedd Mabon i teulu'r Williamses, brydfa Moel Garnedd, wrth march enwog iawn, Moel Garnedd Stadros, ac allan o Moel Garnedd Mimosa, Moel Garnedd Stadros. Fe fuodd e'n brif bencampwr mewn llaw yn sioe ceffin y flwyddyn. Cwpl o flynydde yn hôl. Stadros yn fab i gaseg. Gall rhywun byrnu a dod o Australia i'r wlad hyn, so mae tipyn o drafeili yn y gwlad sy'n yn yr ebol 2 flwydd hyn. Felly Mr Colin Tibby yn arddangos a cynhyrchu'r ceffyl yma. Dwi'n siŵr bod y wraig hefyd Sarah Tibby wedi bod yn helpu. Hi sydd wneud y gwaith tu ôl y cefnir, fyddwn ni'n dweud. Weda ni, am ar unig amser welid i Colin Tibby yn sefyll yn llonydd am y dydd. Mae fe yn proffesiynol iawn ac yn boblogaidd iawn i'r rhedeg ceffylau i bobl eraill.
Colin, wrth gwrs. Perchynog brydfa Lacey. Am trafod digon o'r adrannau A B i bobl eraill, fel i ni'n gweld fan hyn. Trydydd ar hyn o bryd. Moel Garnedd Mabon i brydfa Moel Garnedd. Felly, Mr Stephen Howard sy'n beirniadu'r adran B eleni. Y gysyleiaeth yw'r melod Cymreig yr ebolion 2 flwydd. Mae'r cysadlu wrthi yn ei anterth, ond dyw'r dosbarth yma heb orffen eto. Cadlan Valley Invictus. Nesaf i fynd, yr ail o brydfa Cadlan Valley. Ni'n gweld yn y dosbarth hyn, perchynog i Becky Danks Cimish. Wedi cael ei fagu wrth y march Eath Poseidon ac allan o Cadlan Valley Golden Serenade. Felly tad y ceffil yma eto Eath Poseidon. Wedi mynd i'r Amerig. Wedi mynd i'r Amerig i'r un perchennog a Cadlan Valley Glimmer yn gwneud sôn yn gynharach. O'r un perchennog? Ie, wedi gwneud 3 march o Bryden. Siopa'n galed y blwyddyn ni, de? Zone waid Bon Jovi, Peter Derard. Gwr sydd wedi symud o'r iseldirodd i ddod i fyw yng Nghymru. I ddangos cyffyle, dyma Peter, siwl smart iawn yn ei het. Zone waid Bon Jovi. Wrth march i hynna'n, zona waid Royal Ulster, ac allan o zona waid Bridget A. Y march Royal Ulster wedi cael ei werthu, wy'n credu, brydfa Milai, ond mae'n glir bod Peter yn defnyddio'r march yn aml. Dim o dosbarth mwyaf yn yr adran B, mae'r rhaid gweud, rhyw 7 wedi entro, a dim ond un sydd ddim wedi troi lan yma. Mae'r safon yn gryf. Oedran bach caled i baratoi ebol 2 flwydd i ddod i'r cylch yn y sioe frenhinol. Eiddo Tracy Clark. Glenchid Fair Design. Paddock Pirate, ac allan o Glen Icht. Glen Very Charm, fel wyt ti'n gweud. Y diwetha i ddod tu flan i'r beirniad, Stephen Howard. Yn y dosbarth hyn. Cyn iddo fe fynd ymlaen i benderfynu y gorau o'r ebolion 2 flwydd. Felly 6 yn y dosbarth yma, 7 wedi cofrestru. Felly dyma dosbarth, fel ys i sôn, un o'r mwyaf anodd i baratoi gyfer. Mae'r ebolion yma yn eithafedu, wrth gwrs maen nhw'n gallu bod yn dipyn o sialens ar y degau. Yn aml iawn i ni gweld nhw'n cael amser bant pan maen nhw'n ddwy, felly dyna o bosib yw'r rheswm bod y nifer yn llai yn y dosbarth. Ie, wir. A dyma ni, ar hyn o bryd, ar y brig, ceffil melyn, Moel View Thunderstruck. Ac yn ail, Cadlan Valley Masterpiece. Ac yn drydydd, Walseca, Moel Garnedd Mabon, wrth gwrs, yn dwylo Colin Tibby.
ar y wasgod air. Stephen, neu gwaith digon taclus. Dyw e ddim yn wastio lot o amser fel o'n i'n gweud yng ngharach. A mae'n disgwyl i fi bod y penderfyniad wedi wneud. Mae'r steward yn cael tyma bach o drafod yma. Mas yn nhw to i'r beirniad gael cymharu i fod yn sicr. Wy'n hoff iawn a halo nhw mas am sy'n berniadu, ti'n cael tyma bach o bellter. Ie, ti'n gallu cymharu nhw'n cerdded wedyn a gweld nhw, cymharu nhw ar ei ochr. Wrth gwrs, i dyn fel Stephen Howard, y beirniad sydd yn brofiadol iawn yn magu cyffyle rhanfryd o dan gyfrwy a cyffyle o dan gyfrwy dim ond y Cymraeg mae fe'n cadw wedyn ni ar hyn o bryd bydd y cerdded yn holl bwysig. Bydd e moyn gweld bod y ceffyl yn gallu bennu'r dosbarth yn cerdded mor dda a dath e mewn. Ond ie, mae'n disgwyl fel bod Moel View Thunderstruck i Taylor Joneses wedi cael ei ddewis i ddod yn ôl i'r brig a fyd yr ail fyd. Cadlanbali Masterpiece eiddo Hayley Grota o Brydfa Cadlanbali. A wy'n gweld y trydydd yn dod fyd yn ôl i'r spot bach trydydd, a dyna oedd Moel Garnedd Mabon. So dyma ni, y tri cynta yn y dosbarth, ebol dwyflwydd. Gyda'r merlod Cymreig adran B, yr ebolion 2 flwydd oed sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Mr Robert Jones, gyda Moel View Thunderstruck sydd ar y brig ar hyn o bryd. Y beirniad Mr Stephen Howard. Dyw'r het heb ei diosg eto, ond dwi'n meddwl fydd gyda ni ganlyniad mewn eiliadau. Felly'r ceffyl, i'r ebol melyn, sy'n hawlio'r dydd ar hyn o bryd, wedi cadw i le ar frig y rhes. Stephen wedi cadw popeth yn ei drefen, fel oedd, ar y dewis cynta. Fel na ffyn y dosbarth cynt. Dyma ni, yr het wedi diosg. A'r beirniad, Mr Stephen Howard, yn cyflwyno'r wobr gynta i Robert Jones, Moel View Thunderstruck. Yn ail wedyn, Hayley Grota, Cadlanbali Masterpiece, yr ebol Palomino, ac yn trydydd, Mr Colin Tibby, yn y ddangos ar ran Taylor Williams's Moel Garnedd Mabon. Ond diwrnod Robert Jones yw i heddi, Brydfa Moel View, Ngogledd Cymru, a Moel View Thunderstruck yn mynd ar dosbarth yr ebolion 2 flwydd, gyda'r merlod Cymreig adran B. Mae teulu hyn yn magu yr adran am farchogaeth, a maen nhw'n boblogaidd iawn o dan gyfrwy yn gwerthu nhw ac yn ennill o dan gyfrwy, a dyna beth yw'r adran B, wrth gwrs, wedi cael ei magu am y marchogaeth y gwaith ni yn sicr. A mae hwn yn batrwn, wrth gwrs, sy'n mynd i ddilyn yn y llwyddiant na wedyn ni, os na geiff ei aros fel ebol i ddefnyddio fel march mewn amser. Williams is Moel Garnedd Mabon. Fourth prize this morning goes to 454, and that's Becky Danks Kenish's Cadlanbali Invictus. A dyma ni, yn y llydd, ebol gore 2 flwydd yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn. Robert Jones, Brydfa Moel View. A'r gore o'r ebol 2 flwydd, Moel View Thunderstruck. And sixth prize goes to 453, and that's Tracy Clark's Glenich Fair Design. Felly, llongyfarchiadau mawr i chi. Many congratulations to you all. Class 35 is sponsored by Mr J.H.E. Jones of the Aber Kenfig. So thank you very much to you. And also kindly sponsoring Class 36 as well.
Congratulations then to winners in class 35, dosbarth 35, with first prize going to exhibit 457, second prize to 456, third prize to exhibit 458, fourth prize to 454, fifth prize to exhibit 455, and sixth prize this morning going to 453. Felly cynhyrchiadau nawr i fi, many congratulations, and we'll move on then to class 36, which is the filio gelding 2-year-old. Symud ymlaen fyddwn ni nesaf i dosbarth 36. And you can see the judge in the West Coast voting section. And there was that Darling Hughes there in first place, number 307, with Godebog Hossein Fynydd. So I can tell them Pian Allen, and then the dosbarth yna. Wel, wy'n digwydd nabod y dyn, yr wr-bonheddig yma yn dda iawn, Mr Richard Jones, o Fryd Fan Moel, fi wllon gyfarchiadau mawr i ti, Richard. Ti'n fath o wynt fyna? Wel, gwedwch chi ychydig wrthon ni am hanes y geffil yma, i dad ci os gwelwch yna, achos fi sy'n nawr yn berchen y dad ci. Bacw wedi fagu. Mae daidog gen ti, Prince Charming a'i dad o yma. Y ddoi wedi ennill yn yr Gylch yma yn y sioe brenhinol. Mae Moonstruck a Prince Charming wedi ennill y sioe brenhinol, a nawr yr oer. Moonstruck yn champion bryd yma yn adau. A Prince Charming, diolch yn fawr. Pryd yn ngofio Prince Charming, fyd? Donki dyna, ynddi? Mae rich moel rhyw. Wel, llon gyfarchiadau, fi methu aros i weld ti'r rhedeg rhwng y Cylch na unwaith yn rhagor, jyst i fi gael gweld ti allan o wynt. Llon gyfarchiadau i ti. So felly cynhyrchiadau, congratulations to the winner of the blue bag class 47 with all... A dyma ni, yn y llyd. A'r cysig bagi ifanc. Sicr taw, Godebog. Brydda Godebog sydd wedi cael ei wir Godebog Rosyn y Mynydd. Yn dwylo. Alun o Brydda Godebog. A'r cysig yn berthyn. Y gore o'r cysig ifanc bagi. Wendy O'Barr with the Chanel catcher. Fifth, 3 away, Father 3 with the pair of chorus girl. And 6, 301, Zambian Son with Thistledown at that. So felly dyna'r cymeriad dosbarth wedi gwyth i chi. A felly sydd yn rhan i'r cyseg Magi. 8 blwydd y drosto, Dylan Swclyn. So we're ready to on class 18 now. 19 to say. Blue Bear 8 years old over with all 4 o'clock. And it is left class to the West London ponies. We have 30 entries forward. So that's the dosbarth again. The classic Magi with the drosto and Swclyn. A dyma fi yng nghwmni enillydd yr cysig bridio yn yr adran A. Sut mae'n teimlo? Arbennig yn onest. Tro gyntaf i ddod ar y batu wedi bag yn hun yma fel caseg a wedyn mae'n just yn diwmlad reit gynnas rhywbeth. Ie, allai gredu. Rhywbeth i chi wedi brido'ch hunain yn dod fan hyn ac yn mynd adre ar Rhosglwm Goch. Does dim deimlad gwell, os e? Na, dim llawer i fa. So, mae pawb di helpu chwarae teg, mae Bryn a pawb felly, so mae gweithio fe gilydd pawb. Teamwork makes the dream work fel petai. Ni way forward. A mae gyda chi'r pencampwriaeth nes ymlaen, a mae gyda ni un o'r cyffylau mwyaf ifanc sef yr ebol gyda ni. Ie, mae'n 6 wythnos oed. Yn ei beth oedd i mham i wedi chwcio byn bach yn hir, oedd hi wedi dal am flwyddyn a wythnos gyfa wedyn.
dim llawer yn dod â cyw bach yn saff adeg yna lly. So, Ond mae popeth wedi gweithio mas yn iawn, a nawr i chi yma am Prif Gylch Llanelwedd yn mynd adre ar Hosglwm Goch. Llongyfarchiadau mawr i chi a pob lwc yn y pencampwriaeth. Diolch yn fawr iawn i chi. Thank you. Diolch. And in the centre of the ring, the Welsh Scots. The judge has seen them individually. And the judge around at the moment, just to make sure that he's right. Then, some lovely animals in front of the judge here. And when class number 87 is over, we are moving on then to class number 89, which will be the broodmare, 8-year-old and over, with old foal at foot. And in this class number 87, there are 9 animals forward. And the winner will win the special prize number 88, which is the Institute of Biological Environment and Rural Science Aberystwyth and University Award, and of course the Royal Welsh Agricultural Society Special Rosette. Yn y canol, mae'n olygfa hyfryd ag digon o sŵn hefyd wrth i ni groesawu y cesig magu 4 i 7 mlwydd oed a'i hebolion. I hebolion yn llafar iawn ag digon o waith wedi bod o flan y beirnied ac wy'n credu bod ni'n weddol agos at ganlyniad Geraint Davies, brydfa'r hyd ddi yn edrych ar y dosbarth yma. Wrth yn ochr i, David Oliver, gai ddechrau trwy dy lon gyfarch di yn fawr iawn, llwyddiant mawr heddi. Dwi wedi cael bore arbennig ac Gwyneth, ffrind agos iddyn ni sy'n berchen y gaseg, so oedd o'n lyflu ddi hi hefyd. Mae wedi bod fyny efo ni ers rhyw 2 mis wan yn paratoi, so wedi bod yn lyflu gael canlyniad yna heddiw. So rili dda. A ddo fyd? Do, ges i ddiwrnod da ddo i fyd, so gyd i weld. Bydd eisiau ni adeiladu sied arall i dy ben di sy'n chwyddo tymod wrth i'r cystadlaethau mae'n mynd yn ei blaen. Absolutely. Na, gwych gweld. Ond, ti'n hapus i ni roi sylw i'r dosbarth yma? Wrth gwrs, y dosbarth cesig y magu 47 mlwydd oed yn adran y Cofiau Cymraeg. Mae'n debyg ar hyn o bryd yr atrals sydd ar y brig. Ac nhw sy'n mynd â hi, mae'r het wedi cael ei diosg. Ac dyma ni... Y gaseg ifanc. Atrals yn enw cyfarwydd iawn yma yn y sioe. Yn dod yma'n flynyddol, yn cefnogi'r sioe, a mae'r wen yn gweud cyfrolau. Dyma ni dan away Jolene cyn enillydd yma fel eboles blwydd ac eboles 2 blwydd oed hefyd. Roedd march trefalion Black Harry ag allan o dan away Shakira. Trefalion Black Harry wrth gwrs yn cyn bencampwr yma yn y sioe frenhinol. Ac mae'r atrals yn arddangos wirthyddol iawn yn teithio bob blwyddyn yn holl ffordd o Swydd Kent. At ni fan hyn yn Llanelwedd. Ac maen nhw'n dod fel teulu ydyn nhw. Maen nhw'n gryf dros y sioe. Maen nhw yma ac mi gynwch chi'r bloeddio rwan pan aeth y gasig yma flaen rei steddle gyda'r rosglwm ac y teulu a'r ffrindiau oll sydd yn cefnogi. Mati Atral, y mab. Yn ffonio adre, mae'n debyg, ar y ffôn. O'r Prif Gylch. Felly, wrth gwrs, Mati yma ni ar ei gefnder, Joe Lee, yn tywys yr eboles. A'r gaseg fagu yn hardd i dilygyd i David? Yndi, mae hon yn gaseg hyfryd, yn edrych yma hefyd, yn goron ei gyd. Ac maen nhw yn paratoi nhw'n dda iawn, pob clod iddyn nhw, maen nhw'n gweithio'n galed.
Come on, ladies and gentlemen, put your hands together for the winner. 1090 on by the Astro family. In second place is 1093. In third, Enw a gwyneb cyfarwydd iawn fan hyn yn y sioe frenhinol bob blwyddyn, teulu yr Atrels, a Danwy Jolene yn dod yn fuddigol gyda'r dosbarth i'r cesig magu yn y cobiau Cymreig. Llongyfarched y mowr iawn i Mati Atrel yn arwen. and we will be moving on to task number 89, which will be the broodmare, 8 years old and over, without fall at foot. Y ffôn wedi mynd i'r boced bellach. A'r ffonio adre neu ryw cyfarwyddiadau i rywun fan i'n ysnabl y siŵr. Yn gymeriadau ac yn bresenoldeb diddorol iawn. O, yn amlwg, maen nhw ar yr un lefel yn yn aros yn y sioe ac yn cwmni dda hefyd. Bydd na ddathlu heno. Siŵr braidd. A mae'r enillydd bellach wedi cyrraedd hana. Wel, dyma fi gyda teulu Atrel. Many congratulations. Llongyfarchiadau mawr I chi. Of course, no strangers to success here in the main ring. Does it get any different or is the feeling still the same? Oh, it's as good as ever. Who gets bored of winning here? It's the best show of them all, so you can never get bored of it, can you? What about the running around the ring? Does that get any easier? Well, I was a bit late in parade, to be honest with you. My brother was supposed to be showing up, but he was really unwell, so last minute I was shipped in, so out of condition. Out of condition, but not out of condition to take home the winning rosette. Massive good luck in the championship now and for the rest of the week. Thank you very much. See you later. Diolch yn fawr iawn, pob lwc. Digon yn digwydd yn y Prif Gylch ar y fore di Mercher, ag Julie Perrins fyny o Brydfa Heaton. Tasg Julie y flwyddyn hon yw beirniadu yr adran A, y merlod mynydd Cymreig. Mae yna 1 ar 15 yn y dosbarth yma i'r cesig fagu dros 8 mlwydd oed a'i hebolion. Felly yn dosbarth llewyrchus iawn, David. Yndi, mae hon yn dosbarth poblogaidd bob blwyddyn. Mae'r adran A yn gryf mewn niferoedd, a mae'r ansawdd sydd gennym ni bob blwyddyn yn ardderchog. A sy'n ni'n deud, un o hoff dosbarthiadau fi yn yr adran yma ydy'r cesig magu hun. Maen nhw'n werth I weld. Pam? Beth yw'r reswm am ni? Mae yna rhywbeth, siw beth yw'r gair Cymraeg, ond maternal amdano nhw. Maen nhw'n edrych, maen nhw'n benywaidd, a maen nhw'n galw am y swclod, maen nhw'n braf I cael gweld nhw. Maen nhw'n edrych yn siarp ac yn fel bod nhw isio cael ei ddangos. A yr un peth efo'r adrannau ennill hefyd, mae'r dosbarthiadau i'r cesig magu hun, mae rhaid i'n hyfryd, a ffefryn efo lot o'r gynulleidfa hefyd. Dwi'n gwybod rhoi lot o pwysau ar y meirch, ond y cesig sy'n magu'r swclod bob blwyddyn, a dwi'n licio hynny. Ac mae'n bwysig nodi, dyw'r ebolion ddim yn cael I beirniadu, mond ddim yn y dosbarth y cesig, Mae yna dosbarth ar wahân i'r swclod, ond mae o'n hollol fyny i'r arddangosfa os eisiau dangos y ciw neu'r swclyn, ond mae'n rhaid bod y gasig yma yn cael ei ddangos a bod y ciw yn y cylch efo'i. Mwyn profi mewn ffordd,
Ti'n amal iawn yn gweld yr ebolion yn gallu cael ei defnyddio mwyn cyflawni potensial llawn y gaseg fagu? Wel, be maen nhw'n tueddol o wneud ydy, efo caseg gwag, mae'n anodd weithiau. Efo rhain, maen nhw'n galw am y cyw ac yn symud ymlaen, so mae'r cyw yn gyfdefnyddio i gael y gaseg i symud ymlaen yn well. Fel bod y gaseg tuag atyn nhw mewn ffordd. Mae hynna'n... Mae pawb yn dweud, mae'r cesig magu. Maen nhw'n symud yn well na'r rhai gwag fel arfer oherwydd hynny, so. Achos bod y swclod o'i blaen nhw? Ie. Bod yr ysfa yna i fynd atyn nhw? Bod nhw'n cael ei tynnu atyn nhw. Natur yn grif ten, yn dweud? Yndi, a hefyd, ydych chi weld, mae'n ddiarth iddyn nhw bod mewn cae efo... Mae rhain wedi bod fewn rhan amla, yn cael ei paratoi mewn stabl neu mewn kit yn shed. A dyn nhw'n ddiarfer cael swclod eraill o amgylch cywio nhw. So mae natur yn dweud i amddiffyn nhw hefyd, i trio ffindio nhw lle maen nhw. A ti'n weld hwn amla, ti'n weld yn rhai sy'n tywys y swclod, a'n trio cuddio nhw yng nghanol bob un arall, fel bod y casig yn galw'n well. Pob math o dricyn dod mas. Ie, oed. Y clustyn ymlaen yn amal hefyd yn dos. Yndyn, definite. 3-6. Rhys Freeman a'i Dylich Celeste, wrth y march gas Connell Shooting Star, felly yn yr gaseg Thistledown Scotch Heather. Kerry Powell yn fan hyn, arddangosraig ac yn cynhyrchu. Dipyn, ymrychnogaeth Claire Willis Burton, Pentrefellin Showgirl. Wrth y march Pasadena Cheyenne, wrth y Windleway Chorus Girl. A dyma ni. Sarym Rose Donjou. Allan o'r march Feitchich Hywel a'r gaseg Sarym Rose Marie. Dyma Celcadi Tallulah Tylesh. Dyma berchnogaeth Andrea Bruff. Wrth y march Castlemead Flash Gordon allan o Kilmary Tylesh. Justin Davis, Brydfa Popsters. 3-2-3 yn arddangos ar ran i Mabo, Austin Davis. Dyma'r gaseg y Rookery a Rapture. Y Pill James Fox ac allan o Wern Derys y Rachel. Y cesig magu yn neud i gwaith yn dda a'i hebolion hefyd. Ac yn ddosbarth llewyrchus iawn fan hyn gyda'r adran A. Ti di dangos yn y dosbarth yma? Dim yn yr adran A, na. Dar ei nith fi ar ddangos llynedd. Gen ei ddwy nith sy'n gen nhw'r gaseg adran A yr un, a ddoth un yn y dosbarth i'r rhai iaith yna, oedd hi'n bimed. So oedd hi'n wedi dotio'n lan, ond dim eleni. Ond dwi rioed wedi dangos yn yr adran A. Elli di weld yr apel i'r gynulleidfa, fel wyt ti'n gweud, y meirch yn dynfa, wrth gwrs, ar Brynhawn Gi Mercher, ond, yr anwyldeb bron y bod a'r peth mamol na. A ti'n gweld yn y blynyddoedd ddiweddar yn sicr, y cesig sy'n mynd ar cwpan. Dwi'n siŵr sy'n ni edrych nôl dros yr 20 mlynedd diwethaf, bod yna mwy o cesig wedi mynd ar cwpan na meirch. Mae hynna'n testament dwi'n meddwl o'r safon o gesig sydd gennym ni hefyd. O ti'n sôn bod ti yn aros mewn trwy'r wythnos, draw lle mae'r criw cyffyle. Wythnos dda? Wythnos gymdeithasol? Wythnos gymdeithasol yw'r gair. Bydd ni'n dangos ddoe, dwi'n reit lwcus bod yn had a'n chwaer i'n fodol yn mynd nôl ymlaen i'r cesig tra bod fi'n gweithio a dangos a bethau. So, gwaith tîm. Gwaith tîm, Julie Perrins, eich atgoffa chi
o Brydfa Heaton sy'n beirniadu yr adran yma, yr adran A. A dyma'r ola i gael ei feirniadu yn yr adran yma i'r cesig magu a'i hebolion y cesig hun. Dyma ni Karen Bell o Llanfacereinion a'r Tamara. Dyma'r chwian llanc ac allan o wian Tina. Chi ddim yn bell iawn Na, bod agos iawn, ardal rhyw di. milltir a hanner o'n i. O ie? Y merch Charlie wedyn yn cyn iawn ar y cyffyle a mam wedi prynu ambell i gasig iddi dechrau brydfa ei hunain. Felly dechrau'n dda ifanc. A ma' yna gymdeithas arbennig yn dos gyda'r merlod a'r cobia Cymreig. Oes, mae pawb, mae'n byd fach. Mae pawb yn nabod ei gilydd neu wedi cael rhyw fath o gysylltiad. Mae pobl yn defnyddio meirch pobl eraill. So mae hynny'n dod o bobl at ei gilydd hefyd mewn ffordd. A ti'n gweld bod o ran ffrindiau, pobl ydych chi'n tueddol o denu at, ydy'r rhai sydd yn mewn ffordd yn licio'r un fath o cyffyle chi, achos ydych chi'n tynnu at ei gilydd, fatha birds of a feather yn de. Ie. Chi trin y trafod, ydych chi. There are 23 entered. O ran dangos, o'n i siarad am hyn, Rob Gynne, mae pencampwriaeth yr tywyswyr yn dos yn nes ymlaen. Oes. A mae hwnna, wy'n credu'n gyffroes iawn, bod ti'n gwobrwyo rhywun, ti'n gallu gweld falle eich mlaen i gael gyrfa. Wel, yn union, a mae'n ffordd a hybu bobl iddyn annog nhw i ddod yn rhan o'r byd yma hefyd. Yn wedig ar ôl Covid, mae yna rhyw pryder wedi bod na ddim digon o bobl ifanc yn dod fewn i byd y cyffyle. Felly, mae'n job. A mae hynny'n annog nhw wedyn, maen nhw'n cael dangos fan hyn yn y sioe, a wedyn yn cael ei feirniadu mewn cystadleuaeth ar wahân. A cael dod wedyn, mae'r rhai sy'n cael ei ddewis fel y rhai gore, a yn gallu rhywun fan hyn i'r prif gylch i arddangos o flaen reisteddle. A mae hynny'n peth hyfryd iddyn nhw. Na ti lwyfan. 40 oed yw'r ifanca. Ie, yw'r isafswm o ran oedran i ti fod yn arwen? I cael ddangos o fan hyn, ond dwi'n meddwl bod fi'n iawn i ddeud 1 ar 15 i ddangos march. Achos y cryfder? Achos just y cryfder a just, ie, maen nhw'n mwy heriol i ddangos. Idyllic Celeste, Rhys Freeman yn berchenog ar y gaseg fagu yma, allan o'r march Gat Connell Shooting Star a'r gaseg Thistledown Scotch Heather. Mae yna sain wahanol iawn i'r dosbarthiadau yma hefyd. Oes, ydych chi'n clywed popeth yn galw, to? Mae dipyn o gystadleuaeth cryf yn y dosbarth i'r adran A hefyd. Ambell i enw gyfarwydd ac ambell i gaseg enwog neu'n adnabyddus. So mae hynny'n cael braf cael gweld bod nhw'n dod allan yn erbyn i gilydd i gystadlu, to? A ti'n gweld nawr, ni'n gweld yna gyda'r dosbarthiadau gynne cymaint o gysylltiad sydd i un ceffyl o wahanol bobl, p'un bod gyda'r magid, yr bridio, y gwad. Ie, a mae pawb, mae bobl fatha, os nhw'n licio epil rhyw march penodol, so maen nhw'n cael ei denu at seini wedyn. Mae hynny'n braf i gweld bod nhw'n dod o bobl at ei gilydd hefyd. Yn y canol, ni'n gweld Mrs Julie Perrins yn yr het bink yn beirniadu y gystadleuaeth yma, a'r stiwardiad wrth gwrs yn gryf fel craig wrth i hwchor i. Ynddi, mae yna ambell, mae yna dipyn o stiwardiad, mae gen pob un swydd penodol, a mae hynny'n helpu jyst i'r holl dosbarthiadeg, mae hyn o'r bore, rhedeg yn esmwyth, a fel bod hefyd o leia wedyn, mae dyn ni wedi gorffen erbyn yr arddangosfeydd yn y pnawn, bod yr rhaglen ar amserlen yn mynd yn dda. Tipyn o gynnwrf achos i ni'n gweld y gwahanol adrannau. Achos mae'r adran yng nghanol y prif gylch ar hyn o bryd y gynne, David, fe welon ni gobyn bach yn mynd yn rhif.
Do, yn y Prif Gylch. Mae hynny'n digwydd reit am yma rhywun yn rhyw uffro neu baglu. Ac mae'n job wedyn cael trio dal nhw. O di. Fydd na ffin, war y teg. Do. A gas i gwres i thrad. Do, oedd nath i ddangos i hunan yn lyflu wedyn. Do. Wedi dechrau tynnu'r cesig fewn yn yr adran A. Dyma 3-1-5 a mae hon yn edrych yn gasig hyfryd. Sandy Anderson yn enw cyfarwydd iawn yn y sioe. Thistledown Eileen Moore. Allan o'r march Gart Connell Shooting Star a'r gaseg Maes Tir Faletta. Ar y brig ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd. Dyma'r gosodiadau cyntaf. Yn ail, wy'n credu mae Crumpwell Blue Ruby sydd gyda ni yn yr ail safle. Catherine Owen yn berchen ar Crumpwell Blue Ruby. Allan o'r march Cwm Hendy Buster a'r gaseg Crumpwell Blue Velvet. Yn drydydd, Justin Davies gyda Rookery Rapture. Wrth gwrs, Justin yn partner i Heidi sydd ar y brig yn y dosbarth yma. Dyna dipyn o gystadleuaeth fan ei, dwi'n siŵr. Wrth gwrs, bryd efo Popsters yn cynhyrchu dipyn o geffylau ac yn neud lot ar Han Sandy Anderson. Ond gasig na perchnogaeth Justin a Heidi yw hynny yn drydydd. Tipyn o waith beirniadu i wneud gyda'r adran A, felly tra bo hynny mynd mlaen, symudwn ni nawr at y canol, at yr adran D. Dyma eu cartre nhw am heddi. Mae'n sylw ni nawr yn cael ei dynnu at y canol. Fan hyn yw cartre yr adran D am heddi, y cobiau Cymreig. Y dosbarth sy'n cael ei chynnal ar hyn o bryd yw'r dosbarth ar gyfer y cesig magu hun. Dros 8 mlwydd oed a'i hebolion. A mae hon yn dosbarth gryf bob blwyddyn, y cesig hun magu eto. Ac yn aml iawn, pencampwr yr adran yn dod o'r dosbarth yma. A mae yna dipyn o safon hefyd, ambell i ffefryn yn y dosbarth yma. Ac ambell i gaseg sydd wedi bod yn llwyddiannus trwy'r tymor yma'n barod, so gen i weld. Mae gen Geraint Davies y beirid yn fan ei, dipyn o waith o'i flaen yn y dosbarth yma. Unwaith eto atgoffa, wrth gwrs, dyw'r ebolion ddim yn cael ei beirniadu yn y gystadleuaeth yma. Mae angen iddyn nhw fod yn y cylch yn y dosbarth fel prawf o'r gaseg fagu, ond hefyd mae yna ddosbarth ar wahân i'r ebolion, tasau y perchenog eisiau cystadlu gyda'r ebol. Yn union. Fydd rhaid ni'n dod ar ôl y dosbarth yma, a wedi cael ei sbitio wedyn i'r cywion gwryw a benyw. Felly mae'r fydd rhaid ni i ddod. Ac ambell waith, dyn ni'n gweld os ydy'r gaseg yn neud yn dda, ni'n ennill y dosbarth, nhw ddim dangos y socrynel i gadw'r gaseg yn ffres tuag at y pencampwriaeth. Yn aml iawn. Fel bod y tricyn gallu cael ei dynyddio eto, ie? O ddenu y gaseg, o gael sylw y gaseg. Titheu i gwybod a diddordeb mowr dy'r adran D. Ti di cystadlu yn y dosbarth yma gyda'r adran D yn y gorffennol? Do. Dyn ni yn tuedd o'r adre o canolbwyntio ar yr adran ec, ond do, dyn ni wedi. Dwi'n wedi cystadlu ers 10 mlynedd falle yn y dosbarth yna. Wel, actually, dwi'n dweud clwyddedd llynedd. O! So, fi yn ei cystadlu llynedd. Ond ie, so, ond ddim eleni. Mae'r gaseg yn wad tro mas o, ie. Ti dal yn dod dros denillion y flwyddyn hon. A popeth yn ffradach ma. Gwara teg. Felly gyda yr adran yma, ac edrych ar Geraint Davies, brydfa'r hyd ddi, Cwm Gwylch i'r Gyfyrddin sy'n beirniadu y gystadleuaeth yma a'r dosbarth cesig magu hun. O ti'n sôn, mae'n ffefryn gyda'r rheini sydd yn dod i weld o ran mae yna rhyw anwyldeb am y dosbarth a'r y peth mamol yma ti'n cyfeirio ato fe. Ond o ran ffurf, o ran natur, pa rinweddau ti'n credu fydd Geraint yw hyl amdanyn nhw? Fi Geraint ddim eisiau rhywbeth rhy fawr, yn gofyn, so ni'n edrych rhyw 14-2, ddim bod nhw'n bod nhw'n Cymreigedd iawn o ran y pen,
bacsiau, bod cymal yn nhw lan, a bod eisiau rhywbeth, enwedig yn y cesyn sydd yn edrych yn benywaidd. Sydd yn edrych yn enwedig yn y dosbarth yna, fel bod nhw'n magu. Mae yna siap gwahanol i gaseg magu na gaseg wag, jyst o rhan o'r hormonau mae'n debyg, a maen nhw'n edrych yn wahanol. A fydd hynny yn amlwg yn beth mae o'n dewis heddiw. Ti'n gweld y patrwm yn eitha cryf o dy flan di? Ynddo, mae'r un wedi tynnu ar y safle cyntaf hyn o bryd, Eglwys Fach Nelly, a'n patrwm eitha debyg i'r gaseg wel sy'n ni'n ennill dan o Jolene yn gynharach. A fi'n meddwl bod o wedi dilyn patrwm yn iawn ac oedd hon yn ffefryn cyn y sioe ac yn edrych yn hyfryd heddiw. Ydy. Mae'n lun hardd iawn. Ac fel y ti'n gweud, yn berffaith falle ar gyfer yr hyn mae Geraint Davies i'w hylo amdano fe. Ar y brig ar hyn o bryd, ond gawn ni weld os mae feli fydd e'n aros. Mae fan ni Brynithan Cleopatra yn illodd yma nôl yn 2019. Martin Grist, 1-1-6. Riverbank Lady Penelope yn drydydd. Y bedwerydd wedyn mae Fronath Sophia gyda teulu y Frongoi. Ac 1-1-8 John Bennett gyda Cai Derwen Briallen. Mae wedi bod yn thema eitha cyson ar hyd y bore bod na ddosbarthiadau llawn yma a'r safon yn uchel o fewn y dosbarthiadau hefyd. Mewn ffordd yn rhyw fath o bentost braf i'r beirniad. Ti moyn gweld gran o dy flan di. Ie, yn bendant. A maen nhw'n deud, mae lot o'r hen feirniad yn deud bod hi'n anoddach beirniadu dosbarth a rhai sal na rhai dda. I drio pwysa mesur Mae erthig o blynyddoedd nôl yn un o'r journals y cymdeithas gen dyn oedd yn dyn ceffyle arbennig ac y thema oedd judging is forgiveness a mae pob un ohono ni'n gallu maddau rhywbeth wahanol. Mae rhai yn gallu maddau pen mawr, mae rhai'n gallu maddau bod rhywbeth yn ysgafn o asgwrn, ond mae pob un yn wahanol a dyna be ydy beirniadu maddeuant. Maddeuant? Ie. Wilgo'r persbectif yna. Bod a ddim ceffil perffaith i gael, ond dyn ni gyd yn gallu maddau rhywbeth gwahanol. Ond bod na'r rhan fwyaf ohono fe yn iawn. A fel y ti'n gweud, mae maddeuant gwahanol i bob beirniad. Newydd weld Brynithan Cleopatra a Bradley Merrick yn arwen.
Allan o'r march thon I saith y jackpot ar gaseg Penlan Grig Dyfina. Wedi eraill yma dwywaith fel casau gwag yn y gorffennol. Dyma ni, y bechnogaeth Martin Grist. Riverbank Lady Penelope. Allan o'r march Erdil Tywysog ar gaseg Riverbank Rose Queen. Martin Grist o Cymoedd Morganog. Wedi bod yn llwyddiannus dros y blynydde yma yn y sioe yn ennill gyda gaseg arall llynedd. Mynd ni Dafydd Jones, Brydfa Fronarth, oedd y llwyddiannus yn pencampwr y stoc ifanc yma ddoi. Dyma'r gaseg Fronarth Sophia. Y march Gelyd y Glyndŵr, wrth yr un march ar un sydd yn cyntaf ar un o bryd, ac allan y Llamri Lwsan, cyn enillydd y cwpan siwr Trysfod Cymru yn y sioe. Unwaith to braf gweld y llinach a'r gwad yn perthyn I nifer o'r cesig symud yn hardd. Yndi, mae hynny, mae nhw'n gallu ganw I symud yna. Yn gweithio nhw'n y ffordd iawn, dwi'n meddwl, ac yn arbenigwyr a troi cesig a'r cywio'r ma allan. Hwna'n brawf o'r hyfforddi dwys I mynd mlaen yn dyfer cyson. Yn bendant. De y Gylch yw cartre yr adran B am heddi, y Merlod Cymreig. 12 yn y dosbarth yma i'r ebolesu neu'r adferch dyflwydd ddod. Maen nhw'n ifanc achos dyma y tro cynta I ni'n croesawu yr adran B i'r Prif Gylch. Hwna ardd I mercher fel yr arfer. Yn beirniadu y cystadleuaeth yma, mae Mr Stephen Howard, Brydfa Boston, yn Swydd Efrog. Ac 469 sy'n ar y brig ar hyn o bryd, fel I gweud, sef Aierth Vienna. Gyda Joe Parry, ac oedd hon yn bencampwraig yn y ffair eiaf, fel eboles blwydd, ac wedi bod yn llwyddiannus eto eleni yn ystod sioe'r ha, a mae Brydfa Aierth wedi cael llwyddiant ysgubol yn y sioe yma dros y blynydde, ac yn gwerthu, maen nhw wastad yn fodlon gwerthu rhywbeth na I rhywun arall. Ddim eisiau just cadw nhw iddi hunain. Fel bod nhw'n cael dangos nhw, a mae lot o llwyddiant mae Brydfa Aierth wedi cael, ydy trwy gwerthu cyffylau arbennig iawn. A mae Joe erbyn hyn wedi cymryd diddordeb ac cymryd yr wenau o'r Brydfa, mae Jessie fam dal yn dylamod cryf yna. A diddorol wedyn ni yw dilyn y stori pan maen nhw yn gwerthu, dilyn y llinach a stori'r cyffylau sydd yn ei gadael nhw. Swn i'n dweud bod lot o waed Brydfa Aierth yn rhedeg trwy lot o enillwyr sydd yn y cylch yma heddiw. Maen nhw wedi bod mor dylanwadol dros y blynydde a pawb yn awyddus I cael bach o'r waed yna. Ar adran B, yn boblogaidd iawn leni, lan rhyw 38% dwi'n credu ers y llynedd sydd yn newyddion da iawn i'r rheini sydd â diddordeb mowr yn yr adran yma. Ie, braf cael gweld yr adran yma'n cael ei cefnogi. So mae o'n... Dyn ni'n gweld y sioe hyd o lad bod yr adran yn poblogaidd, a braf cael gweld bod yna niferoedd na yma eleni. Yn beirniadu fel yn ni'n sôn, Mr Stephen Howard, Brydfa Boston o Swydd Efrog. Stephen di bod ynghlwm ar Merlod Cymreig ers 100 mlynedd. Ac wedi dechrau diddordeb pan oedd e'n grwtyn bach 9 mlwydd o'd. Mae'n rhyw newid wedi bod. Mae'r trydydd wedi dod fyny i'r ail safle, 472. Dyma Shane Rogers, gyda Wortley Cinderella, dyma bechnogaeth Jill Simpson. Dyn ni'n wedi gweld lot o ni yn ystod yr wythnos newid safleoedd fel arfer. Maen nhw wedi bod yn eitha sicr yn do.
Ond dal ar y brig mae Aierth Vienna. Mae'n braf cael gweld y beirniaid yn fodlon ail ystyried, falle bod nhw wedi methu rhywbeth neu wedi gweld rhywbeth neu bod yna geffil i lawr y llinell, falle sydd wedi just cael ei mynd ar goll yn ystod y dosbarth, os ydych chi'n deall. Ie. Beth am natur yr adran B? Wel, mae'r adran B yn adran gath ei datblygu nôl yn y 40au, 50au, fel oedd y cymdeithas yn chwilio am ceffil oedd yn addas ar gyfer plant oedd yr adran A, a wedyn fatha'r cam nesaf mewn ffordd. So ddaru nhw gyda gwaed yr adran A, a chydig bach o gwaed ceffil Bab ac ceffil Arab, datblygu'r adran B. A maen nhw wedi bod yn hynod o lwyddiannus. Ac dyna beth ddylen nhw fod yn addas i blant. Wel, mae'r het i ffwrdd. Stephen Howard di diosg i het. Ac mae'r hosyn goch wedi cyrraedd ac yn cael ei rhoi i Aierth Vienna. Allan o'r march rhoson Adonis a'r gaseg Aierth Titania. Aierth Vienna, ac yn dangos Aierth Vienna heddi. Mae Joe Parry o Betws Gwerfil Goch Corwen. Wedi wneud swydd wych a sicrhau bod y wobr gynta'n yn mynd i Aierth Vienna. We have results now for class 36 in the Welsh Pro. Ac o ti'n gweud gynne o ran datblygu'r adran B yn y 50au a'i natur nhw a bod nhw'n addas iawn ar gyfer plant. A hynny'n bwysig, mae'n rhaid diwedd y dydd, o ran brydwyr, yn rhaid sydd wedi dod mewn gwaed, yn ei dangos mewn llaw, a mae'r rhaid, os yw'n pwrpas yn dros yna, gyda nhw swydd i wneud. A mae hynny'n braf wedyn, dosbarthiadau ar gyfer marchogaeth mor poblogaidd erbyn hyn. A dyn ni'n cael gweld bod yr adran B gyda'n cynrychioli yn troi ceffil y flwyddyn. Maen nhw'n neidio, maen nhw'n addas ar gyfer pob elfen o marchogaeth. A dyna falle pam bod ni'n gweld cynnydd yn y poblogrwydd wedyn, bod nhw'n gallu troi llaw at sawl. Yn union. Sarah Eleanor Markland's Smoky Pot Shazam. With 5th prize going to 466. Wel, mae hon yn eiliad mae pawb eisiau brofi. Dod i'r brig a dangos i doniau. Llongyfarchiadau mawr iawn i Aierth Vienna yn cipio'r wobr gynta, yr ebelesi ar adfeirch dyflwydd ddod, ac yn cael ei arwen gan Joe Parry. Congratulations to you. And class 36 was again sponsored by Mr. J.G. Jones of Aberkenfig. So just to confirm those results, that's first prize to exhibit 469, second prize to exhibit 472, third prize to exhibit 460, fourth prize to 468, fifth prize to 466, and sixth prize to 473. Congratulations to you all. We'll move on then to class 37. Beth wyt ti'n gweud gyda'r adran B o ti'n crybwyll bod nhw dda iawn i farchogaeth ac i blant, ond bod hi hefyd yn gallu sianelu nhw a'i hyfforddi nid gymaint o wahanol gampau. Os na natur eitha dof yn perthyn iddyn nhw? Oes, dwi'n meddwl bod ni'n rei ffodus gyda'r Rwydi Cymraeg, bod nhw yn hawdd i hyfforddi y cobiau yr A, yr ec a'r D. A dyna, maen nhw'n deud, they are the best riding drive animals in the world, o ran y bridiau. Ac mae hynny, dwi'n meddwl, dyn ni'n gweld bod y wythnos yma gyn i weld nhw'n tan gyfrwy yn neidio ac yn cael ei gyrru hefyd. Ond mae'n y gyfle nawr i ni glywed gan Hannah sy'n cadw cwmni i'r enillydd.
Wel, dyma fi gyda Joe Parry o Brydfa Earth, llongyfarchiadau mawr iawn I chi ar ennill, unwaith yn rhagor ar y ca arbennig yma gyda Earth Vienna. Sut mae'n teimlo? O, ffantastig, yndi. Well na'r ffair eaf. Mae'n dwymach na'r ffair eaf? Yndi, wel, dwi'n meddwl i reit boeth yn y dent, anyway. Ond na, gwych, ia. Beth yw'r obeithio nawr gyda'r eboles yma? O, cadw I fatha caseg a bridio, ynde. Swn I licio gweld I dan gyfrwyn, ynde. Dwi siŵr sy'n siwtio cael ei farchogaeth. Ond na, yn y pen draw, magu a trio gwella eto, ynde. Dwi'n ôl ennill eto gyda cywion hi, falle? Mae'n mae'n hain di ennill yma. Felly, hynny trio cadw'r traddodiad I fynd, rhaid. Tipyn o linach, felly? Yndi. Na. Wel, pob lwc I chi yn y pencampwriaeth, pob lwc yn y flynyddoedd I ddilyn, fi'n siŵr dim hwn yw'r olaf fyddwn ni'n gweld o'r ceffil brydferth yma. O, gobeithio ddim, ond mae gennau Goltyn yn y dosbarth nesaf, so hynny ddim. Offa chi, pob lwc? Mae Adran Dy'n galw, felly ewn ni i'r canol ac edrych ar y dosbarth sy'n cael ei beirniadu ers sbelen fach nawr, y gaseg fagu dros 8 mlwydd oed. A'i hebol, mae ni, Geraint Davies, Brydfa'r hyd ddi yn beirniadu yr Adran Dy. Di cael diwrnod prysur iawn ddo, ar un mor brysur heddi, a prysur o neithu prynhawn ma David. Siŵr, ac mae'n debyg o ran beth ni'n gweld fan hyn, mae ydyn ni'n diwedd y dosbarth yma, cael cip golwg bach just dros nhw cyn neu penderfyniad, ond mae wedi cael dipyn o herm fan hyn, sy'n ni'n dweud, mae'n ambell I gaseg arbennig yma, ac mae'n siŵr bod o'n pendroni ap ar gwyneb yn ein cyfan. Ti'n credu bod yna newidiaeth yn mynd I fod, neu bydd y tî'n stico? Dwi'n yn siŵr I fod yn onest, dwi'n meddwl yn eitha aros fel yna, mae'n edrych yn manwl ar y cynta a'r ail. Ti'n cytuno, Geraint? Dwi'n gweld patrwm. Gyda fo, a chwarae teg. Mae'r gaseg sy'n gyntaf yn y bryd yn un sy'n ni'n gweld Geraint yn dangos. Fi bron a bod yn gallu gweld I feddwl yn gweithio, dwi ti, tra bod yn edrych. Yn bendant. Dyma hi Eglwys Fach Nelly. Dyma chnogaeth Elgan Evans. Eisiau dal gafel ar y safle yna. Yn ail wedyn Brynithan Cleopatra gyda Bradley Merrick. Ond mae'r het yn sownd ar hyn o bryd. Os na newidiaeth yn mynd I fod. Gair bach rhwng y stiward. Mae wedi wneud. Allan nhw ymlacio ag anadlu. Mae'n amser rhyfedd iawn, so mae'r calon yn mynd, teimlo'n sal, I gweld y het na'n cael ei ddiosg, a rwyddhad. O, di, paid symud. Oedd hon yn ail llynedd, wedi ennill fel y boles ifanc yma yn y sioe yn y sioe ha, ac yn heiddiannol iawn o'r wobr gyntaf heddiw. In third is 1116, owned by Mr. Martin Prif. Lle mae'n amlwg bod yna batrwm arbennig yma gyda'r llwyddiant wedi brofi yn y gorffennol. Is 1113, owned by Jones family of Bronna, with Bronna. Eglwys Fach Nelly. Wedi dal I gafel ar y safle gyntaf. John Bennett, with Kaigerwen Briachen, and in sixth, 1109. Gymraeg. Bendant, so mae Elgan ar y swclyn, ond Geraint Lewis sydd wedi bod yn ymddangos ar ei rhannol. A mae rhaid llongyfarch yr heini sydd yn dangos drwy gydol yr wythnos yn wneud gwaith gwych. Yn dangos nhw ar ei gore. A'r berthynas maen nhw'n fagu o flan llaw, mor bwysig yn cydweithio rhwng yr rhaid sydd yn dangos. I gallu gael y cefri ymlacio, ac mwyn I chi gael y gorau allan ohonyn nhw hefyd. Mwyn I chi gallu gael y gorau allan ohonyn nhw. What a wonderful class of group here this was. And the winner goes to number 1110. In second place,
A mae rhaid bod e'n cymryd gymaint o amser i fagu'r berthynas arbennig na. Yndi, dipyn o amser i gweithio nhw a cael nhw'n grain ar nhw. Dwi'n gweld jyst ar y sgrin yma yn Elgan Evans perchenog y gaseg yn tywys y swclwyd. 1109. Diwrnod da iawn i Elgan Evans. Ar wyneb yn gweud pob peth. Yn swclyn pert iawn. Yndi, swclyn yn edrych yn arbennig chwarae teg. Sgwni ys diffi nôl ar gyfer... Wel, falle ar ôl ennill, bydde ddim yn gweld y swclyn yma eto. Wel, mae'r ddeiawd wedi cydweithio'n berffeth. A'r wobr gynta'n saff yn wylo Elgan Evans ag eglwys fach Nelly. And of course, following this class number 89, we will be going on to the fourth class, which is class number 91, the court ball class. And now then, ladies and gentlemen, put your hands together. These wonderful 16 horsemen needs to be cheered on. Yr eisteddle dan i sang a'r gefnogaeth yn glir hefyd. Dyma chi eglwys fach Nelly, y gaseg fagu hun ddath yn llwyddiannus, yn cael ei arwen yn berffeth gan Geraint Lewis. I ni wedi cael canlyniad gyda'r adran A. I ni'n edrych ar hyn o bryd ar y merlod mynydd Cymreig, y gaseg fagu hun a'i hebol, a llon gyfarchiadau i Thistledown a Eileen Moore, yn eiddo i Sandy Anderson. A hon wedi sefyll allan trwy'r dosbarth yma, asgwr maint ag ansaw dda iawn. Beri Lynyn yn arbennig. Wedys di mewn dechrau. A Julie Perrins wedi stico gyda'r hyn oedd hi'n feddwl oedd yn gywir yn y lle cynta. Yn mynd ar ail wobr, Crumpwell Blue Ruby. Catherine Owen, y perchenog, allan o'r march cwm Hendy Buster, a'r gaseg Crumpwell Blue Velvet. Yn trydydd wedyn mae Justin Davies gyda Rookery Rapture. Wrth gwrs, yn bartner i Heidi enillodd y dosbarth. Ac mae'r gasig yma'n berchen i mab Heidi a Justin Austin. Austin Davies, so dwi'n siŵr bod nhw'n hynod o falch. Gwaith tîm eto. Ac yn bedwerydd ar y sgrin yna, mae Brydfa Islin. Sydd wedi bod yn llwyddiannus yma dros y blynydde. Dyma ni Amelas Mariner ydw i'n credu. Sandy Anderson yn enw i ni'n glywed yn aml iawn. Yndi, brydfa eitha adnabyddus ac yn magu dod o gyffyle bob blwyddyn ond wedi bod yn llwyddiannus iawn gyda lot ohonyn nhw. And we have the results in the Welsh football section, the lovely class here of Senior 2 Bears. I'r lluniau holl bwysig. Tre tyweli y gaseg i gael y llun i fi'n gytre i gofio'r dornod arbennig yma. Ac ar ôl wneud y pethau swyddogol cyfle wedyn ni i roi trot fach o flaen y gynulleidfa sydd yma yn y brif eisteddla, yn y brif Gylch. A'r cylch ei hunan fel chi'n gweld yn llanw'n gyflym iawn, iawn, iawn. Yndi, mae yna dipyn o gynulleidfa am Gylch y brif Gylch yma. Mae hynny'n braf i cael gweld bod yna cefnogaeth i'r dosbarthiadau yma.
with Sarah Rose Danju, and 6 was 317, Natasha Barnes with 400%. So congratulations to the winner there. Dyma pam i chi yn dod i'r Prif Gylch i gystadlu i gael gafel ar yr hosglwm ac i brofi yr eiliad arbennig yma. Thistledown Eileen Moore yn ennill ac yn fuddigol. Llon gyfarchiadau hefyd i'r dangosydd Heidi Bennett. O Cesegmagi, o'i blwydd y drosto. Ac yn rhaid hwnna i'r pawb, yn ynda y Chief Sandy Anderson o Swydd Caerdydd, Thistledown Eileen Moore, yn ail o Sir Benfro wedyn, o Catherine Owen, y cwpr Ruby, 333, Trydydd o 323. Ti'n gweld yr eisteddfa yn llawn wedi bod yn gynnar iawn pan oedd y cystadlu dechrau 8 y bore, a siŵr bod pobl ddim eisiau symud nes ar ôl i'r cobiau a'r meilch i gystadlu. Mae'n beri colli set. Na. Ond mae'n y gyfle nawr i ni gael Dylan a Hannah sydd yng nghwmni yr enillydd. Well, Heidi Davis by now, not Heidi Bennett anymore. Congratulations on your marriage, and also congratulations on the win on behalf of Sandy Anderson of the Thistledown Stud. How do you think everyone's going to be feeling back in the horse line? Absolutely thrilled, absolutely thrilled. We've had her since the foal, and she won here as a yearling in a massive, massive class, so it's just lovely to come back and have a win on her. She's, amazing little pony. Fabulous. So a double winner at the Royal Welsh Show. Yes, it is. No, she's very special. And hopefully a winner with her foal here in the future. Let's keep everything crossed, and you've got the championship to come. Yes, we do, yes. Well, many congratulations once again, and a huge pob luck, good luck for the championship. Thank you very much. Diolch. Now in the Welsh Club section, we have class number 91. Dosbarth y cofiau Gymraeg, yn ei lain i dosbarth 91, sef yr ebol gwrio. A fi fer yn eithir hwn yn ennill drws arbennig y mosyn yn cael ei leisach Memorial Trophy. Dydd Mercher, y dornod le ni'n croesawu yr adran B i'r Prif Gylch am y tro cynta. A'r Merlod Cymreig, yr adran B, yn yr rhan ddeheuol o'r Prif Gylch. Dosbarth yr ebolion tair blwyddod sy'n cael ei beirniadu fan hyn ar hyn o bryd. Ac yn edrych ar yr ebolion, mae Stephen Howard. Stephen Howard o Frydfa Boston yn beirniadu. A phrofiad heleth o dan i felt gyda'r adran yma ers hanner 100 mlynedd wedi bod yn ymwneud â'r Merlod Cymreig.
yr adran B. Wy'n falch o groesawu Beth Simons ato ni, siwr wyt ti Beth? Fi'n iawn, diolch. Ti gael bore prysur? Do, fi wedi bod yn brysur bore yma. Ie. Yn gystadlu? Do. Fi esi mewn grad goben bore yma. Siwt be ti'n disgrifio'r profiad? Oedd e'n ffantastig. Oedd e? Joies i mas draw. Do. Da iawn. Ar hyn o bryd, i ni yn gweld Helen replica o'n blaenau yn eiddo i Dewi Lloyd Evans. Allan o'r march, Iselfitz Lord Markham a'r gaseg Helen Can yr Afon. Enw pert. Yn bendant. A di Mercher yn hanesyddol le ni'n croesawu yr adran B, a braf gweld bod yna gynnydd yn yr adran me rhyw 38% ers y llynedd. Os ma fe'n braf gweld e, ma fe bron ar y cyd, ma nhw lot mwy agos i fod ar y cyd gyda'r gweddill lenni, dyn nhw. Ti'n credu bod yna reswm arbennig pam? Fi'n credu mae lot o resymau pam, lle, wel, sa'n gwybod beth yw'r reswm, ond mae siŵr fod llwyth o resymau, a mae lot o fynd o lawr. Fi'n credu beth a pethau pobl yn barod, a falle os yw pethau matcho'r holl trwy'r flwyddyn, bod nhw'n meddwl, llai siowan fan hyn a fan a falle mynd i'r sioe brenhinol, ond ie, mae'n siŵr fod dipyn o resymau. Mam seri yn beth mawr yn dwe? Odi, mae fe. Mae rhaid ni'n siŵr bod popeth yn iawn ar gyfer yr amser chi moyn nhw'n iawn. A wedyn os yw pethau yn cwmpa mewn i le, mae pobl yn dod, yn dyn nhw. Weste Vittorio. Yn eiddo i Nicole Misson. Allan o'r march Paddock Valentino a'r gaseg Weste Saffron Lace. Nicole yn cael wythnos dda, wythnos hyn, gath o'i pencampwr Palomino gyda un arall, gyda section B arall, mae wedi brydio ddo, felly fi'n credu mae'n cael amser da arni, os geith i breis fan hyn, fi'n credu fydd hi'n eitha hapus wythnos hyn. Bydd na ddathlu? Bydd, yn sicr. A tipyn hoff o'r adran B? Odw, fi'n dangos adran B, bori. Mae yna stori fach tu ôl i'r ceffil arbennig? Os, oedd hi'n anreg priodas i fi, gan y gwr. Mae'n lyflu. Na ti anreg? Ie, fi'n gwybod, mae'n lwcus, fe. Dim earrings ydi fi fel y ceffil? Na, fe fel arfer, fi'n cael jwmper yn y dolyg, a'i mae'n blwydd, so o'n i'n tryft. A rai bod e lico ti beth? Wel, mae rai bod wedi gwneud rhywbeth yn iawn, so sy'n o. O, pob hwyl i ti fori. Diolch. Cael sport o'r beth, fe? Ie, yn union. Clanmil Sand Dole o'n blaenau ni fan hyn. Sarah Russell yn berchen. Allan o'r march mynach Sea Scout ar gaseg Llangeitho Primadonna. A sawl Primadonna yn y Prif Gylch. Os, mae fe. Gath e bach o Primadonna, eiliad Primadonna fyna. A'r beirniad Stephen Howard yn cael golwg fanwl ar Clanmil Sand Dollar. Ond bydd rhaid ni aros nes i ni wybod pwy fydd yn cipio'r wobr gynta. Rai bwysio. Ie, gweud mwy am yr profiad o gystadlu bore yma. Wel, o'n i'n teimlo'n eitha sic yn dod lawr bore yma, achos fi erioed wedi dangos coben mewn llaw. Fi wedi dangos section B unwaith, ond erioed wedi dangos coben, a oedd e'n edrych fel siwg mynd o hwyl, oedd bach o bucket list. Pobl arall yn neud fel paragliding a phethau fel la, a o'n i sydd dangos coben. Felly, nes i entro a meddwl, na i jyst cael hwyl arni, a wedyn, a gweud gwir, o'n i'n teimlo'n eitha sic bore yma, a ddo. Ond oedd hi'n gwgl. Oedd fi? Beth oedd y nerfusrwydd? Efe cryfder yn adran dewe? Ie, a fi'n credu fi'n dwlu ar y gaseg, o'n i'n eisiau gadlu lawr a wneud rhyw fath o gamgymeriad schoolboy error. Jyst achos bod fi'n gwybod beth o'n i'n neud.
ond oedd hi'n gariad, a nes i benderfynu, i ddechrau, oedd wfan yna i bydden ni'n colli ddi, a byddai'n rhedeg o beth y lle, a wedyn nes i benderfynu, actually, bod e'n well bod hi'n mynd yn rhydd ac yn rhoi bach o sioe i bawb, na bod hi ddim yn mynd o gwbl. So wedyn o'n i'n poeni na eithaf o gwbl. Ti'n mynd o'i rwch ar y llall? Ie, nerfus, ond oedd hi'n gwgl, a nes i joio, gyda ni lot o sgwart, actually, oedd e lot haws na reid o, lot haws. Oedd e? Siwc o mynd yn haws, achos sy'n brili amser, fel sy'n downtime yn y rydyn, achos chi'n mynd rownd gyda'ch gilydd gymaint, a wedyn mae'r sioe, mae tam bach o downtime sbo, a mae fe'r yr elfen cydymffurfio tu ôl, yr elfen y rydyn o flaen, mae'r ein o fiafio trwy amser. Ond grawn, wel, chi'n redeg rownd, bach o gyrddediad, trot bach arall, sefyll yn llonydd, ond eitha rwydd. Chilo mas yn bach? Ie, iawn. O ti di gallu mwynhau, achos os ti'n gweud bod ti'n symlo'n sic ar nerfs? Ie. O ti di gallu mwynhau unwaith o ti'n sefyll yn y brif gylch? Unwaith ys i mewn, oedd hi'n iawn, oedd hi'n joio, chlystu ymlaen, nes i joio mas drawen. A dyn nhw'n pigo lan wrth o ti? Fi'n credu, siw fod. A mae'n mynd ffra arall byd, achos fi'n ymddiried yn hi, a os yw hi'n go girl, a mae hi'n joio, wedyn fi'n lli ymlacio wedyn. Mae'n gweithio dwy ffordd. Ti'n meddwl pwy arall fi'n meddwl fydd yn joio heddiw, Stephen Howard? Wyt ti? O, dwi'n meddwl fydd yn joio mas draw. Beirniad adran be? Pam y ti'n gweud na? Achos mae'n feirniad profiadol, mae fe'n neud lot o feirniadu, marchogaeth a mewn llaw, a fi'n credu hwn yw'r uchafbwynt o ran yr adran B, neu o ran yr merlod Cymreig, a fi'n credu fydd e'n just yn joio mas draw, sort o rhyngthyn nhw, fi'n credu. A ne beth ti moyn yn dy fe? Ie, bod y beirniad i ymlacio, bod nhw'n gwneud bod maen nhw moyn, a bod dim ofan â nhw i wneud yn union beth maen nhw moyn, ddim ofan upseto neb, a joio fe. Na'r peth mwyaf, pawb yn joio. Oedd David Oliver yn gweud rhywbeth diddorol iawn gynnedd, wedi darllen erthigl, ddim spel yn ôl mewn cylchgrawn, yn gweud bod beirniadu, fel yr elfen grif o feirniadu yw maddeiant. Ti'n bolon madde rhywbeth yn y ceffil. Fi'n credu mae pawb gyda rhyw ffiliddau, maen nhw'n ffili goddau, a wedyn mae fe yn fater o pwyso mesur wedyn, a wyt ti'n meddwl bod hwnna yn rhy wael i ti fethu maddau fe, neu wyt ti'n gallu maddau rhywbeth achos bod yna elfen bod ti'n dwlu ar yr un poni? Fi'n gwybod so ti di beirniadu fan hyn. Na. Ti di wneud beirniadu o gwbl? Peth dim llawer. Mae well o fi gysadlu. Ie, na'r pwynt. Neu watcho. Wedi hir aros, mae yna ganlyniad wedi dod gyda'r merlod Cymreig i'r ebolion tair blwydd oed, mae'r wen yn gweud y cwbl. Thistledown Sherman fyny yn mynd ar wobr gynta, llon gyfarchiadau mowr i'r perchenog Mr Sandy Anderson. Allan o'r march Mowbray Pilgrim a'r gaseg Thistledown Sheer Lister. Beth yn cytuno dy'r feirniadaeth? Fi'n credu bod e'n ebol bach lyflu, a fi'n credu fydd Mr Anderson yn hapus iawn, a Colin sy'n arwen sy'n ei ddangos di baratoi bydd e'n hapus fyd, Colin Tibby fyna, di wneud i waith yn dda, a Mr Anderson yn amlwg mae fe newydd ennill yn yr adran a fyd, lle wedi cael 2 cynta o fewn rhyw 15 munud. Hwna, living the dream, Ceri. Hwna'n torri record, ydy? Falle bod enwa. Colin Tibby hefyd yn enw ac yn wyneb cyfarwdd iawn fel dangosydd mynd hyn yn y sioe frenhinol. O'r brofiadol. A mae'n braf gweld ni yn dweb. Mae'n grefft. Odi, ma fe. Na pam o'n i'n poeni bwr yma, chos ddim yn grefft da fi. Bydd y sawl un yn angytuno ti fyny. A beth sy'n hyfryd, prynhaw yma, byddwn ni'n gweld pencampwriaeth y tywyswyr ifanc, gweld datblygiad yr rheini sydd yn mynd i fod, gobeithio, yn dilyn y grefft o arddangos. Ia, y genedlaeth nesaf. Ie. A meddwl bod nhw'n cael y profiad o sefyll yn y prif gylch mor ifanc. Odi, mae'n hyfryd, fe? Ia.
And that's first prize going to exhibit 475, second prize going to exhibit 477, third prize going to exhibit 479. Dyma chi Thistledown Sherman wedi ennill dosbarth yr ebolion tair blwydd o'd a'r dangosydd profiadol Colin Tibby yn dangos y berffeth ar gyfer Mr Anderson. Felly dilyn ymlaen i dosbarth 38. And that is the video gelding, the 3-year-old. A digon o ysbryd fan hyn. Oes, ma fe. Gyda Thistledown Sherman. Ag eto, mae'n cyrraedd y mas yn tawel nawr, yn dweud. Ti'n gwybod pan mae rhywun yn dechrau ar y daith a dangos diddordeb mewn dangos yn weddol ifanc, bydden nhw wedyn i'n mynd at rhywun fel Colin Tibby sy a blynydde o brofiad i gyd hyfforddi i gael ei fentora? O bosib. Yn sicr mae hwnna'n un ffordd o wneud e. Sa'n credu mae ffordd gwell na cael shot arni a dysgu'r grefft wrth wneud, a wedyn cael adborth wrth y beirniad, wrth stiwardiad a pobl sy'n gwylio wedyn pobl fel Colin, gofyn iddyn nhw sydd i wella. Fi'n credu bod hwnna'n ffordd dda o wneud e. Be sy'n neud tywysydd dda? Fi'n credu bod angen iddyn nhw neu'n siŵr bod nhw yn cadw meddwl ar y job trwy amser, bod nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud, edrych ar beth mae'r beirniad yn neud, edrych am beth mae'r meddwl mae'r beirniad moyn trwy'r amser. Mae rai callygyd, ceri angen callygyd ar y beirniad hanner yr amser, o leia hanner yr amser, rhan fwy ar amser. A wedyn... O mae Colin Tibby nawr yn barod i gael sgwrs gyda Hannah. Well, llongyfarchiadau mawr I chi, Colin. Many, many congratulations. Thank you very much. Yet another win for Sandy Anderson this morning. He's having a good day, isn't he? Yes. He's just won in the Section A's and now winning in the B's. So, yeah, well, fair play to him. He's got some lovely ponies, so... Plenty to choose from over there, the Thistledown stud. Well, actually, yes. I mean, there's plenty to choose from, but it's always nice to come here and just get a winner and... Definitely. Well, you've got the championship coming up now. Another run around that big ring. Well, yeah, but I've got a stallion in here, so I might have to change handlers in a minute. But lots of chopping and changing, but only down to the successes of the day. Absolutely, yeah. The best kind of chopping and changing. Well, llongyfarchiadau mawr I chi a pob lwc yn y pencampwriaeth. Diolch. We are awaiting the results. Canlyniadau wedi cyrraedd. Gyda'r ebol o gaseg yn nosbarth 87 ag 89. Yr adran D. Felly gyda'r dosbarthiadau welon ni cyn hynny, cesig magi, mae'r ebolion yn dod mewn fel prawf mewn ffordd yn dyfe. Bod nhw'n gaseg magi a bod nhw'n perthyn, ond mae yna ddosbarth yn benodol ar gyfer yr ebolion. Ie, yn union. A Buxwood Hallmark yn mynd ar wobr gynta. Buxwood Hallmark RAF. Yn eiddo I dyn Prater a Sarah Butterworth. Allan o'r march Buckles Cherry Tango a'r gaseg llwyn hywer Rosebud.
In second place is 1132. Wedi wneud I Owned by jobyn yn Mr dda. Martin Grist with the Riverbank Dundee. In Yn edrych yn third hardd. is Yn yr ail safle, Riverbank 1196. Dundee ar EF. Martin Grist yn Owned by berchenog. Lee Smith with Green Wing 4. In Gydrydydd, fourth place is number Green Wing 1138. Owned by William and John Williams up there in Anglesey with Trehentley Mapolwch. And in fifth is 1133. Owned by Samantha Hughes with Carricourt, another Carricourt Hall. And in sixth is number 1134. Owned by Carol Isaac with Pencross Top Notch. And we can confirm that result, the winner being 1136, in second place 1132, in third 1156, in fourth 1138, in fifth 1133, and last but not least in sixth 1134. And we'll be moving on immediately onto the Philip Paul class, which is class number 93. We're going to symud ymlaen a sydd at dosbarth 93, sef Reboles Fenywaidd. Dyma ni Buxwood Hallmark yn mynd ar wobr gyda ac yn ennill yr ebol o gaseg yn nosbarth 87 ac 89 a hynny yn yr adran dy, y cobiau Cymreig, ac yn cael modd I fyw fan hyn yn y Prif Gylch ar y bore Dy Mercher. I ni gweld bod yr rhosglwm goch a'r gardell goch wedi gadael dwylo'r beirniad. I ni wedi bod yn edrych ar y merlod mynydd Cymreig, a'r ebol sydd wedi mynd ag I yw Penwell King Canelo yn eiddo I Rhys Freeman. O'r march Pendog Pageboy a'r gaseg Idyllic Celeste. Ac ni'n gweld Rhys Freeman fyny yn dal I afel ar yr enillydd. Llongyfarchiadau i'r ebol ddath yn fuddugol. Penwell King Canelo. In the court class, which is class 32 in Cathod. This is number 354. This is Freeman with Penwell King Canelo. Congratulations in there. Second is 345. This is the Canterbands with Four Oaks Royal Rumble. Third is 359. And this is Claire with Gertrude with Penterberry Captain. In fourth was 346. Barnum Valley Glen Court for Dr. Karen Bell. Fifth was 357. This is a Joiner family with a Kimber Joyce Ball. And sixth was 356. And this is David Tibbett with his popular identical ball. So congratulations to one of them, Rhys Freeman winning the court for class. Mae'n hyfryd bob blwyddyn I weld mwy a mwy o bobl yn dod I ffindo sef ac I ffindo lle o gwmpas y Prif Gylch fan hyn ar y ddydd Mercher. Mae yn llenwi ac wy'n gwybod bod y copiau nes ymlaen yn mynd I fod yn dynnu'r dorf, ond mae yna dorf wych yma'n barod ar gyfer yr adran B, y merlod Cymreig. Mae'r diwrnod cynta I ni'n gweld yr adran B yn cystadlu yn y sioe fawr yn y Prif Gylch fan hyn. A'r dosbarth yma i'r ebolesu neu'r adfeirch tair blwyddod. Stephen Howard o Brydfa Boston yn beirniadu yr adran B a profiad heleth gydag ac adnabyddiaeth wych
o'r adran y Merlod Cymreig. Wedi bod ynghlwm â nhw ers hanner can mlynedd. Ac yn chwilo am rhywbeth i ddal i lygad. Y gwmni fi ma Beth Simons ac wedi Stephen Howard yn feirniad ti'n credu fydd y mwynhau Odw, fi'n credu, fydde di ymlacio achos mae fe sio cymryd o brofiad da yn barod. Fi'n credu fydde'n joio mas draw. Mae'n edrych wedi ymlacio fyna. Mae'n meddwl busnes, fi'n credu. Mae'n law ar ei hype fyna. Fel sy'n fe'n meddwl busnes, ond fi'n credu yr un amser fydde'n joio. A dy eisiau fach o goffi ni law? Ia. Di. Fel ti gweud, ti gweld yn ymlacio ac yn... Odi. Mae'n gartrefol yn y cylch yn diwedd. Hollol gartrefol. Felly gyda'r adran yma, wi'n gwybod bod yna gynnydd wedi bod gyda'r adran B sydd yn newyddion da. Mae yna gefnogaeth wych hefyd i'r gymdeithas yn dysau yn rhoi rhyw fath o hwp i'r adran B. Mae angen e. O bryd i'w gilydd, mae angen hwp fach ar yr adran B a weithio'r adran C fyd. Ar un o bryd, y B sy'n cael hwp fach. Ie. Pawb a'i dro? Ie, na'r peth. Pawb a'i gyfle? Ie. A'r adran B yn arbennig ar gyfer plant o'r achos i natur? Wel, gelon nhw i datblygu fel mwy o boni marchogaeth yn hytrach na oeddech chi'r boni mynydd, oedd hwnna'n boni gwaith, a wedyn oedd y cobiau yn amlwg, a wedyn gath y B i ddatblygu i fod rhyw fath o hybrid. Ryngt fel bod bach mwy o bod e bach yn dalach a bod e'n fwy addas falle fel poni reido ar gyfer plant yn wreiddiol. Beth am i natur nhw te? Natur, yn wneud ar bob poni Cymraeg fi'n credu. Mae chi'n gweithio dan nhw, weithiau mae dipyn o spark dyn nhw a mae cymeriadau mawr, ond weithiau mae angen meddwl sy'n fath y bocs, ond fel arfer mae gewch chi ffrind mewn poni Cymraeg fi'n credu. Ti'n cofio pryd gytches di gynta mewn ceffyl bach? Fi'n oedd y danged yn echymig di. Siw fwy, a fi'n ceri o'n i'n 2 mlynedd oed pan ydych chi gael gwersi reidio i ddechrau. Mae'r ffili ma ni'n gwely o flanu, mae hi wedi dod draw o Australia. Ac yn nabod Rob? Ac yn nabod Rob. Sa'n siŵr os yw'r ffili nabod e'n dda iawn, ond mae'r perchenog yn. Mae'r adran B yn boblogaidd iawn gyda pobl dramor? Ma' nhw, a maen nhw'n bridio rei hyfryd mas na fyd. Mae'n neis gweld un wedi dod draw, fi'n gobeithio'n arw iddyn nhw bod e'n gweithio, achos mae'n dipyn o investment, ynddi we, talu gael un i ddod draw o Australia, ond maen nhw'n boblogaidd a mae ponis da mas na. A prif ath i draw o Australia? Sa'n siŵr, prif ath i draw. Eisiau bach o amser i gyrwyddo. Sa'n i'n meddwl, i wneud siŵr bod y pwysau'n dod nôl mlaen a credu mae yna reolau quarantine o ffydd fel la, sa'n siŵr. Ond, mae siŵr wedi bod draw, mae spel fach. Gawn ni weld os fi wedi bod werth y daith. No, gobeithio fe. And this award is the Park Trophy, and it's been donated by the Park School for the best ball from class 91 and 93. Ti'n gweld bod ffrwyn lleder gyda lot o'r adran B yn wahanol iawn i'r adrannau eraill? Odi, mae fe. Maen nhw'n cael ei dangos mewn steil hollol wahanol, achos dych chi'n gweld yr rhedeg mewn a llawn tân a phethau fel la. Maen nhw angen, falle bod e'n mynd nôl at y gwreiddiau nhw fel poni reidio falle, bod nhw lot mwy tawel yn dod mewn, maen nhw'n cerdded, does dim cymaint o'r spark. Chmo'n rhywbeth sy'n gyda fel y wow factor, rhywbeth sy'n fel yn denu llygad y beiriad, ond ddim gymaint o dan a beth sy'n yr ac ar y dy. Daniel Morgan yn dod mewn y Prif Gylch i presentio'r award. Wedi bod yn cystadlu bore yma, ac siwr o wyrgylch oedd yna yn y Prif Gylch? Oedd e'n ffab. Oedd e'n hyfryd tratian lawr a clywed y dorf yn neud, clapo a synnau
sim siow arall I gael sy'n cael yn y byd fel e, a sim teimlad arall fel e. A ti'n pan ti'n dod, achos mae'r ceffil yn y stable i'ch ben, ie? A ti'n dod yn o lawr, a ti'n mynd i'r cylch casglu, a... Mae rai bod crwn gwydd dy ti? Os, heb os. Fi'n credu mae yna rhywbeth arbennig pan fi'n ista fan hyn ar y dimercher yw'r diwrnod gorau ond yna ni, achos na pryd mae'r cesig mlaen. A fi'n credu mae yna rhywbeth arbennig pan mae'r cesig brydio'n do lawr, a chi'n gweld nhw'n do lawr dros y bont o'r stable lawr at y prif gylch, a maen nhw'n galw at yr ebolion, a mae rhyw fath o sŵn arbennig maen nhw'n neud, maen nhw'n gwehyru mewn ffordd gwahanol fi'n credu ar yr ebolion. A ond rannu, mae hwnna'n magic fi'n credu, pan fi'n clywed y sŵn na, mae'n hollol unigryw i'r Welsh, a na'n un o'n hoff synnau I o'r flwyddyn I gyd fi'n credu. Dy synhwyred I yn dino I gyd. A'r cesig di'n neud yn dda gyda'r cwpan dros y blynydde? Odyn, fi'n credu mae pobl wastad yn siarad am ti'r merch ar fath spectacles mae'r merch yn neud pan maen nhw gyd yn dod mewn a mae sio gymaint o dan gyda nhw, ond fi'n credu pan gewch chi goben da, mae'n anodd bito wedyn. Achos mae rhywbeth yn bach yn arbennig am ti goben, fi'n credu. Beth yw e? Sa'n siŵr. Maen nhw mor ffein fi'n credu, a mor addfwyn, mae gwynebau mor hyfryd gyda nhw. Ac eto, pan chi moyn mae'r tan a pan maen nhw'n mynd, a wedyn mae'r holl... Mae fe'n becyn cyfan, mae'r dyfnder yna achos maen nhw wedi magu, mae'r asgwrn, mae'r symudiad, maen nhw'n becyn cyfan, a mae rhywbeth just yn bach yn special am ti nhw. Ti'n weld y cynhwysion I gyd nhw? Fi'n credu. Heniarth Love Me Do, Susan Harris yn berchen. Allan o'r march Heniarth Woodwind, a'r gaseg Rhoson Dorti. A'r ebolesi a'r adfeirch yn rhannu dosbarth yn hyn eto. Dyma ni yn cael tro bach nesa. Rhydd wlad seren disglair. Ti'n gweud oedd Stephen Howard, sy'n beirniadu'r adran B, yn mwynhau, mae'n mynd I joio beirniadu fel y ti'n gweud. Ac am beth penodol ti'n credu fydd e'n hwylo amdano fe? Gyda'r dosbarth my, falle, gyda'r ebolesi a'r adfeirch tair oed? Fi'n credu fydde mae'n rhywbeth cywir iawn o ran cydymffurfiad. Fi'n credu fydde mae'n rhywbeth sy'n symud yn eitha llyfn. Fi'n credu, mae'n anodd ysgrifio, ond rhyw fath o ansawdd arbennig iddyn nhw, yr enillwyr, neu beth chi'n wylo amdano fe. A fi'n credu fydde mae'n poni o'r ansawdd uchela heddi. Rhywbeth eith mlaen I wneud job fyd, falle. Achos mae di hen arfer gyda marchogaeth falle. Neu beirniadu y cyfle marchogaeth. Fi'n credu fydde moyn rhywbeth sy'n mynd I fynd mlaen I wneud job. Di ma Stephen Howard, fel y ti'n gweud, mae'n ei cymaint o waith gyda'r ceffylau, mae'n dangos, mae'n magu, mae'n torri nhw mewn yn dwe, yn hyfforddi. Di bod yn ymwneud â'r merlod Cymreig, yr adran B, ers 100 mlynedd. Dipyn o brofiad wedyn. David James, gael bach o sport hwnna? Felly, gys ti'r adran B poni fel anreg priodas? Wrth dywr. Mae'r adran B o ddeleid y ti. Yr adrannau I gyd? Odyn. Mae rhywbeth bach special am ydy pob un o'n nhw.
fi'n credu mae'r adran B, mae'r rhywbeth mor elegant am ydyn nhw. Ac eto, mae siwg o mynd o blwc gyda ponis mynydd. A wedyn mae'r cob, mae jyst rhywbeth arbennig am ydyn y cob. Marged yn chwar, adran C sy'n hoffdau, wastad. Pam? A neu C, sa'n siŵr, mae jyst na beth yw i delay ti. Ond i fi, y D, fi'n credu, yn benna. Ie. Bydde di yn dy elfen praw ma, de? Bydda. Gyda'r meirch? Bydda. Odi Marged i bod yn dangos? Mae Marged wedi dechrau dangos bore yma. Mae wedi bod yn dangos yn y Gylch gwaelod bore yma gyda pani bach ei dangyfrwy. Newn ni adael y merlod Cymreig. Ac wrth bod ni'n gadael y de, ewn i'r gogledd. I ni gweld gyda'r adran A, y merlod mynydd Cymreig, a'r ebolion. Wedi cael ei tynnu mewn, ac ar y brig, fi'n credu, mae Telaid ffôl. Ie beth? Fi'n credu. Dyna ni. Wedi bod yn beirniadu. Julie Perrins o Brydfa Heaton, Swydd Efrog. Yn brofiadol iawn yn beirniadu ar banel yr adran A ers blynydde. A mae'n beth teuluol gyda Julie hefyd yn dweud gyda Will i mab yn ymwneud â'r ceffylau. Ie, odi, a o'n i'n sôn gyda am ti'r handlers ifanc yn dod mewn fan hyn. Gafodd e'r bencampwriaeth o blaen mewn fan hyn, pan oedd e'n grwt. Gafodd e'r bencampwriaeth gyda'r caseg adran A nath e ennill a fynd o bencampwr fi'n credu yn yr handlers ifanc. Felly, ie, mae hi a digon o brofiad. Mae'n edrych yn smart heddi, mae'n gysgol lan yn special fi'n credu ar gyfer lluniau gyda'r pencampwr yn y pinc yn fi. Mae wedi dyla'r pinc nôl ar gyfer heddi. A fi'n credu. Na fe, mae'r rhosglymau mas. 1153. Number 1153 is owned by C.J. Merrick with a Gyrnyddion ball. In second place is number 1141. Rupera Cefri. One is owned by John Bennett with Nunthorpe Fassi Lady. In third, 1142, owned by Neris Daniel with Hewyd Eti. Ie, Rupera Cefri yn mynd ar y wobr gynta. Owned by Julie Evans with Avon Hall. And in sixth, Cael ei dangos gan Barbara. owned by E. Gabriel Davies with Getty Bar. Barbara Green fyny yn amlwg wrth i bodd. 93. Mae'n amlwg yn beth emosiynol yn dywe ac yn profiad emosiynol i ddod yn fuddugol fan hyn yn y sioe. Ar eboles yn bwyhofio'n fendigedig. Ti'n gweld siw mae wedi cael y wobr gynta? O, mae'n edrych yn bert yn dywi. A Barbara wrth i bodd. Ca swap nawr wrth Matthew. Matthew wedi dangos i ar gyfer y dosbarth. A nawr Barbara yn mynd â hi. Yn foment special fi'n credu, Barbara. Ac yn aml iawn, dyma ni Rupera Cefri yn cael ei arwen gan Barbara Green yn ennill yr eboles o gaseg a hynny gyda'r adran A. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. A'n hyfryd i weld yn dwel y cydweithio ar llongyfarchiadau a pawb yn llongyfarch i gilydd. Odi, mae fe. O'n i'n gweld Joe Shield fyna yn llongyfarch ydi. Mae hi'n gwybod fel mae'n teimlo. Felly mae'n arbennig gweld pobl yn rhoi clwad. In second was the 2. This is Fiona Wyn Roberts with Darren Branwen. Third was 369
Wendy Barnes, Forum, Chanel, Chasing Dreams. In fourth was 366. Beth oedd ti'n credu am Rupera Cefri a Thalliga Julie? Mae'n ffili bach bert. Mae'n edrych yn dda. Mae'n edrych yn becyn bach digon cywir o fan hyn. A oedd hi'n edrych, yn amlwg ni heb weld y dosbarth cyfan, ond oedd hi'n edrych fel sy'n symud yn ddigon rhydd wrth bod hi'n mynd ar i lap y fone. Felly pecyn bach digon pert. Ac yn edrych weddol ddof. Odi, mae ddi. Mae'n edrych yn anwyl yn dwi. Odi. Beth sydd wedi'i marcio? Odi. Achos mae'n risg allan ni ddychmygu dod ar ebolion a'r ebolesu mewn i'r Prif Gylch, achos mae'n brofiad hollol newydd iddyn nhw i fod o flan cymaint o bobl. Mae nhw lot anoddach handlo yna ta beth. Gete. Pencampwriaeth y merlod mynydd Cymreig newydd fod, a dyma ni yr un sydd i'w mynd â hi, Rupera Cefri, yn derbyn y wobr gynta ar bencampwriaeth, yn ddornod arbennig o dda, a Barbara Green ar ben i ddigon. Cael gair bach dy'r beirniad, Julie. Sgwn ni beth yw'r geiriau sy'n cael ei weid? Wel, fi ty bach o longyfarch trafod. Trafod brido lle. Wonderful. So congratulations to Brinidion, and in reserve is the Buxwood. Matthew Howells yn cael tro bach ar llun holl bwysig yna. Coming out to present the award is Mr. Daniel Morgan of the Park. Dangos Rupera Cefri. Presenting their own award, which is the Park Award, to the champion Paul. Congratulations to Brinidion. Mae eisiau tipyn o egni yn dros ag... And in reserve, the e-breaker with Buxwood Allmark. Dyna ni Matthew Howells yn cael y cyfle i ddangos Rupera Cefri. Yr eboles dath i'r brig, llon gyferched y mowr iawn, ac yn mynd â pencampwriaeth yr adran A. Next is the female championship, and then following the female championship will be the young stallions of 4 to 7-year-olds. 4 to 8-year-olds, rather. Yes, who shall their appreciation? Wel, llongyfarchiadau mawr I chi, Matthew ac I Barbara. Champion full in the Section A's. How are you feeling? A bit overwhelmed really at the moment. I lost my dad back in August last year. This is the first show without him, so this means way more than I ever thought it would. So I would imagine he's looking down on you today, very proud, Barbara. A Matthew, should have ti'n teimlo'n arwen yr un bach fan hyn ar rhedeg, mae'n siŵr fod yn teimlo lot ymhellach. Just a bit, fi'n mynd ar rhedeg cob, so o'n bach mwy sport gyda hwnna, rhif e bryd, so... really chuffed. Brilliant. Well, fe allai weld bod chi'n emotional iawn. I can see you're very emotional. It means so much to you, not just because it's the Royal Welsh, but with Dad's memory as well. So llongyfarchiadau mawr I chi, a pob lwc am weddill y sioe. Good, good. And also in the Welsh Rocket Bowling section, we have ni'n gweld digon o emosiwn pan maen nhw'n dod i'r brig. A pan y ti'n meddwl am gysylltiadau teuluol hefyd, ddim yn ei olygu iddyn nhw cymaint o brofiad teuluol. O, yn sicr. Achos
Mae'n anodd iawn mynd at y cylch a ben dinan. Mae wastad angen tîm tu ôl ti, a'n aml iawn teulu o'r tîm. Felly, mae fe'n ymdrech teuluol, ymdrech tîm, yn ymdrech na ymdrech un person wastad, a wedyn pan mae un person ar y goll, mae'n meddwl lot wedyn. O dosbarthiadau y bore yma, a hefyd y rhai Ni wedi symud mlaen nawr ar ôl y bencampwriaeth i ddosbarth y meirch 4 i 7 mlwydd oed. As you can see in the center of the ring is going to be the female championship. And as you can see, the young stock champion female from yesterday, and the overall young stock from yesterday, competes against the females of today, which has come from the Baramere class. At bencampwriaeth, y cesig neu'r ebelesu gyda'r adran A y Merlod Mynydd Cymreig ewn ni nawr. Julie Perrins o Brydwai Heaton yn beirniadu'r bencampwriaeth. A mae yna rhywbeth am y bencampwriaeth yma pan ti'n gweld y gore o'r goreion yn mynd yn erbyn ei gilydd, Beth? Oes, heb os. Mae gwaith anodd o flaen Julie Perrins nawr, achos mae popeth mae hi wedi lico ore yn dod mlaen o'i blaen hi mwyn dywys to. Mae hwnna'n tyff. Ydi. Llifen hyn, dyn ni gweld Dagil Athena. Allan o'r march 3B Playboy a'r gaseg Dagil Andromeda. Thistledown Eileen Moore fi'n caru fyna. Sandy Anderson wedi cael bore llewyrchus iawn. Odi, ond yw e. Wedi ennill 2 o fewn cwarter awr i'w gilydd, fi'n credu. Ia, fi'n caru bore, record. Freddie Luke fyna. Dangos cwmeidw i bedwol. Tro cynta fi'n caru iddi gael ei sioia ar ei wod. A glywon ni bod yn ei bedol wedi cael ei roi fel enw o achos y look. Wel, mae wedi bod yn lwcus. Mae wedi gweithio. Henner Siabwm fyna. Hi wedi cael gyrfa digon llywyrchus yn y cylch o blaen. Y Gemma Paxford gyda hi. A wedyn Sam Mosley gyda'r ffili o ddo. O beth wyt ti wedi weld, wyt ti'n gallu meddwl falle pa'n bydd yn mynd y dylygad i? Wel, sa'n siŵr, mae hon yn ffili Bert Waithwydd Geneva, ond mae'n anodd i ffili mor ifanc i fynd ar ôl i roi hered y cysig. Nes i, tra bod fi'n y cylch bore yma, nath un caseg dden i'n sylwi yn y cylch drws nesaf dau, a o'n i sefyll yn y lein a nes i stopa a gwylio hi mynd. Ar y caseg honno oedd Godebog Rhosyn Mynydd gyda Alun Hughes, a nath i roi sioi hyfryd, felly fi wedi gweld i'n sefyll yn llonydd, ond nath i ffach o sioi wrth fod i'n mynd, so fi'n caru hi i fi, fi'n caru. Ie. Odi eiddfedrwydd wedyn ni yn gallu bod yn fantes? Odi, achos mae dyfnder, mae cryfder, mae nhw'n becyn lot mwy cyflawn. Chi'n gweld y peth gorffenedig mewn ffordd. Dyma hi nawr o fan hyn, Godebog
rhosyn mynydd. Ath hi'n hyfryd bore yma. Ser i gwely'n sefyll. Falle fydden ni'n licio i cysel, ond mae'n gwneud jobyn da to nawr yn mynd. Mae Alun wastad yn cael nhw i fynd yn ddaw ar y tegwe. Dangosydd da. Odi, profiadol. Wastad ar trainers coch. Boots football coch, wastad. Yn dod â look, falle? Falle, sa'n siŵr. Wel, mae digon o fynd ag ymateb yn yr eisteddle bore yma, yn e? Os, maen nhw'n joio. Mae pawb yn joio gwylio, fi'n credu. Odi hwnna'n gallu cael eitha effaith a argraff ar y ceffylau pan mae gymaint o sŵn? Odi, mae fe. Weithiau mae fe'n help, a weithiau mae ddim yn help, achos os nag yn nhw setlog yn trotian yn iawn, a mwyn cadw torri wedyn, achos maen nhw'n ymateb at y dorf. Mae hwnna'n mynd yn erbyn ti wedyn, ond fel arfer, mae'n neis cael nhw ti cefen i ti we. Odi. Ond ti'n mynd gallu ymarfer ar gyfer ni mewn ffordd? Ti'n mynd gallu trefnu sioi gytre? Na, ni yn chwarae clapo a sŵn yn stable mwyn bod nhw'n dod yn gyfarwydd o fe. Odi chi? Ie, yn enwedig yr eireidoch, dim moyn bod nhw mor dawel, fe, ond ie, na, sy'n byd yn paratoi nhw'n gyfan gwbl. Ti'n iawn na? Ond ti'n gweld hwnnw'n gweithio wedyn ni? Yn araf bach, os ych chi yn chwarae'r clapo? Odyn, achos dim gymaint o ofan, dwi ddim mor anghyfarwydd iddyn nhw. Mae fe'n rhywbeth lle maen nhw'n meddwl, mae'n oce. Mae'n cael look bach ar un o'r cesu crympel fyna. Maen nhw'n cael bore da gyda dau ail. Lli'n siŵr fydda nhw'n hapus mewn gyda gyda doi'r rasgwm glas. A dyna'r peth mae'r rhai sydd wedi dod yn ail yn gallu dod i'r bencampwriaeth. Odyn. A mae'n bwysig, achos weithiau, fydd well ar y bennad rhywbeth sy'n ail i rhywbeth sydd wedi bod gyntaf. Felly ni'n gweld ail o bryd i'w gilydd yn dod mlaen a cael y gil wobr. A hwnna'n adlewyrchu safon y dosbarth oedd ar y pryd? Ie, yn union, odi. A mae fe hefyd yn neis jyst cael tro bach arall yn y Gylch am diwe. Julie Perrins yn... Y ddwy gasau crympel fyna ar y pen. Ie, digon o waith fyny i Julie Perrins yn beirniadu yn y pinc. Cael pip bach arall ar... Henia Tribwm fyna. Ceri Fel y perchenog. Gemma Paxford yn dangos. Allan o'r march. Blanche Montana a'r gaseg heniarth Yippee-Yi-Yay. Mae'r enwau difyr yn parhau. Odyn. Freddie Luke hwnna a Heidi Bennett yn gweithio'n galed. Mae rai bod y gyfeillgarwch da a chymdeithas da rhwng y tywyswyr a'r rheini sy'n dangos? Oes, mae yna. Mae wastad dipyn o... Mae dipyn o densiwn, mae pawb tu bach o nerfs, ac eto mae digon o werthin a poeni a tynnu cos a fydde fla. Mae'n neis, mae'n newyrgylch neis. Oes da gyfle i ymlacio gyda'r nos ar ôl y cystadlu ac ar ôl paratoi'r cyffylau? Oes, mae lot o ymlacio mewn mlaen dros pnawn. Ti eisiau gweud mwy? Na. Bach yn anodd achos os rhywbeth da chi'r diwrnod ar ôl ni ti angen golchad bach, ond fel arfer, newch chi weld fydd pobl sy'n neud yn dda, maen nhw'n gyndig yn ymlacio yn y brawn. Ti. Henia Tribwm, mae mor wyn. Mae'n ddisglair. Odi, mae. Gemma fi'n credu fydd wedi paratoi ddifyd, mae wedi gwneud job ein dda wedyn ni. Yn defnyddio y sialc, ti'n meddwl, ar... Mae'n mynd o olchi di mynd mewn nawr, O ran y paratoi, beth sy'n mynd mewn i baratoi'r cyffylau? O ran i golwg? Wel, mae angen bod nhw'n edrych yn dda. Oddi mewn i ddechrau. Ie. Felly mae'r cot yn dod yn dda wedyn os dyn nhw'n teimlo'n dda. A mae'r pwysau'n dod, a mae'r siap yn dod gyda gwaith, mae sy'n gweithio nhw. Mae'n anoddach gyda cysu gyda y bolion arnyn nhw, ond mae sy'n gwaith gan amla. A wedyn trymo. Mae rai bod nhw wedi trymo'n daclus, wneud y mwyaf ohonyn nhw. O ran y mwng a'r... Mwng a'r cwmpon. A felly lywi bach yn mynd o'i gynnu nhw.
A wedyn y siampw wedyn. Olew ar y carne. Olew ar y carne, olew ar y cot. Chwbril crym lle ar top cymffon ar y mwng. Neu siwr bod yn ystod daclus. Ie. Tipyn. Sialc mas ar y sanau gwyn. A mae hwnnw'n gweithio? Odi, ma fe. Hwna'n gallu bod yn bach o seifio weithio. Adam Fletcher yn y cefndir yn tre agor y glas. A ble mae'r un nath adael i Gaerdydd? Mae ar y pen yr ochr arall. Nawr fi'n gweld nhw gyd wedi sefyll. Mae fe yn eitha cream yn diwe. Pencampwriaeth Merlod Mynydd Cymreig i'r Cesig a'r Ebolesi sydd o flaen y beirniad Julie Perrins ar hyn o bryd. A Beth, allai ddychmygu bod yna lot o baratoi yn mynd mewn i gwedd y ceffyl siwt mae'n edrych yn fewnol ar ran y deiet a hefyd y paratoi y glanhau. Os, yn sicr. Mae rai bod nhw'n teimlo'n dda ac yn edrych yn dda. Mae hwnna'n dod i fwyd. A gwaith a'r math o rwtîn maen nhw'n dda. Ond mae'r bwydo, mae hwnna'n sgil. Mae bwydo nhw i wneud yn siŵr bod nhw'n edrych yn dda, ddim rhydew, ond yn ddigon da, a bod y cot yn dod mas wedyn. Mae hwnna'n sgil. Ti'n fe y tegydd mewn ffordd? O, heb os. A maen nhw'n cael lot fwy o feddwl mewn nhw deiet nhw na beth i ni fi'n cael. Odyn nhw? Odyn, maen nhw'n cael ambell i supplement bach am hyn a rhywbeth bach arall ar gyfer rhywbeth arall a mae lot o feddwl yn mynd mewn iddo fe lle yn aml iawn ni jyst yn bita burgers yn amddifadu dinan ond mae wedi talu ar ei gamfed i rywun achos mae'r het i ffwrdd. Waitwydd Geneva, Ceri. Sam Mosley fyna'n dangos Waitwydd Geneva dros Jill Farrow. A wedyn Godebog Rhosyn Mynydd yn cael y gil wobr gyda Alun Hughes. Dangos dros fe hunan, lle wedi brido hefyd. A Waitwydd Geneva sydd wedi mynd ar wobr gynta yn dod o'r march Waitwydd Sierra Star a'r gaseg Waitwydd Little Jewel. Mae mor bert yn dweud. Mae'n bert. Mae'n bictwr o bert. A mae'r lliw yn bert. Palomino. Sanau gwynfyd. Odi, mae'r sialc di bod mas. Odi. A ti'n sôn am y deiet a bron y bod, mae'n wyddonol siwr wyt ti yn edrych ar ôl y deiet. Odi, ma fe. Yn enwedig os nagos tymer tawel gyda nhw, achos mae peryg iddyn nhw ddatblygu pob math o bethau fel ulcers a pethau fel lan i stomogau os ydyn nhw'n poeni a bych chi'n bwydo nhw'r pethau anghywir. Felly mae fe yn eitha gwyddonol. A'r tu fas wedyn ni o ran y paratoi? Neu'n siŵr bod sglein ar y cot. Yn aml, maen nhw'n gwisgo rugs drostyn nhw pan maen nhw ddim yn y cylch i neu'n siŵr bod yr haul ddim yn troi lliw y cot a'r pennech. Mae'n gallu mynd bach yn oren ar ben y cot. A moyn na. Angen sglein cynser. 1090. Na hi, Godebog Rhosyn Mynydd. Hon nath adael i Gaerdydd bore yna. Gyda wrth bod i'n mynd rownd, ia. Ond i cytuno? Mae Waitwydd Geneva eiff ar bencampwriaeth? Wel, mae'n ffili mor bert, fi'n credu. Mae llawn ansawdd uchel. Yn cael ei arwen? Gan Sam Mosley. Na chi, Sam Mosley yn dal gafel ar y cerdiau a'r holl glymau. Gymaint ohonyn nhw yn ei meddiant. Waitwydd Geneva yn bencampwr gyda'r adran i'r Cesig a'r Ebolesi a'r adran A. So we will be moving on to this championship to the junior stallion. This being class 27. So felly swyddwn ni mlaen o'r pencampwriaeth benywaidd i'r medd iau a ddim bod y dosbarth peth ar hugen.
Pencampwriaeth benywedd y cobiau Cymreig i ni'n gweld nawr o'n blaenau ni. Ac ma' na ddyfarniad. What a lovely sight. And of course the soon these two lovely females will open the ring, or exit the ring rather. We will be moving on. Pencampwriaeth benywedd y cobiau Cymreig sy'n o'n blaenau ni fan hyn. A wedi cipio y wobr gynta, mae eglwys fach Nelly yn eiddo i Elgan Evans. Dyna chi eglwys fach Nelly yn amlwg yn ffefryn gyda'r dorf. Yr eiddo i Elgan Evans, enillydd pencampwriaeth benywedd y cobiau Cymreig. It's lovely to see you running in the grandstand, giving it everything, and showing showing your support to these wonderful Welsh Palms exhibits. Now then, we're going on to the stallion. And of course later on this afternoon at 2:45 we will have what is the spectacular event every year in Mr. Welsh, the senior stallion. We all wait for that. But firstly, we have these youngsters coming forward to give us a wonderful display and showing us what is ahead of us this afternoon. And in the Welsh Mountain Pony Junior Stallion class, a great spectacle for sport ponies here to show their strides around the main ring here. So these are the stallions 4 to 7 years of age. A lovely class event for us today. At the NFU side, ITV side of the main ring. So we'll have a great spectacle with these great bullying animals too. For the next half an hour or so. So take a seat and watch these stallions move. So felly ti mlaen I chi nawr. Wel, dyma ni, Elgan Eglwys Fach, neu Elgan Gwell, fel i ni'n mynd adnabod chi. Llongyfarchiadau mawr iawn ar ennill y pencampwriaeth yn y benywaidd. Sut ydych chi'n teimlo? O, mae'n rhydedd mwr I gennill chi. Ti'n emosiynol iawn, Elgan. Fi ddim yn gweld ti fel un o'n aml a fi'n aml ti'n ddaw. Ti'n y gefn fyna. Y sioe frenhinol, beth mae'n olygu ennill fel un? Dream pob bridwr cobiw ennill fan hyn a wedi ni reddi. Ti wedi. Mwynhau pob eiliad o hwn nawr, oce? A byddwch chi nôl fori? Dda. Gweithio. O, Elgan, o, dyna cwt ti fi. Da iawn ti, llongyfarchiadau mawr o mwynhau hwn, oce? Diolch yn fawr. Mwynhau. Diolch yn fawr. You will never have seen nothing like this anywhere else. Only Wel, dyma ni, na chi wyneb cyfarwydd, Meirion Davies. Yn amlwg yn wen o glist I glist, ac yn hynod o falch o ddal gafel ar gerdyn coch a'r hosglwm hefyd. Wedi ennill gyda heniarth Mwynamia i'r eboles neu'r adfeirch tair blwyddod. Enw a gwyneb cyfarwydd iawn gyda'r adran by, Beth. Odi, ma fe. Yr adrannau gyd nawr gan fod e'n I swydd
fel ysgrifennydd y gymdeithas. Ond bydd hon yn eiliad fawr iawn iddo fe. O, bydd yn special. Brydfa Heniarth. Brydfa Heniarth yn fwy na profiadol yn Gylch a fwy na diarfer ennill fyd. Ni'n gweld partner Meirion fyna, Richard Miller oedd ar y sgrin dys nawr. Mae'r ddoi wedi hen arfer gyda digon ennill. A fel wyt ti'n gweud, tipyn o gyfrifoldeb ar ei sgwyddau gyda'r swyddogaeth a'r gymdeithas. Tipyn, dda ni'n mynd licio job Lot o waith, da ni'n meddwl, cadw pawb mewn lein. Ac mewn dosbarth gryf hefyd gan gofio bod yr adran by i fyny ers y llynedd rhyw 38%. Cyment mwy wedi dod mae'r sioe leni. O, sma fe. Gweithio welwn ni mwy to. Beth am Heniarth? Mwnemia. Mae nhw wastad bridio pethau mor bert fi'n ceri yn Heniarth. Mae nhw'n fenywaidd i gyd wastad y refolesu de. Ddim yn meirch yn amlwg. Ond mae'r efolesu, mae nhw yn fenywaidd a mae nhw'n bert a mae digon o ansawdd uchel iddyn nhw. I'r eboles wedi dod i'r brig. A Meirion yn paratoi i fynd amdani. Ddim siŵr bod pob beth yn iawn, pob beth yn saff. Ie, mae rhaid. Fi'n siŵr nath David Oliver golli cardyn neu rosglwg ddod, oedd e? Sa'n disgwyl dim gwell. Newn ni gadw hwnna'n rhywbeth ti a fi. Ie, gwych chi llwe. A dyma ni wyneb cyfarwydd iawn i'r cylch fan hyn yn y sioe fawr. Meirion Davies yn fuddugoliaethus gyda Heniarth Mwnemia yn ennill gyda'r eboles 3 blwyddod ar adran by, ar ben i ddigon. A mae gweld, jyst y cysylltiad yna yn dweud rhwng y perchenog a rhwng yr un sydd wedi magu ac wedyn ni'n dangos, achos mae hwnna'n dipyn o beth. Odi, mae fe. Bod y dilyniant cyfan dy ti. Ie, a chi'n neud e gyd. Ie. Mae siwr fod yn falch bod wedi meiddi Richard fynd dwe. O ie, Richard Cystadlu. Ie, oedd e'n dod dydd. Gen i fod rhwng ffordd yn nhw. Hwna'n bonus, yn dwe. Gwych. Cyment yn mynd mlaen mynd hyn yn y prif gylch ar ddydd Mercher, ond ewn i'r canol nawr, achos fan hyn mae'r adran dy, y cobiau Cymreig yn arddangos heddi. Y dosbarth sydd o'n blaen i'r hyn o bryd yw'r meirch 4 i 7 mlwydd oed. Geraint Davies, Brydfa'r hyd ddi yn Cwm Gwili, yn Sir Gyfyrddin. Di bod wrthi ers 8 o'r gloch bore yma yn beirniadu. Ni'n gweld Criglwyd Sunshine Boy fyna. Cael shot arni, mae'n liw pert yn dweud. Ti'n gweld y datblygiad yn yr oedran yma nawr. Ti'n gwybod beth sydd i ddod prynhaw yma, ond mae yna rhyw fath o damed i aros pryd yn dysau'r oedran. O, sna fe. Terif Tywysog Cymru fyna, nawr wedyn ni Four Ways Prince. Beth am y symudiad gyda'r meirch yma? Os angen iddyn nhw bido codi gormod o'r carne? O, mae angen bod digon o symudiad na, bod nhw'n symud, bod nhw'n codi penluniau ac eto dyle fe wedyn symud o'r ysgwydd hefyd. Mae ddim yn ddigon just iddo lan ar penluniau, lan na lawr. Mae angen bod nhw'n estyn o'r ysgwydd a bod yr engine tu ôl yn gweithio fyd.
Tri coesau ôl yn gwthio nhw mlaen. Ti'n gweld digon o brawf o'n i gyda beth ti wedi gweld ar hyn o bryd o ran y teithio gyda'r meirch? O, dwi yn. Mae hwn yn mynd yn dda fyd. Mae'n anodd iddyn nhw ddangos cymaint maen nhw'n gallu mynd, fi'n credu, wrth bod rhywun yn gafel yn dyn nhw, achos mae rhaid i bwy bynnag sy'n handlo garw lan yn dweud e. Llan Morlaeth Dynamo fan hyn. Bach gormod o Dynamo falle. Na, mae'n mynd yn dda nawr. Gyda Bryn Jones. Bryn di bod mewn a mas trwy'r ddau diwrnod gwahanol. O'n i'n gweld fyny, oedd yna bleth bach yn y mwng. Odi hwnna i fod? Mae'n draddodiad i roi un pleth bach tu ôl y ffrwyn yn y merlod Cymraeg. Odi e? Odi. Felly fi rhan fwy o nhw gyda un pleth bach, ond falle bod ddim rhywban yn dod fyd i ddenu sylw ato fe. Pam bod e'n draddodiad i gael yr un bleth bach? Fi'n mynd siŵr beth yw gwraidd y traddodiad. Chi'n gweld y bleth bach fyna, mae fe'n hongian wrth ochr gwddwg y ceffil yn hytrach na bod e'n hedfan lan tu ôl e. O bosib, falle i ddangos y gen, falle bod wedi symud nôl i ddangos siap y pen, bydden ni falle yn meddwl, sa'n siŵr a gwir. Ond bydd pob un yn neud ni? Rhan fwyaf, bydda. Rhan fwyaf. A falle os dwi wedi dod y lwc i ti'n y gorffennol, ti'n mysio pidio neud o wedyn. Dwi'n meddwl gwisgo'r un socs, un pants, un bethau, beth bynnag sy'n digwydd o blaen os dwi'n lwcus. Mae'n bitho. Odi. Ti'n gweld y cryfder yn yr adran dy, dwyt? Wyt. Wyt. Fi'n dwlu ar yr adran dy. Fi'n credu weithiau mae pobl yn meddwl bod nhw'n llawn tân a ma nhw, ac eto gewch chi'n gwell ffrind sa'n credu i wneud unrhyw beth gyda nhw na cobyn. Neu coben. Hon yw'r un i ti, fe, o'r adran? Ie, fi'n credu. Fi'n credu. Achos fi wedi dal i reidio i adran a. Fi wedi dal i wneud rhywbeth da nhw heblaw dangos nhw mewn llaw. A mae hwnna'n rhywbeth i gysidro, yw e? Odi, ddim bod fi'n dal. Ac eto fi wedi dal iddyn nhw. Mae Margen lwcus, mae'n mor fach, mae'n lli reidio nhw. Ond y cob i fi. Ond dim marchogaeth mewn llaw i ni heddi. Yep. A gawn ni weld pwy fydd yn dod i'r brig yn yr adran i'r meirch rhwng 4 a 7 oed. A'r penderfyniad mawr, gyda'r beirniad fyny, Geraint Davies. Mae wedi bod mor benderfynol yn dweud. Odi.
Wel, dyma ni, pencampwriaeth stoc ifanc y Merlod Cymreig. Felly mae gyda ni'r enillwyr o'r bore yn dychwelyd i gysadlu am y teitl hynny a'r bencampwriaeth yn ogystal â chwpan parhaol Beilden yn ogystal â medal air Cymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig. Ie wir, o dyna beirniad Stephen Howard, a mae'r cynta i gael drot yn y bencampwriaeth hyn i Mr Sandy Anderson Thistledown Sherman. Fe enillodd yr ebol 2 blwydd hyn i ddosbarth. David Russell yn ei drafod tro hyn. Mae'r Colin Tibi siŵr o fod yn y cylch arall. Yn cyntaf hyn yn bencampwriaeth yr adran B y stoc ifanc. Wel, Kerry Wainwright gyda'r eboles. Yr eboles flwydd sgelorn Sifil. Y tad sgelorn Casanova a'r fam sgelorn Clywini. Kerry wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn gyda'r adran B yn y gorffennol, wedi mynd ar bencampwriaeth yma yn y gorffennol yn ogystal. Ysgwn i os mae heddiw i diwrnod hi gyda sgelorn Sefyl. Digon da wedyn ni, Owen, digon da. A nesaf i fynd wrth ennill dosbarth yr ebol 2 flwydd yw Moyle View Thunderstruck i teulu'r Joneses brydfa Moyle View. Cartol gellau wy'n deall. Moyle View Moonstruck, y tad, y march, ac allan o Moyle View Carian. Dyma ni, Steph Mansfield yw hon. Dwi'n meddwl mai John Pete Moonwalker, yr ebol blwydd yw hwn. Y tad John Pete Class Act a'r fam Cadlan Valley Judette. Y ceffyl yma yn dangos hunan yn tu hwnt o dda, byddwn ni'n dweud yn dal ei hunan yn dda, yn ben uchel. Odi, ma fe. Sicr yn dal llygad. Odi, yn eithaf. Mae rhywun fel beirniad Stephen Howard sydd yn bwrpasol yn magu am rhywbeth i farchogaeth. Gallet ti weld rhywun yn eistedd arno hwn a trafeili. Ie, good show bach fan'na. Da iawn, Steph. Nesaf i fynd i Joe a Jess Parry. Eath Vienna. Wrth y march, Roson Adonis ac allan o Eath Titania. Titania wedi ennill yma yn y blynydde cynt. Yr eboles yma, hi oedd yn bencampwr yn y ffairea, yn brif bencampwr yn y ffairea y llynedd. Mi athi ar teitl yr adran B. Wedi mi athi ymlaen wedyn i fynd ar brif bencampwriaeth y sioe yn y ffairea yn 2022. Joe Parry yn arddangos, fel nes i sôn. Eboles 2 blwydd. Mae hi wedi gwneud sio fach digon taclus fyd. Ac wrth gwrs, fel arfer, mae'r bobl sydd yn ail yn gallu cystadlu yn y dosbarth. Gall fod, bydd y beirniad o well gyda nhw, un sydd yn ail na'r cynta yn bob dosbarth arall. Ie, felly teulu Hilyn. Dewi Lloyd Evans, Hilyn replica yw'r ceffyl yma. Y tad o'r iseldiroedd, Iselbits Lloyd Markham, a'r fam Hilyn Can yr Afon. Gyda'r mab Arwyn yn arddangos, felly fe oedd yn ail y nosbarth yr ebolion teir mlwydd oed. Nesaf i fynd wrth gwrs i brydfa Heniarth yw Heniarth Mona Mia. A yw wir na beth yw ei enw e. Wedi cael ei fagu wrth march diddorol tŵr fel Houston sydd wedi cael ei byrnu gyda'r brydfa hyn o Australia ac yn bendant yn ei gwaith da wrth twli yr eboles hyn. Felly y stoc ifanc sydd yn y cylch ar hyn o bryd, pencampwriaeth y stoc ifanc yn yr adran B. Mae'r cystadlu yn frwd, ond does yr un penderfyniad eto.
Morgan, dwi'n meddwl, yw'r gŵr yma. Dyma'r boles oedd yn ail yn y dosbarth, bron heilog Petal. Lle eiddo Kevin a Nicola Morgan o ardal tu allan i Lambed. Farmers. Tre fawr Farmers. Kevin a Nicola, wrth gwrs. Casglu cwpl o'r adrannau B yma, a maen nhw'n wneud yn dda iawn, a werth dod â hon ar ôl ennill yr ail spot yn y dosbarth i'r bencampwriaeth hyn, achos mae hon yn nebo bach special. A dyna fe, ni wedi gweld nhw gyd. Felly tipyn o bwysau ar ysgwydde'r beirniad. Mr Stephen Howard o frydfa Boston. Dyma'r dyn pwysig yn y cylch ar hyn o bryd. I benderfyniad fydd yn mynd ar dydd. Mae'n cerdded y llinell. Mae'n taflu golwg arnyn nhw'n unigol, unwaith yn rhagor. Pencampwriaeth y stoc ifanc yn adran y Merlod Cymreig. Beirniad Mr Stephen Howard yw'r gŵr sydd ar penderfyniad terfynol. Mae'n cerdded y llinell. Mae'n taflu golwg arnyn nhw'n unigol unwaith yn rhagor. Ond dwi'n siŵr fydd yna benderfyniad gyda ni mewn eiliadau. Mae'r gysadlu wedi bod yn frwd. Mae yna gysadlu o ar draws y byd wedi bod yn yr adran yma eleni. Ni o hyd yn gweld ni, Owen, yn dyn ni yn yr adran B, mae tipyn o diddordeb dra môr yn yr adran hyn. Wi ddim yn nabod gormod o gyffyle sydd wedi trefeili o Australia gymaint am ar adran B wedi dod i'r wlad. Stephen yn edrych ar Euath Fiena. Y Palomino. Mae'r beirniadu yn y Anferth o Gyseg, neu Eboles. O brydfa enwog iawn, Euarth, yn Corwen. Judging in the Welsh Ponies, the section B is coming to an end. Wedyn ni twli golwg i diwedd y llinell ar enniaeth Mwnamia wedyn ni. So that he can choose his champion exhibit. Wedi penderfynu. Sgwni lleithi. Dwi'n meddwl bod y steward o bosib yn gwybod, ond y beirniad a'r steward sy'n gwybod ar hyn o bryd. Ond fydd y canlyniad gyda ni yn gyflym, felly dyma ni. Dwi'n meddwl mae Mr Meirion Davies yw'r gŵr yma. Ie, Heniath Mwnamia i Richard Miller a Meirion Davies o brydfa Heniarth yn Ferryside, Sir Gyfyrddin. Meirion wrth i ffenni ac yn dod i'r brig wrth ennill dosbarth yr Ebolesi tair blwydd. I fod yn bencampwr y Merlod mynydd, y Merlod yr adran B, y stoc ifanc. A mae hon yn heiddi fi yn ddarn ni. Mae'n gaseg i ddod, yn ar y diwrnod mae'n disgwyl yn berffaith. Ydy, a dwi'n meddwl mae hon atho hi yn sioe glynas glenni, a Eboles Euarth wedyn Euath Fiena atho'r is pencampwriaeth yno hefyd, felly yr union safleoedd a oedd yn sioe glynas glenni. Felly, Mr Meirion Davies ar ben i ddigon. Yn gorchadau mawr iddo fe yn ogystal â Mr Richard Miller. Tipyn bach o sgwrs mewn yma. Dwi'n credu Meirion sy'n credu'r peth. Mwnamia i'r gofio wrth y march Tŵr y Fel Houston, sy'n draw o Australia o bob lle ac allan o Gyseg. Heniath Twrlw, brydfa Heniarth wrth gwrs yn hoff iawn o'r enwau yma. Dwi'n credu bod Mwnamia yn lle yn Australia yw e. Dyna beth yw'r patrwn. 491, that's R, L and DM, Miller and Davies with Heniath Mwnamia. Can I take this opportunity to thank our judge, Mr Steve Howard, for judging this morning, and we look forward to seeing you again tomorrow morning. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni.
the centre of the main ring, the Welsh Cops Young Stallions. Going to close the last stallion from the line. It's coming out in front of the judge, Mr. Kieran Davis. And 12 stallions here in the main ring. And of course, may I remind you, at 2:40 this afternoon, the highlight for so many of us will be the senior stallion class, where the main ring is opened up to all the stallions. And we look forward to some wonderful showing of these wonderful stallions. A dyma ni, mae'r gwad gorau wedi dod o Australia, Mona Mia, ac allan o Ferryside yn Sir Gyfyrddin, i goroni yr ebolaeth dair blwydd hyn y gorau o'r stoc ifanc yn yr adran by i brydfa heniarth. To end of life. Have a little child riding the mountain pony, and as they grow, they go on to the section B. And then when you want to show more sure footed, you go on to the section C. And way out, something a little bit taller. Felly, yr ebolaeth heniarth Mona Mia yn cael ei dangos gan rhywun o Australia, dwi'n meddwl, Rob, ar y bryd. Ashley Porter wedi dod draw fyd, a mae'n cael ei siawns i gael rhedeg yn yr brif gylch yma. A di wir, Ashley, wrth gwrs, wedi parnu tyma bach o wad brydfa heniarth. Ac yn ffefryn mawr. Ac wrth gwrs i gofio Eaf Fiena oedd yn is-bengampwr y stoc ifanc i Jess a Joe Parry yn o Corwen. Batrwn o ebolaeth sydd yn berffeth yn lygad i'r adran. Wyt ti'n cytuno, Owen? Ie, a rhywbeth o bwyty mi oedd un tynnu'r sylw, ond oedd hi o'r eiliad gyntaf. Mi hawliodd hi lle yn ei dosbarth, a dwi'n meddwl bod hi'n heddiannol iawn o'r bencampwriaeth ifanc hefyd yn ogystal. Ie, a'r beirniad hyn i Stephen Howard. Bydde fe rhywbeth canol hefyd ni yma honna. Oedd e siŵr fod yn bles iawn i weld hi'n dod i'r cylch. Actually ask these stallions to go out on parade once more before he makes his final decision. These are stallions from 4 to 10-year-olds. And all the people in the grandstand and the surrounding area of the main ring. Remember, at 2:40, you will see a highlight of the showing here at the Royal Welsh, and the Welsh Cob Stallions will make their way into the room. Don't miss it, because it is a highlight. Wel, llongyfarchiadau mawr unwaith yn rhagor i frydfa heniarth. No strangers to success here at the Royal Welsh, but 2023, another good year. Oh, thank you very much. We're thrilled. We haven't shown here since 2019, and I judged last year, so it was great to come back and get a gold medal on her. You know, her mother was, she won here 6 times. Her grandmother won here 6 times in a row, as champion twice. So it's great that, you know, the family's carrying on. And how important is it for the Welsh bees in particular to have a platform like this to perform? Oh, well, you know, this is the shop window, and I bet you if you polled, there's probably more Australians in that audience now. You see, by an Australian horse that we imported
you know, it goes worldwide, and to win at the Royal Welsh is the pinnacle, and everybody remembers that one. So. Wel, llongyfarchiadau mawr I chi, a pob lwc am weddill i'ch troi. Thank you, Hannah. Diolch. And as you can see in the Welsh Cup section in the middle of the main ring, the decision has been Wel, made. dyma ni'r cobiau Cymreig. Dosbarth y merch ifanc. Dwi'n meddwl mai Mr Jesse Penfold yw'r gŵr yma. Ie, Llwyn Hywel. Nebu Chanzia. Dwi'n yn siŵr os nes i ynghanu'r gair yn gywir. Ond tipyn o lon ceg, ond yn sicr yn heddiannol iawn o'r wobr gyntaf y nosbarth y merch ifanc yn adran y cobiau Cymreig. A Jesse yn arddangos, na, nid Jesse sy'n arddangos yn ddrwg fi, ond Jesse yw'r perchenog, Jesse Penfold. Wedi fagu yn ymhentrell yn Ilar, gan y frydfa Evanses, Llwyn Hywel. Y tad Gwynfaes Culwch yn gynnynythydd yma yn y sioe ar fam Brynithon Super Lady. 1.58 is owned by FG Andrews with Felly tipyn o gynnwrf yn y canol gyda'r cobiau Cymreig, tipyn o sawl blwydd o'r eisteddle. owned by William Howardson with Sangrig Gladiator. Felly'r ceffyl yma wedi I fagu yng Ngheredigion, ond yn eiddo I Jesse Penfold erbyn hyn, ei dad Gwynfaes Culwch wedi ennill yma yn y gorffennol nôl yn 2002 dwi'n meddwl, a mae Epyl I Gwynfaes Culwch wedi mynd a sawl teitl yma yn y sioe frenhinol ar hyd y blynydde. Felly dosbarth cryf iawn gyda'r merch ifenc yn adran y cobiau Cymreig. Ond fydd na un dosbarth arall eto, sef dosbarth y merch hun, cyn fyddwn ni'n symud ymlaen wrth gwrs i'r brif bencampwriaeth yn adran y cobiau Cymreig a'r cwpan fyd enwog hynny, cwpan siôr tywysog Cymru am brif bencampwr y cobiau Cymreig. Y ceffyl yma wedi cynnal ei egni hyd y diwedd. Weithiau ni'n gweld am y ceffyl yn gwywo, ond y ceffyl yma wedi dal sylw'r eiliad gyntaf ac wedi cadw'r egni hynny hyd y diwedd ac yn sefyll yn benychel. Ac yn brwd iawn. Disgwyl tyma bach yn Culwch, ti'n gweld digon o'r march yn y ceffyl hyn, yn wyt ti? Ydy, mae hynny'n ie, y ffordd mae e yn dal I hun a'r ffordd mae wedi cael ei farcio. Y peder socsen wen, wrth gwrs, ar fal wen ar y pen. Karen Harris from British Olympia. Was 382. A Jesse Penfold wrth gwrs wedi cael cryn lwyddiant gyda'r llinach yma yn y sioe frenhinol yn y gorffennol. Was 385. Superman and Amy Stan with Jackie Connor. So congratulations to the girls and so my Llwyn Hywel, Nebu Chanzer yn mynd ar wobr gyntaf. Y march ifanc yn wreiddiol o Geredigion, ond yn bellach yn eiddo I Jesse Penfold o Loegr. Llongyfarchiadau mawr I Jesse a'i holl gysylltiadau. Karen Harris and so with Chris Harris. Poblogaidd iawn wrth sŵn y dorf yma. Y ceffyl yma'n yn codi i'r foment yn ymateb i'r dorf. Yn edrych yn debyg iawn i'w dad fydden ni'n dweud, Gwynfaes Culwch. So what is the class there, junior stallions in the Welsh Olympic section? Welwn ni fy nôl yn y prif Gylch am yr prif bencampwriaeth o'r adran mewn amser. Felly a'n trwy nhw'n adeg nawr I chi. Yn gyntaf o Trin Awdwyr, Jane Wales, England Dragoon. Yn ail, 383, Josh Hampson, yn Tynfan Com. Yn trydydd o 377, Sam Anderson, yn Thistle Awdwyr. Bedwerydd o 384, Karen Harris, Glenn Harris. Enillydd y march ifanc
y merlod mynydd Cymreig, Mark Kilby sy'n arddangos eiddo Jane Wales, Springlane Dragoon. Felly enillydd y meirch ifanc yn adron y merlod mynydd Cymreig eleni. And the standing ages of over, and we have 16 entries. And in the Welsh form has come to an end for a moment. Please make your way back to the grandstand on the surrounding area of the main ring by 2:40. Because that's when we will see the display of the Welsh. A dyma fi yng nghwmni Mark Kilby o Brydfa Idyllic yn dangos ar gyfer Brydfa Spring Lane heddi. You're showing on behalf of somebody else today? Yeah, Mrs. Jane Wales, Spring Lane stud. So we've had him with us all his life. He's 5 now. We've shown Jane's ponies for about 25 years, so this is another feather in her cap, really. Definitely. Winning at the Royal Welsh Show, there is no feeling like it. The pony looks pleased with himself. Are you looking forward to the championship later on? Yes, we've got a lot more than we came here. We didn't expect to win that class, so anything now is just fun and a bonus. Just enjoying your time running around the main ring here at the Royal Welsh. Isn't the crowd fantastic? It's great, isn't it? It gets better every year. There's no place like it, is there, really? Well, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr I chi a pob lwc am weddill yr wythnos. Thank you. Stallion 4 to 7 years of age. Felly, Mark Kilby ar ben I ddigon. Eiddo Jane Wales, Spring Lane Dragoon. Y tad Heniarth Quinel ar fam Spring Lane Sonnet. Ydyn, mae'n gaffael weddol ifanc yn dywe. Dosbarth oedd, wrth gwrs. Merch o 4 I 7. Mae hwn wedi baratoi am y foment yn dywe. Edrych ar gran a siap y ceffil yma. Y ceffil yma'n yn bicsiwr, fydden ni'n dweud. Yn geffil sydd wedi paratoi yn arbennig gyfer y diwrnod.
Yn newyddion da, mae'r tywydd a'r elfennau yn parhau I fod ar ein hochor ni ar brynhawn ddydd Mercher fan hyn yn y sioe fawr. Ac wrth I ni... Wrth I ni edrych ar y Prif Gylch, mae di bod yn fore bendigedig o gystadlu fan hyn yn y sioe fawr ar ddydd Mercher. Tipyn o edrych ymlaen at y prynhawn yma, pan fyddwn ni yn croesawu y cobiau a'r meirch mewn i'r Prif Gylch. Ond nesa, I ni mynd i'r gogledd. Ac wrth I ni edrych ar yr adran A dyna ni, Mrs Julie Perrins, yn beirniadu yr adran yma. Dyma y dosbarth ola yn yr adran yma am eleni cyn bod ni yn troi at y pencampwriaethau. Ac yn gorffen gyda'r meirch hun a'r merlod mynydd Cymreig. A Rob dal yn gwmni fi, a mae wedi bod yn fore a dechrau prynhawn gwych fan hyn yn dwi. Mae wedi bod un o'r diwrnodau gorau yn y farn I weld, a fi'n siŵr bydd Mrs Julie Perrins sy'n beirniadu'r adran hyn, yr adran A, yn cytuno. Mae hi wedi cael digon o ddewis. Mae'n disgwyl fel bod y dosbarth ola yma yn mynd I gadw cynnig iddi hi. Popeth yn symud yn dda, os oedd bobl gyda ni gynharach yn y diwrnod. Sôn ti a fi yn siarad Helen am bwyty beth bydde Mrs Perrins yn edrych am symudiad yn bendant. Mae yn dywys pethach sydd yn symud. Ac fe welon ni yn y llydd yr merch dosbarth y merch ifanc, Spring Lane Dragoon, yn symud fel tanc. Beth di gymariaeth? Do, engine, fel wedodd rhywun bore yma. Digon o engine yn oedd rhaid gweud. 13 yn y dosbarth yma. Ac o'n i'n clywed y gair ar y stryd, fel maen nhw'n gweud, ar Sybrydion, achos dwi'n gwybod ti sydd â dy glist ym mhob man. Falle, wrth edrych ar y pencampwriaethau, bod y ffefryn yn y dosbarth yma. Wel, mae'n bart o dangos. Wy'n enjoyo'r gosip I wedi gweithio ti, a dyma'r poni bach mae bobl yn gweud, sy'n mynd I wneud yn dda iawn. A wedyn ni bod e'n disgwyl digon da, a mae fe yn trafeilu digon da yn dwylo Graham Roberts ar ei benne. Ie, Dylami Bohemian yw hwn nawr I Edwina Waller. Sunwillow Galong, y march, ac allan o Bryn Rodin Brodwen. Hwn I a bydd y geiriau na'n wir. Dyw e ddim o hyd yn wir. Paid â credu dim byd wyt ti'n clywed, cofio. Ond ti'n lico'r ochr neu bethau, y trin yn trafod y dyfalu, y sgyrsio a'r Sybrydion sydd o gwmpas, achos ti'n mae yn sioe mor boblogaidd, mor fawr. Dyna hanner y sport ti'n cael a catalog a ti'n gweld, mae hwnna mewn, mae hwnna'n dod. Di mae dipyn o sport, os dim byd yn erbyn o gwbl. A wedi bydd digon o siarad ar ôl heddi, wrth gwrs fyd, yn bydd e. Digon o siarad ar ôl ni. Barbara Green, Rupera, now Little Wern Inky I Barbara Green fan hyn. Wedi cael ei fagu gyda Mr Price, Rupera Challenger yw'r march a Little Wern Iolo yw'r gaseg. Ia, so dwi'n meddwl yn iawn, mae'r ceffyl bach hyn yn diddorol iawn. 400. Sa'r Pinot Grigio. Pinot Grigio I Stuart a Annie Franklin. Brydfa Saron sydd wedi gwneud yn dda iawn ai adran A sy'n mynd mlaen I wneud yn dda iawn o dan gyfrwy. Yn ogystal â'r symudiad, Rob, o ran golwg y meirch gyda'r adran A, beth arall ti'n credu fydd Julie Perrins yn wylo amdano fe? Dim byd rhifyr. Wedyn ni, mae'n fenyw sydd yn gallu gweld y cyfrwy ar y geffyl, a popeth mae wedi dewis yn farn ni, mae digon o hyd sgop yw'r gair yn Saesneg, rhywle I roi'r cyfrwy arno, ynddi fe? Asgwrn da, trad da, eto mae hon yr un beth o'n i'n notisio gyda y beirniad ar adran dy. Cadw twli I llygad lawr ar y trad, achos mae'r garn yn holl bwysig. Ti'n modd dyna beth yw'r tyres, a mae rhaid bod quality yn nhw fyd. Yn union yr sylfaen yn dyfe. Gawn ni weld beth fydd penderfyniad yn nes ymlaen gyda y dosbarth ola ar gyfer yr adran A, sef y meirch 8 blwydd oed a throsodd.
So he knows what he's doing here today, and he'll be having a look, not at the horses, but actually at the... 4-9, 3B MacLeod. Allan o'r march rant dywyll tywysog, a'r gaseg 3B Belladonna. Our very special sponsors who have sponsored the Young Handler section at the Royal Welsh, I know, for men. Na, wir, mae wedi bod yn adran arbennig blwyddyn hyn. Wi ddim wedi gweld, dim jyst yn barn ni, pa sgwrs gyda bobl tu fas, pawb yn gweud, yr adran a wedi bod yn gryf. Does dim braidd ceffyl gwael wedi bod. Later on when they're presenting the results into the ring. So many of you here who are watching the cops will remember Mr. Foster showing many of his gathering cops during the, in the 80s and the 90s here after the Royal Welsh show. So at the moment, Mr. Jenkins is having a look at the seniors. 4 of them wanting to impress Mr. Jenkins for their showing skills. I ni newid cyfeiriad tîm y bach, wrth gwrs yn aros yn y prif Gylch, ond mae dosbarthiadau y ceffylau wedi gorffen fan hyn, ond ar hyn o bryd, i ni'n rhoi sylw i'r trinwyr ifanc, gyda chystadleuaeth y triniwr ifanc yma yn y sioe frenhinol. A Rob, mae hon yn gystadleuaeth hynod o bwysig yn dwi, achos dyma'r dyfodol. Wel, dyma yw dyfodol i, ni wedi gweld a trafod trwy dydd heddi baint o blant sydd wedi bod yn y cylch, ond y ddosbarth hyn, y ddoi ddosbarth sydd ar gael i'r plant yma, mae hon yn bwysig iawn i weld pwy mor dda maen nhw yn trafod ceffyl. Mae yna tipyn o waith i drafod a arwen ceffyl yn dda, dim ond dal i ben off a ti, mae yna tipyn o sgil i gael. So bydd y beirniad yn sicr yn edrych am bob part dyle y plant yn gallu ddangos. Tymia Joyner, o'n blaen ni fan hyn o Dorset. Ac i gyrraedd fan hyn, oes na lwybr penodol, oes na gystadlaethau eraill maen nhw'n gorfod wneud i gyrraedd y prif Gylch? Wi ddim yn credu na, does dim. Ti jyst yn gallu rhoi'r arian lawr a twli'r y blentyn mewn. Offa nhw. I'r ffair llewad. Ie, wir. Ond ni'n gweld fan hyn y ferch yn Tamia. Yn neud gwaith da, dim ond yn newid y coesau rownd bob ochr mae'r beirniad, mae fe moyn gweld bob cwrs, mae rhaid bod ceffyl yn sefyll yn sgwar, a mae rhyw drics i gael, jyst i gael ei ben neu ddod mas bach i ddangos pwy mor faint o hyd yn yr gwddwg sy'n ar gael. Wrth jyst tynnu bach o porfa o'r llawr a cadw yn dy law, bydd y boni'n notiso. Mae sawl tric i gael. O ran paratoi wedyn ni, bydden nhw wedi bod i sioeau lleol? Bo'n o fod wedyn ni, ie. Mae rhain yn disgwyl yn broffesiynol iawn, maen nhw bo'n fod wedi gwneud digon o ddangos, ond mae rhaid behafio yn o dosbarth hyn. Os na ambell i adran sydd yn well na'i gilydd i ddechrau pan wyt ti yn dechrau'r dy daith fel un sy'n dangos? Wedyn ni, rhywbeth fel caseg wag neu adfarch sydd yn ddywel a dim yn mynd i fod yn becso gormod o bwy ti caseg drws nesaf neu ebol sydd ar goll. Wedyn ni rhywbeth bach tywel i ddechrau. Wi ddim yn credu bod meirch yn cael dod i'r gystadleuaeth hyn. Dyn nhw ddim yn cael ei trafod, achos bod e jyst gormod o risg mewn ffordd yn diwedd. Ond y person i ni'n edrych am fan hyn, dim y ceffyl.
Eli Cywyd o'n blaen ni. Cael tro bach arddangos. A 3 yn y ceffil. A mae cael cyrraedd ar profiad o gerdded yn y Prif Gylch. Ac o arddangos, mae hwnna'n dipyn o beth yn ei hunan. O, fe fydd yn brofiad. Wel, dim ond dod i'r sioe maes yma, mae hwnna'n mynd i fod yn brofiad iddyn nhw, ond ie, bod tu flaen yr torf yn un, mae hwn yn mynd i fod yn rhywbeth maen nhw'n mynd i gofio. A tipyn o dest bach iddyn nhw fyd, ti'n gwybod, dyw e ddim yn gylch rhwydd i ddangos yno, so dydy geffil beth wedi bod yn fe o'r blaen. Wy'n cymryd falle mai yr ail ddosbarth yw hwn, achos mae yna 2 ddosbarth o ran oedran yn dos. Oes. Juniors a'r seniors, ynddo fe? A wy'n credu bod ni'n edrych ar y rai hyn fan hyn. Ie. Sef 2 ar 15 i 4 ar 15 mlwydd oed. Dyna beth yw'r oedran i fe. Ac i ni yn edrych ar y dyfodol fan hyn. Odyn, yn bendant. Y dyfodol yw'r plant mae i gyd, wrth gwrs. Mili Login. Mae'r joppers yn matcho'r ceffil yma. Beth am y sgil o arddangos o ran pa mor dyn a pa mor agos wyt ti'n dyla yr haf, i faint o'r haf wyt ti'n rhoi i'r ceffil? Y balans yw ei wedi gwir. Wyt ti ddim yn moyn bod yn rhy dyn, ond mae rhaid gadael tym y bach o'r rhiad, fel bod y ceffil fel yn edrych amdano ti, jyst i weld beth wyt ti'n moyn fi wneud nesaf. Ac un part o'r dangos yw wrth gwrs i gael y pen yn y lle reit, a cael y pen i ystyn mas tym y bach, jyst i ddangos bod digon o hyd yno fe, achos mae'r hyd yn bwysig i farchogaeth. A ni'n edrych ar Colin Tibi gynne, sy'n mor brofiadol yn arwen. Mae weld ddim yn neud yn byd, ond wrth gwrs mae'r ponis o hyd yn sefyll yn y lle reit, maen nhw'n sefyll yn iawn, dyna beth yw blynydde o ddangos yn ddife. A na beth yw'r grefft, dangos bod ti ddim yn neud yn byd, ond ti'n gwybod o dano, mae pob peth o dan reolaeth. Wyaf hyd yn meddwl, mae'r gystadleuaeth hyn yn bendant yn beth da. Dim byd yn erbyn o gwbl, ond ddyn ni weld falle rhai o'r plant. Dim falle plant ifanc, ond rhain, at yma bach o oedran yn cael poni bach deall. Sydd yn saff, a jyst i weld sy'n maen nhw'n neud ar ei. Achos bydd yr hyn wedi ymarfer gyda y ceffylau arbennig. Godon nhw'n bore, mae rhain siwan cysgu yn y bedrwm gyda nhw. Nabod rhai o'r merched bach hyn. Wedi trefeili da'i gilydd, paratoi da'i gilydd, wedi golchi, a dod i'r cylch. A fel ti'n gweud, hwnna yw yr magu'r berthynas gyda'r ceffyl. Dod i nabod y triciau bach. Odi. Mili Login di cael hwyl arni. Beth am ymddangosiad yr un sy'n dangos wedyn? Yn daclus, wyt ti ddim yn moyn gorneud i? Wi ddim yn gwybod pam wy'n edrych yn o ti, pam wy'n gweud ni, mae bobl ffili gweld ti, ond na, bwysig bod ti ddim yn gorneud i, mae'r llygad, dyle'r llygad ddim fynd at y bobl sy'n arwen. Ti'n gwybod mewn dosbarthau ni wedi gweld y ceffil sy'n holl bwysig. Ond mae rhai bod yn daclus, a wrth gwrs, ti'n gwybod, mae rhai cael tyma bach o sport, bach o liw, ond dim gormod. Ie. Ni'n gweld mae'r merched trwy'r bore heddi, o'n i'n gweld mae'r hets ma, ti'n gwybod, y caps bach fflat. A mae rhywbeth o hyd ar yr ochr dyn nhw. Un cap fel sy'n gyda ni fan hyn. Dwi'n cofio enw'r ledi fach hyn. Tamia, ni'n greddio fi. Ie, Tamia Joyner. Odi, mae hwnna'n daclus, ti'n gwybod, digon o liw, ond mae'n daclus, dim gormod o... Dwi'n gwybod beth fi'n tre gweud na, dim gormod o ffloffa. Fi di gran a pharch, ond ti eisiau denu gormod o sylw. Ie, exactly, na fi yn dyfa. Dim lycra, dim denim. Traddodiadol. Ie. Te, fi'n credu mae'r berniadu wedi cael golwg arno nhw gyd. Eli Cywyd. Ac o'n i yn crybwyll rhywun fel Colin Tibi. Ac pa mor bwysig falle yw cael dyfentora gan rhywun sy'n gymaint o brofiad? Odi, na gyd llai weid, eitho ti hyledd, really. Mae hwn yn tipyn bach o grefft. Ti'n modd, does dim pawb yn gallu trafod ceffil i ennill yn y gylch hyn
Dysgu o rhywun fe Colin, di ddim yn wrong. I ni mwynhau cystadleuaeth triniwr ifanc Sioe Frenhinol Cymru 2023. Dyma'r dyfodol yng nghanol y Prif Gylch i ni'n cael y cyfle i weld y trinwyr ifanc yn rhoi o'i gorau mewn cystadleuaeth arbennig. Wedi dod i'r brig, wedi cael ei thynnu i'r rhan gynta, mae Ellie Curwood. Nesa ti ddi yn yr ail safle, Tamia Joyner, ac yn drydydd Millie Login, ac yn bedwerydd Teigeinil Davies Cook o Flint. A mae wedi bod yn bleser i edrych ar hain yn meistroli'r ceffylau, yn ei arwen nhw ar hyder tawel. Odi mae'n ambwysig fel o'n i'n gweud am y gwisg, doedd ddim eisiau gorneidi, ond eto wyt ti ddim yn moyn gorneidi yn y ffordd wyt ti'n behafio yn trin y ceffyl yma. Bedwar bach da, mae rhaid gweud hwnna, fel wyt ti'n gweud, proffesiynol iawn. A ni'n gweld Ellie yn y pellter fyna, cadw llygad ar y beirniad trwy'r amser. Dyna un o'r trics mwyaf i wybod pam wyt ti'n gallu ymlacio tym y bach a pryd mae eisiau trial yn gared cadw fynd yn ei fe. Mae Ellie yn heiddi'r dosbarth hyn, ni'n gweld, mae'n cadw llygad ar y ceffyl, dim gadael ei ware a'i geg, cadw'r coesau yn y lle reit, ddim yn symud. Ac eto fel ni'n gweld, llygad ar y beirniad trwy'r amser. A mae yna lwybr, a mae yna yrfa i gael i fod yn driniwr ac i arddangos ac i ddangos ar ran gymaint o bobl. I ni wedi gweld lot o'r un wynebau yn dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn. Felly mae gwybod bod yna ddechrau a chyfle i fy mewn i'r gyrfa'n wych. Dechrau yw i, ynddo fe, dechrau yw i. A'r het i ffwrdd. Gewn ni weld yr enillydd ac yn cadw i hemosiynnau dan reolaeth, Rob. Yn mynd ar wobr gynta, Ellie Curwood. From Lincolnshire, supporters up there in the grandstand, give it a round of applause. So the Royal Welsh Senior Young Handler Champion. And in second place, we have number 30, Tamia Joyner from Dorset. Give her a round of applause. Wel, am eiliad i Ellie. Fi fi'n cofio hyn am beth yn sicr os ni fi ddilyn y llwybr yma fel gyrfa. Fe wneud fi, fi'n siŵr, fel o'n i'n sôn am bore yma. Mae'r ceffylau ma'n cyrraedd y gwad, does dim colli nhw. Mae hefyd yn gyfle i rheini falle sydd ddim o gefndir ceffylau, ond bod na ddiddordeb i gael cyfle i ddod mewn i'r byd. Odi, ma fe, ti'n cael reit hwnna. Odi, bawn o fod. Ac wrth gwrs pawb yn watcho, wrth gwrs, a trial meddwl beth ydyn ni'n neud yn wahanol falle, neu beth sy'n mynd yn iawn, beth sydd ddim yn mynd yn iawn. Presenting the Rosettes, first, second, third and fourth, and having a conversation with each and every one of them. Sicrhau bod yr hosglwm yn saff. Mae'r rhaid. Casglu'r cardiau. Ar wal y bedrwm heno, mor gynta bydd ei gyda, fi'n siŵr. A fydd hi'n cael cyfle i ddangos i sgiliau arwen cyn bo hir. Fydd hi, Elin hala fi i wenu, mae'n barod am y llun na. Ac eiliad balch iawn i'r teulu. Diolch i'r poni fynd. A hwnna sy'n hyfryd i weld, yr hyd a'r lledrith yma, y cysylltiad rhwng yr un sy'n dangos a'r ceffyl. Achos wrth gwrs, does dim pawb yn moyn marchogaeth, so gallu di gael bod ni'n y gobyn Gymraeg, a dim ond arwen os wyt ti'n moyn yn difed. Does dim rhaid i ti jwmpo arno fe a achosi trafferth. And in second, it's 400 length. This is Adam Forrest Peter, very hoisted. Ac i'ch atgoffa yr ail gystadleuaeth oedd hon i'r trynwyr
ifanc, ac yn y dosbarth yma, gofynon oedran oedd rhwng 2 ar 15 a 3 ar 15 mlwydd oed. David Kelly, number 5, 5 is P98. 4 right 12, the Costa Richard Williams. And 6 is 402, Babbitt, with the Gymraeg. So, social features now the winner of the senior starting class of the 141 section. Number 412, Delami Bohemian, the property of Inegola, and shown by William Roberts. Mae yna ddyfodol disglair iawn o flaen y ferch arbennig yma, Ellie Curwood o Swyth Lincoln. Wedi mynd â hi ar wobr gynta yng nghystadleuaeth y triniwr ifanc yma yn y sioe frenhinol. Ac wrth i bod fyny yn dangos I doniau a'i sgiliau yn y prif gylch lenni. Pob lwc I Ellie yn y dyfodol. So after one more class of senior stallions, we'll be moving on to the male championship. And this will be contested between the stallions, the junior and the senior. And also... Dwi'n gofio ni wedi un peth, a boi ti'r gystadleuaeth na, mae gofio bod ti'n gallu rhedeg. Oes? Mae hwnna wir, mae eisiau drwydd. Fi ddim yn gallu neud e, mae'r plant ma'n gallu. Fel welon ni gan Eli. Cadw lan ar boni bach. For the male championship, but also the Welsh Pony Cup cycling gold medal. Well, there we are then. The winner there in the young handlers here in the middle of the main ring, Ellie Curwood from Lincolnshire. Di llongwathiadau mawr I ti Ellie, enillydd yn adeiladu senior Royal Welsh Young Handler Champion. So we now move on to the juniors. A mae yna ganlyniad yn y gogledd. Dyma ni dosbarth ola yr adran a melenni yn y prif gylch. Y merlod mynydd Cymreig, y meirch hun a'r wobr gynta yn mynd I Delami Bohemian yn eiddo I Waller. Allan o'r march, Syn Willow Galong a'r gaseg Bryn Rodin Blodwen. Ie wir, oedd yr gosip tu fas y cylch yn eitha reit tro hyn. Dyna beth oedd y boni oedd pawb yn siarad am o'i yn ennill y dosbarth hyn. Wir gweud, mae'r beirniad yn cytuno yn glir. A dyna pwy oedd pawb yn meddwl falle byddai'n mynd. Mae'r boni hyn wedi cael tipyn o flwyddyn hyn. Dyma'i flwyddyn hyn, mae fe'n disgwyl yn dda. Diddorol gweld mewn tac. Ti'n gweld y lleder sy'n arno fe. Ar y said, ar ein ar yr ochr, ar roller, rhwng di bola, fel maen nhw'n galw fe. Beth yw'r reswm? Y reswm, wel, real hyn ffasiwn, wyt ti ddim yn gweld nhw'n trafod y cyffylau na yn aml iawn fel na. Ond, ie, dim byd yn arbennig, mae pawb yn gallu neud e, a mae fe'n gallu helpu just I gario'r poni tyma bach. Dyna ni Graham Roberts yn fuddugoliaethus yn arwen Delami Bohemian. Enillydd y march hun gyda'r adran A, y merlod mynydd Cymreig. Mi oedd na sybrydion, mae dyma'r un byddai'n mynd â hi, a mi o'n nhw yn hollol gywir. And also favourite is the Gylch. Junior champion is champion. A 15 right now A Graham yn enwog am I drwsuri. Ydw e, bob blwyddyn. Gweud mae yna rheol wedi dod o fewn byd y gymdeithas ar copiau a polis Cymraeg. Bod ti ddim yn gyffredin, trial cael bobl ddim yn gwneud e. A wedi gwir, dyw Graham ddim wedi bod heddi, mae hwnna eitha tywel I gymaru beth gallu wisgo fel trwsus.
ail o dditas meddwl y pobl Gymraeg. Well, I'm going to have a quick chat with the winner, the Royal Welsh Senior Young Handler winner, Ellie Curwood. How are you, Ellie? How did that feel? Pretty surreal because it's my last year in that family, so I have to make a bit of memories. Oh, fantastic. Well done. And what does the Royal Welsh mean to you? Well, it's the breed show, so you have to represent the breed and types, and just to show off all the hard work that goes on behind things. And shall we pass again to you? Yes, 5 hours. Oh, and when are you heading back? After this class. Oh, well, safe journey home. Congratulations. And I'm going to have a conversation now with the second place. Sylvia Joyner, how are you today? Are you okay? Well done. What sort of experience was that in terms of in the middle of the main ring here at the Royal Welsh? It's just amazing feeling. Oh, well done. Tell me something about this little pony you have here. Like, very famous pony, he did this with good confidence, like, and now he's just doing it with the hand. Oh, brilliant. Well done. Thank you very much. Mae'r cyffro yng ngogledd y Prif Gylch ar hyn o bryd wrth i ni fwynhau pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig, yr adran A. A mae'r meirch, yr ebolion a'r adferch yn rhan o'r bencampwriaeth yma. Ac wy'n gwybod bod ti wedi cael dy blesio'n fawr iawn gyda'r adran yma'n gyffredinol, Rob. O, dwi wir. Mae'r y meirch a'r ebolion neu adfarch, na, dys dim adfarch yn y bencampwriaeth hyn, ond mae'r gwrw wedi wneud yn dda blwyddyn hyn. Maen nhw gyd yn blesio'n ligad i. Er gofio, mae gyda ni Spring Lane Dragoon, reit yn y pen top. Dyma fe, 396 i Jane Wales. Enw da, wrth gwrs, i'r sioe hyn. Wrth y march Heniadd Gwynel ac allan o gaseg enwog Spring Lane Sonnet. Falle dechrau ar wobr gynta'n ôl i Wales. Fe falle wneud fewyd, ie. Yr march ifanc gorau, wrth gwrs. Beirniad yn trafeili. A'r drot. Lawr y lein o. Dwi ddim yn hyngan bwyty heddi. Mae'n siwr yn gweld bod tymau bach o law yn dod, ond fe wedwn ni ddim mwy. Ie, dylwn ni ddi. Julie Perrins wedi bod yn cael sioe dda. A wneud dewis da. Ond eto, fel o'n i'n gweud yn gynharach, os oedd bobl gyda ni pleser yw dewis da, mas o dosbarth da, ond dyw e ddim wedi caled o gwbl. O ti'n sôn bod yr adran B yn boblogaidd iawn gyda rheini o dramor, bobl o dramor. Beth am yr adran B? A B, beth yw'r un beth wedyn ni. Falle B fwy, achos bod nhw'n tymach fwy o seis, mwy at y marchogaeth, ond mae'r adran A yn boblogaidd hefyd. Stewardiad wedi bod yn neud i gwaith yn arwrol yn ystod yr wythnos. Dyma'r ceffil ifanc a gorau wrth gwrs. Idyllig Spectre. Os amcan dy ti? Wel, na, wedi dysgu jyst i cael un i ddweud y gwir. Nawr te, wel mae hwn yn tipyn bach o Sion, yn gredu, ond dyma fe. Dyma fe, yr gorau o'r ceffylau ifanc ddo wedi dod nôl heddi. Mor ffres i gasglu'r wobr hyn y gorau o'r meirch neu y bolion. Da iawn, da iawn, da iawn. Sioc? Wel, dim sioc, na, mae fe'n boni arbennig, ond o pawb yn sicr bod yr march yn y tac, yn y cornel, bod e'n mynd i gael a i wedi gwir gallai fynd unrhyw ffordd ar y diwrnod, mae rai gweud ddoi yn trafeili ac yn disgwyl yn berffaith. Dim chwarae. Ti'n hapus ar dewis? Ie, Idyllig Spectre. Oedd e'n bencampwr y stoc ifanc blwyddyn diwetha. Fe nath fe to blwyddyn hyn. A dyma fe wedi mynd un cam yn agosach wrth ennill y bencampwriaeth hyn o'r meirch a'r ebolion. I fynd mlaen falle, gewn ni weld i fod yn brif gampario bencampwr tro hyn. Gewn ni weld. A Williamson. Ac yn ystod llynedd efo yr ebol ar y ddwyblwydd. Oedd yn credyd yn rwydiam. So this one are newer successes over the years. The last years in the Welsh.
So put your hands together now as we go back to grandstand. That's three all right. A dyna chi idyllic spectre yn ben campwr wedi dod i'r brig ym mhencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig i'r meirch, yr ebolion a'r adfeirch. A Ashley, yr un sy'n dangos wrth I fodd yn dangos I doniau. So now we come to the climax of the Section A. First off the ponies. And this is for the overall Welsh champion for 2023. So we have the clear coat as the male champion, the stallion as the reserve male champion, the junior wir. Dim pare heddi yn y cylch ar adran A fe yw'n I mlaen i'r brif bencampwriaeth o'r adran. Wel, mae yna dipyn o gyffro yn yr adran A, ond pan ma'n nôl yn canol y brif gylch. Mae Mr Jenkins yn taro I lygaid olaf dros y pedwar iau sydd wedi bod yn cystadlu. Felly gafon ni rhaid un gyntaf a dyn ni'n gorffen nawr efo'r rai iau cyn symud mlaen at y brif bencampwriaeth. Mr Jenkins having a final look over the form of the junior winners for the Royal Welsh Young Handler Award. And all four of them have been here in front of the judge doing their individual shows. And four of them did a fantastic job, having considered that the crowd have also been enjoying in Section A. Anghofiwch o steddfod I steddfod I ni mynd o bencampwriaeth I bencampwriaeth. Dyma ni brif bencampwriaeth yr adran A. Dyma'r pinnacle, Rob. Yndi we, oeddi ma fe, a ni'n gweld, wrth gwrs. Dim ond just wedi gadael yn ennill yr bencampwriaeth yr gwrw o'r adran A dyma idyllic spectre. Sôn bod Julie Perrins yn edrych am symudiad tu flaen. Ti'n gallu gweld fel mae'r coesau bach na fel pistons yn dyn nhw. Ydyn, yn teithio. Ie wir, a ni'n clywed y dorf, dyma beth oedd y gair cyn a tu fas y cylch wrth gwrs bod Delami Bohemian yn mynd I gael y wobr fe ath yn diwedd y gorau o'r stoc ifanc. Spectre. Ond wrth gwrs fe gewn ni weld, mae yna un ledi fach I gael, ni'n gweld yn y pellter, y Palomino fach, Wait with Geneva. Hwna oedd East Bencampwriaeth yr ebolesi. Mae yna un bach I ni ddim wedi gweld. Godebog Rosyn y mynydd, dyma'r un glas yn ganol, y cylch yn ganol y llun ar hyn o bryd. I bryd dda Godebog, a mae honna yn special. Reit, felly, oeddi hwnna'n glyw. Ife honna ti'n credu? Fel ni gydre hwnna bori. O, wir? Ie, wir. Mae'n anferth yn y barn I, anferth, ond dyma fe, wi ddim yn gwybod beth wneud Mrs Perrins fan hyn. Ond wyt ti, Rob, yn gweud? Dwli ar y gaseg. Y gaseg. Ar y gaseg, ond wi'n credu bod ni'n hoff iawn o'r dîm bach hyn. Wel, sa'n credu bod gormod o amser dyn ni aros. Mae'r stiwardiad yn cael sgwrs fach. Mae'r rhosglymau yn barod. Julie Perrins o Brydfa Heaton yn neud yn siŵr ac yn cymryd pob un manylun mewn. Bob parch I Mrs Perrins mae weld bod dim byd yn becsoddi. Trwy'r 2 ddiwrnod diwetha mae wedi bod digon cyfforddus, dim sylw ar dim byd na dim neb, dim ond y ceffyl tu flaen iddi. Fi'n credu mae wedi gwneud jobyn o waith da iawn. A bydd y dewis fan hyn yn rhwydd iawn. Falle'n galed mewn un ffordd, ond yn rhwydd. Gallu ddim mynd ar ronglen yn rhwydd. Felly dwlu het yn yr air a gobeithio bod e'n cwmpo un o tu flaen i'n ceffyl, a bydde fe ddim yn benderfyniad gwael. Felly mae'r safon mor uchel yn y bencampwriaeth yr adran A. Ond wyt ti'n mynd am yr un yna? Wyt ti wedi benni byddach nawr, ond wyt ti bydd ddytha nawr, Helen? Na, fydda ni'n goffo roi arian arno fe. Mae'n disgwyl mae'n hoff iawn o'r pencampwr y stoc ifanc a'r gwrw. Ond ie, gallwn ni edrych ar honna trwy dydd. Mae
Mrs Julie Perrins wedi mynd nôl at y stywarded. Mae yna drafod. Sicrhau bod pawb yn cael y neges gywir. Ond i ble eith y wobr gynta, wy'n credu bod nhw ar fin datgelu a fydd yr hedyn yn dod i ffwrdd ac yn mynd at. O, Rob. Idyllic Spectre, ie, wel dyna fe. Bencampwr y stoc ifanc blwyddyn diwetha wedi dod nôl a wneud yn gwmwth rhywun peth blwyddyn yn unach, blwyddyn hyn. Mynd mlaen i fod yn bencampwr y merch neu'r ebolion ac wedyn mynd mlaen to i gael ei garoni y gorau o'r adran a mae waith wedi benni. Ie, wrth gwrs, ac yn is bencampwr, wrth gwrs, yr eboles special fachyn, a wy'n siŵr o ti'n just yn twmlo bod Mrs Perrins yn hoff iawn o'r ebolaeth Palomino sy'n wrth ochr Idyllic Spectre fyna yn dwylo Liso Martin, Weightwith Geneva. A mae meddwl ennill dosbarth sy'n mor uchel o'r ansafon yn mwy melys byth. Wedyn ni, bydd pawb yn cofio'r safon hyn. Dyn ni ddim wedi gweld y safon hyn os sawl blwyddyn dwi'n credu. Na, mae hwn yn mynd i fod yn flwyddyn mae bobl yn mynd i gofio. Ond wrth gwrs, dim ond un bydd yn cofio fe fwy na ni. A dyna yw Ashley Oldroyd a Dan Williams yn perchymnog. Ebol arbennig hyn, Idyllic Spectre. Na, mae di bod yn ddornod godidog fan hyn o ran y cystadlu a'r gefnogaeth. Ti'n clywed ymateb y dorf yn dod ti? A dyma'r ddoi partner. Mae'r ddoi nhw'n dwlu ar y ceffilyn. Dwlu ar. A ti'n gweld wedyn cymaint mae'n meddwl iddyn nhw? Ie, yn y gwyneb yna. Oedd sawl un wedi gweithio nhw ar ôl blwyddyn diwetha, peidwch a dangos y to, mae gormod o risg. Ond fe'n gymeron o risg fach na, a drych beth sy'n digwydd. O, bydden ni moyn rhoi cusa mawr iddi. Idyllic Spectre yn bihafio'n fendigedig ar gyfer y llun. Na fe wedi bod ma blaen, ond dwi fel o'n i'n gweud. Mae wedi ennill digon yn y cylch yma. Spectre, wrth gwrs, wedi cael ei fagu gyda Mark a Liz Kilby. Springborn Capricorn, y march, ac allan o Springline Soprano. Bydd dathlu hyn o? Wel, wi ddim yn siŵr, oedden nhw still yn rhedeg rhyw dafarn yn rhywle, bydd rhaid i ni ffindio mas yledd. Bydd na barti bach i gael na. Mi o'n nhw? Fewn ni? Dired i de? Na fe de, fewn ni. Odyn, ond... Lle mae gwrthod gwahoddiad fel arall? Wel, ni ddim wedi cael gwahoddiad to, dyn ni. Gate crashers byddwn ni. Na, maen nhw'n bar ffein iawn. Dim gormod o gyffyle. O, nyti lun. Odi wir. Ddim yn siŵr bydden ni'n gadael yn agos i'r boles na, ond na fe, nhw wedi cofio. Mae pethau yn digwydd, ti'n gweld yn diwedd. Natur. Ie. A le mae Ashley a Daniel yn byw? Wy'n credu... Gogledd Lloegr yr hwle o nhw. Os ydw i'n cofio'n reit, dwi'n credu oedd un wedi dod i Gymru i wneud rhywbeth. Wi ddim yn siŵr, anyway. Wi ddim even yn mynd i drial ateb. Pwy sy'n becso? A ceffil yn y prif gylch, dyna beth sy'n bwysig yn dyfa. Tries di dod efo nhw ar y tîm. A dyma ni, Dan Williamson yn cael ei siawns i arwen. Wel, uchelgais pob un sy'n cystadlu yn y prif gylch yw cael y cyfle i'r rhedeg o flan yr eisteddle. A dyma Dan Williamson yn arwen Idyllic Spectre, prif bencampwr yr adran A yn 2023. The results have been champion, the two of the Winged Genevieve, property of Gylch from Yorkshire. There we are then, the junior champion of the Royal Welsh Young Hunter Award 2023. Braf
gweld Dan Williamson yn cael y cyfle i arwen hefyd ar ôl i Ashley, partner gystadlu. Ni ddim yn siŵr os ydw'n dechrau difaru bod e wedi dechrau y rownd hyn, ond mae fe'n cadw fynd bob parch iddo fe fyd. We didn't expect yr un sydd yn symud yn dda. Felly, llongyfarchiadau mawr i bob un arall chi. A mwy o bobl yn dod ac yn cyrraedd Llanelwedd leni. Mark Kilby, sydd wedi magu'r ebol. A mae'r cydweithio. Mae Liz Kilby'n dod i gael y cwtch fachryd. A pam lai. O ti'n trio gweud hynny? Na, mae'n wir. Mae'r cydweithio beth mae'n ei olygu i'r tîm cyfan sydd wedi bod yn rhan o'r paratoadau. Gymod mae'n meddwl cyment i gymaint o bobl yn dweud. Wel mae fe, ni'n gweld Mark a Liz Kilby pwy mor bles o'n nhw. Dim ond wedi magu fe, siŵr o fod gwerthu fe'n ifanc iawn. Mae fel plentyn nhw ti'n dilyn e, maen nhw'n gweud. Pawb eisiau lle ar gyfer y prynhawn. Wel, wrth gwrs, beth gall fod yn well ar bencampwriaeth yr adran A, hwni. Os yna sebrydion ni, os yna, beth yw'r sgwrsio ar... Yr adran D? Ie, ynglyn â'r meirch. Ti'n gofyn i'r boi rong. Fi ddim yn siŵr a bwy ti'r adran D, ond... Ag eto, fel i ni'n gweud, gall e fod yn hollol rong ynglyn fel welon ni gyda'r poni bach sy'n blaen i ni nawr. Ti di gweld ambell un? Gweld? Ambell un o'r meirch hun sy'n mynd i fod yn cystadlu prynhawn? Wedi gweld nhw'n y blynydde cynt, mae'n ddosbarth bach da. Odi? Odi. Wel, mae'n hyfryd hefyd i gael ymateb ac i gael clywed wrth yr rheini sydd wedi bod yn cystadlu fel. Newn ni nawr gyda Hannah. Well, Dan and Ashley and breeders Mark and Liz, how are you feeling? I know you were champion last year, you came back and did the double this year for 2023, but now you've done the overall Section 8 champion of the Royal Welsh Show. Can anybody put that into words? I never even thought it'd be possible, not in a million years, never. No way, not for us. Well, it is possible and you've done it! It's just amazing. And the breeders are here with us here, Mark and Liz Kilby. How are you guys feeling? You weren't in the ring with them, but you've jumped over the fence as soon as you've seen them win. Amazing to watch, absolutely fantastic. We're over the moon for them. We're ecstatic, honestly. To breed them is fantastic. The hard work has been done by these two. We know what it's like to produce a Royal Welsh winner, and they put a lot of time and effort in, and they thoroughly deserve it. We would not want this pony in any other stud than it's in now. Hopefully, this is the first of many for him. Oh, fantastic. Well, we can see just how much this means to you, all the emotion, everybody ready to congratulate you. Please enjoy every second of this. Stay on Cloud 9 as long as you want and enjoy the rest of your week. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Ewn ni at ganol y Prif Gylch nawr I weld cystadleuaeth triniwr ifanc sioe Frenhinol Cymru. Ac mae Rob a Finne wedi bod yn edrych ar y bobl ifanc yma yn meistroli'r grefft o arwen y ceffylau. Ac yn tamlinellu pa mor bwysig yw cynnal cystadleuaeth fel hon I bobl wrth gwrs sy'n a chefndir y myd y ceffylau, ond hefyd I roi mynediad I rheini sy'n a dim pobl ceffylau yn eu teuluodd. Ie, eitha reid, odyn. A fel ni'n gweld mae'r cyntaf ar ail o'r ddoi ddosbarth wedi dod tu flaen y beirniad. Iddo fe cael trial dewis y gorau o'r bobl ifanc yma.
A ma' na benderfyniad? Os wir. Wy'n credu taw yn ffrind i. Dwi ddim yn mynd i weid yr dyma hi, Ellie Curwood. Fe welon ni hi yn gynharach. Enillydd yr dosbarth y mwyaf hen de, gwedwn ni. Dim bod dim un yn hen yn y dosbarth hyn i gymharu ni Eledd yn y fe, ond... Ie, Ellie Curwood. Yn campwr y trinwyr ifanc. Mae'n amlwg wedi dyla llygad y beirniad. Odi, mae. Amser o'n i'n nôl i weld y pedwar ceffil wedi leino lan. O'n i'n perthyn tyma bach gan bod ni'n dechrau siarad achos oedd Eli. Oedd y ceffil yn moyn mynd i'r toilet. A oedd hi wedi gwneud y tric bach arall a ceffil bach gwyn. Mae rhaid i ti estyn rownd, pigo'r cwt lan, lle bod fe'n trochi. Gadael y ceffil i benni, gadael y gwt i fynd. Wedi gwneud yn unan yn y cylchyn. Yn y prif gylch? Dyna beth yw dangos, mae rhaid ti gael dy ddwylo yn frwnt. Na, o'n i'n mwyn arbed y ceffil. Ie. Na, da iawn Eli, o'n i'n meddwl, dim ond aml wyt ti'n gael plentyn yn neud ni. Na, whare teg, a falle bod hwnna wedi ychwanegu at y peth bod ti'n gallu ymdopi o dan bwysau. Proffesiynol iawn, oedd. Meddwl am bopeth. Ie. A mae hwnna'n rhan o'r peth, delio gyda nerfau o fod yn y prif gylch. Odi, ma fe, dim nerfau fan hyn, dwi'n credu. Dwi'n credu mae Eli yn fwy... yn becso mwy i ti cael yr ribanu a'r cerdyn i gyd yn saff a dim colli nhw, ynddo fe? Absolute privilege to be here this morning on Royal Welsh Wednesday. Some amazing classes in the name both in number and quality. You would find such standard number of courses anywhere not only in the UK but in the world. Mae'n bod yn bleser mi wedi bod yma gyda'r bore yn y byd wel, y safon a fi bod yn gyfle wych sydd wedi bod yn ystadlu bod yma. Dydw i ben a y dosbarthiadau am nawr, ond dwi'n siŵr bod sawl yn o'n wedi dechrau i oseti yn y byd-ystadau as y Hywel weld y dosbarthiadau sydd wedi bod yn y seflan. Sure, a lot of you already found the seat in the Castell Grandstand ready for that senior board style. Wedi rheoli, meistroli ac arwain yn fendigedig, Ellie Curwood o swydd Lincoln, sydd yn ben campraig y trinwyr ifanc fan hyn yn y sioe frenhinol yn 2023. Dwi'n cael ei ddod fewn, so i gefn yn dyn yn fer. Wedi rheoli, meistroli ac arwen yn fendigedig, dyma ni Ellie Curwood o swydd Lincoln, pen campwr y trinwyr ifanc yma yn y sioe frenhinol yn 2023. Llon gyfarchiadau mowr iawn i Ellie. Well, Ellie Curwood, hot off the press, our champion young handler for 2023. Llongyfarchiadau mawr I chi. How are you feeling? Pretty surreal, really. I just came for a run around. But yeah, it's my last year, so I knew I had to go out with a bang. Well, you've certainly done that, and I hear you've come quite a long way for this competition. Yeah, 5 hours from Lincolnshire, but it's all worth it. It'll be an easy 5 hours home. It will, yes. We'll be leaving any minute now to get on the lorry all the way back home. Well, it's going to be a great journey home. Many, many congratulations to you at Llongyfarchiadau.
Odi, mae wedi bod yn fore a dechrau prynhawn gwych fan hyn yn y sioe frenhinol ar ddydd Mercher i ni am gael hoi bach am y tro, ond newch yn siŵr eich bod chi yn ail ymuno gyda ni ar gyfer cystadlu mawr y prynhawn yma am 20 munud wedi 2. Meirch yr adran dy. Fe fydd y Prif Gylch yn barod ac ar agor. Welwn i chi bryd hynny. Noddir y rhaglen hon ar S4C gan Goleg Glyndllifod, un o gampysau grŵp Llandrillo Menai. Children, but you never asked the question. So I'm going to ask a question, and at the end, hopefully, I want you to give me the answer. Okay? So first of all, it's drying up at the moment. I want this row here. Sit. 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 This row. Sit. Sit. Sit down, lovely. No, I'm here to help. Great. Right. Now then, we're going to get the sheep up the trailer. And with Sam, slowly, I'm going to try and turn the sheep up slowly in between you. But I want you to count how many legs, so I'm not going to tell you how many sheep there. How many legs are going to pass you. We'll end